Velkomin að Rauðaborðinu á miðvikudagskvöldi að vetri til. Það margt í boði eins og vanalega hér við Rauðaborðið. Hérna í lok þáttarins að það var María Lilja heimsókn frá Sigríði Jónsdóttur sem gagnrýnandi. Þetta ræða svolítið gagnrýni. Ég vona að þau fari ekki að ræða þarna svo hugmyndum að gagnrýni sé að rýna til gagns, en það getur verið að þau gerir það. Það hefur verið svolítið hiti í kringum gagnrýni undanfarið, verið harðir dómar sem hafa verið felldir og fólk hefur verið svolítið að velta fyrir sér hvert hlutur gagnrýninnar, en Sigríður gagnrýnandi á Ríkisútvarpinu og fjölfróð þessi mál og það verður gaman að hlusta á spjallið þeirra. Áður en að því kemur, þá kemur Ingrid Kullmann til Maríu Lilju. Hún í félaginu Lífsvirðingu sem best fyrir því að Ísland heimili dánaraðstoð. Það fólk sem vilji fá að deyja, fái aðstoð til þess. Þetta hefur verið leyft í ýmsum löndum eins og Sviss og Hollandi og Kanada og víðar með svolítið ólíkum hætti. Það fer alltaf að ræða ýmsa svona þætti sem tengjast þessu máli. Þetta hitamál, við höfum oft fjallað þetta áður hérna við Rauðaborðið og þetta tengist svona grundvallaratriðum, grundvallar siðferðisleg spurning sem að hvert sig þarf að eiginlega taka afstöðu til. Þetta ekki mál sem við látum sérfræðingana að ákveða. Andri Snær Magnason hérna rithöfundur sem pólitískur rithöfundur, skrifar alltaf eitthvað sem að tengist svona áherslumálum okkar tíma, álitamálum sem að beinast að okkur. Hann núna búinn að senda frá sér stutta skáldsögu arkitekt sem kemur til Íslands fullur af þrótti og vilja til þess að búa til glæsilegt umhverfi fyrir okkur að lifa í, en fer í vinnu hjá verktaka sem hægt og bítandi slítur á honum allar fjaðrir, svo endanum býr hann til ljótustu blokk á Íslandi. Ég ætla að tala við Andra Snæ, kannski ekki svo mikið bókina sjálfa, heldur kannski svona tilefni skrifana sem það manngerða umhverfi sem að rísa hér alltaf í kringum okkur. Mörgum finnst sé alltaf verið að byggja sama húsið og við höfum einhvers staðar keyrt út af. Ég man að Andri Snær sagði einhvern tímann að það eins og að okkur takist ekki lengur að byggja upp svona það allra fallegasta og besta sem að okkar kynslóð getur skilja eftir sig. Heldur erum við að skilja eftir hverfi sem að kannski ekkert okkar vill kannast við eða þykir fallegt. Áður en að því kemur, þá kemur góður gestur til mín sem Pontus Jarlstad sem sakfræðingur og skrifaði doktorsritgerð andfasisma. Við höfum svolítið verið að ræða Trump og uppgang nýhægrisins, althægrisins, nýfasisma segja sumir í okkar heimshluta. Ég ætla aðeins að ræða við hann svona hvaða eðli eða einkenni stjórnmálastefna þarf að hafa til þess að geta kallast fasísk, hvort að eitthvað í kringum makarhreyfinguna sem í kringum Trump sé fasísk, hvort að sé fasískar hreyfingar hér í Austur-Evrópu og víðar, hvort að við þurfum kannski að gera það sem að fólk gerði á millistríðsárunum, leit upp og sá að það ekkert mikilvægara heldur en að berjast gegn fasisma. Þannig að nú sé komið tími til þess að búa til samfylkingu gegn fasisma. Við höfum hér reglulega gest Gísli Tryggvason lögmaður kemur og spjallar við Björn Þorláks ýmis svona fréttamál sem hafa lögfræðilegan vinkil. Þeir ætla að ræða meðal annars ríkislögreglustjóra, makríldeiluna, rifrildi Moggans og menntamálaráðherra, greiðslufall Norðuráls sem vill ekki borga rammasamning sinn, lögmann sem setur í fangelsi og fleiri lögfræðileg álitaefni. En áður að því kemur, þá kemur góður gestur til Björns sem Jóhannes Sturlugsson, líffræðingur sem fangaði í háf ógnarstóran lax, hálfgert skrímsl. En þeir ræða það nú eitthvað, en ég held að þeir ætli svo að ræða sjókvíaeldi sem að Jóhannes telur að sé stórvarasamt. Nú á að fara að leyfa það í Mjóafirði og það harðlega gagnrýnt meðal annars innan úr Viðreisn, þar sem að kannanir hafa sýnt að 70% kjósenda Viðreisnar vilji ekki sjókvíaeldi, en samt ráðherra Viðreisnar sem að veita leyfi til þess að setja í gang sjókvíaeldi í Mjóafirði. Þetta kannski einkenni á þessari ríkisstjórn sem við höfum núna. Hún í virkjunarmálum og í fiskeldismálum og fleiri málum hún eiginlega með sömu stefnu og útlendingamálum eins og ríkisstjórnin sem fór. Þannig að það kannski ekki svo mikil breyting á stjórnarheimilinu þegar að gáð. Það eru sömu öfl sem að ráða Íslandi eftir sem áður, sama hver situr í ráðherrastól. Þetta prógrammið sem við bjóðum upp á við Rauðaborðið í kvöld.
áður en að við hleypum auglýsingum að og Jóhannes Sturluson kemur hérna, að þá ætla ég að minna á að samstöðin er drifin áfram að þeim hluta áhorfenda og áhorfenda sem hafa gerst áskrifundur, það eru bakhjallanir okkar. Ef að þú vilt slást í þann hóp til að samstöðin sé mikilvægur umræðuvettvangur og fréttamiðl í samfélaginu okkar, kannski helst núna á þessu tímum þar sem að virðist vera lýðræðið okkar sé að kólna niður, að þá ættir að slást í hóp áskrifenda, fara inn á samstöðum.is, það er hnappur sem ástendur áskrift, það getur skráðið fyrir grunnáskriftir sem er 2.750 krónur á mánuði, þú mátt borga meira þú vilt og því sem er kjósið getur látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í alþýðufélagið, en það er einmitt alþýðufélagið sem á og rekur samstöðun. Allt sem ég sjáum hér og heyrið er í boði áskrifenda og við þökkum kærlega fyrir. Nú er örstuttar auglýsingar og svo tölum við fisk. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Samstæða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Ertu með fundi, fræðslu eða kynningar? Vorstjarnan býður baráttuhópum og félagasamtökum aðgang að ódýru húsnæði í 105 Reykjavík. Hafðu samband á vorstjarnan@vorstjarnan.is. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Húnavellir gistihús, gisting og tjaldstæði á góðu verði, morgunmatur og kvöldmatur, sundlaug, heitur pottur og íþróttasalur. Upplýsingar í símum 848 7012 og 861 2319. Tölvupóstur hunavellir@hunavellir.is. Gerist áskrifundur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, Jóhannes Sturluson, líffræðingur, hann er kominn hingað að Rauðaborðinu. Vertu velkominn, Jóhannes. Takk fyrir. Sko, við ætlum að ræða hérna risalax sem að þú hefur verið að fjalla og skrifa. En ég ætla að byrja á því að ég hélt kannski að opið sjókvíaeldi væri á undanhaldi. En svo var það bara í gær sem að var upplýst að Hanna Katrín Friðriksson, atvinnuvegaráðherra, hefur kallað eftir því að Hafrannsóknastofnun gerir burðarþolsmat í Mjóafirði og tillögur að eldissvæðum í firðinum. Hvernig líst þér á það? Já, það er engu blöðum það, fletta, mér líst illa á það. Fyrir hönd íslenska náttúru, það er undir laxastofnar og fleira í lífríkinu. Þetta kemur eiginlega eins og þrumár úr heiðskíru lofti, verð ég að segja, því að núna ekki bara mánuðum saman heldur yfir lengra tímabil, þá hefur nú verið fjallað mikið það hversu tæft þetta stendur laxeldi hérna varðandi bara það magn af eldisfiski sem búið að gefa út leyfi fyrir. 106.000 tonn og vandræðagangurinn er eðlilegur og er meðal annars tilkomin af því að menn fengu svona þetta kallaði raunveruleika tek að þegar stóra slysasleppingin var 2023 en slíkar það má búast við slíkum sleppingum með ákveðnum millibili. Hún bara sýndi fram á að þessi 106.000 tonn er of mikið magn og enn frekar af því að við erum einungis að ala upp helmingin af því magni nú þegar og samt var allt í kaldakólum. Það svona síðan leiddi til þess að það hefur verið vandræðagangur í kerfinu að reyna að finna flöt á þessu og sem meðal annars birtist í því að áhættumat erfðablöndunar sem Hafrannsóknastofnun gerir á að endurnýja ákveðnum fresti, það hefur ekki skilað sér í ríflega 2 ár frá því að lögin sögðu átti að vera tilbúið síðasta mat. Það er nefnilega það. Og þar
vandræðagangurinn slíkur að þessi 106.000 tonn þau eru bara ekki að ganga upp sem nú þegar búið að úthluta og þess vegna spyr maður sig eðlilega þegar maður heyrir svona fréttir eins og þessa frétt sem þú nefnir hvað á að setja þarna niður og þessi nú vill til að á þessu ári var sett fram það er ekki búið að samþykkja sem sagt áhættumatið sem átti að vera tilbúið 2023 en það er búið að setja fram tillögur af hálfu Hafrannsóknastofnunar og þar koma fram sviðsmyndir ein þeirra að þetta sama magn verði leyft áfram þrátt fyrir að þessar hamfarir sem við gengum í gegnum 2023 og fleiri dæmi sýni það að þetta sé ekki raunhæft og þá á þeim forsendum einungis að það sé ykkur mótvægis aðgerðir sem félist í því að fara ár og veiða fisk sem hefur gengið í þar sem hefur sloppið úr sjókvíum, svo kallaðan strókulax sem kallaður er. Þú gefur ekkert mjög mikið fyrir þessar svokölluðu mótvægis aðgerðir? Nei, það er einmitt það sem ég ætlaði að nefna að sá kostur í stöðunni að halda þessum 106.000 tonnum og hafa einhverjar mótvægis aðgerðir til þess að það gangi upp, hann bara gengur ekki upp. Það liggur í hlutarnins eðli því að stór partur af þessum ám er þannig að það er ekki hægt að beita þessum mótvægis aðgerðum. Svo er alltaf hinn parturinn hafa aðilar máls sem sagt þeir sem að eiga árnar nokkurn áhuga á því að þurfa að stúsa í þessu árlega jafnvel þó að kæmi greiðslur fyrir ómakið ég veit að svo er ekki með það sem ég þekki og þetta er svona reyndar kannski að það taka smá út tengt þessu sem er það hversu langt er hægt að ganga í því að veita atvinnuvegi rétt til að starfsleyfisrétt, aukinn starfsleyfisrétt sem felur jafnframt í sér að það gengið á náttúruna umfram það sem að eðlilegt er og það er í þessu tilfellinu komið nánar inn á það síðar því að þarna er í rauninni verið að varpa einhverjum þetta er svona ósómi eða þetta er bara mengun á alla kanta, erðamengun og lífræn mengun reyndar líka og svo framvegis sem er verið að varpa yfir á náttúruna þetta fyrst og fremst en líka þá sem að nytja hana og í þessu sambandi þá er þetta farið að ganga það langt og þetta er nú ekki eina sviði sem við þurfum að hugsa að hvað var þar svona umgengni við náttúruna að mér hefur fundist langt skeið það svona miðað við allt sem við erum að reyna að gera til að gera okkur í brók hér og þar því að auðvitað erum við alltaf að reyna að gera okkar besta en það gengur misjafnlega að við þyrftum að stofna embætti umboðsmanns íslenskrar náttúru. Já. Því að það er svo löngu tímabært. Hún hefur enga rödd, ekki frekar en börn og fleiri aðila sem að hafa fengið umboðsmann og þetta er svo þarft því að þetta líka sparar ótrúlega vinnu ef við getum haft sérfræði þekkingu á einhvern stað sem getur bæði fyrir almenning ríkisvaldið og alla sem á þurfa að halda hjálpa til og meðal annars gert frumkvæðis rannsóknir sem er gríðarleg þörf á að verði gerð hér lendis varðandi lagaramman sem að tengist þessu öllu því það er eins og þetta lendi alltaf aftast í röðinni ef það er einhverjir hagsmunir varðandi til dæmis þarna sjókví eldis aðilar og náttúran þá er alltaf verið að teygja sig í áttina að því að gera þeim atvinnuveginum eitthvað léttara að labba veginn, jafnvel þó að það hafi komið í ljós að hann hafi ekki staðið sig, til dæmis eins og sjókvíeldi þar sem að
fyrst þótti mönnum nóg að það væri 50 hver fiskur dauður í kvíunum og síðan þetta 4 hver fiskur. Ég var nú að lesa, held ég núna bara, ég held að hann hefur verið Icelandic Wildlife Fund sem var að tala jável bara, hvort það voru ekki bara 40% af því sem fer í kvíarnar núna allavega þetta árið síðasta árið sem hefur drepist í kvíunum. Það er rosalega. Já, og þá spyr maður sig, býtu við, eins og núna eru þeir félagarnir hjá fiskeldi, sjókvíaeldisaðelda. Nú er að gera greinamun á landeldi og sjókvíaeldi og það er svona dálítið erfitt að eiga það stundum því að sko pólitíkusarnir fara alltaf að tala lagareldi eins og allt sé himna lagi sko, en sjókvíaeldið er auðvitað allt saman í rúkandi rúst. Lagareldið er gott mál og við getum komið inn á það eftir, en þarna er sem sagt þetta með þessum hætti að sjókvíaeldisaðilarnir eru í eilífu basli og hvað vilja þeir? Núna bara í vikunni þeir vilja kom bara frétt, bara samhliða þessari frétt frá Hönnu Katrínu. Þeir vilja fá í nýja lagafrumvarpun eitthvað sem geti auðveldaði lífið enn frekar. Þá spyr maður, hvernig væri þá að bara standa sig betur í því sem er að gera? Er sjálfsagt að 20% af því sem að verið ala drepist í höndunum á manni? Er sjálfsagt að 25% drepist í höndunum á manni? Er sjálfsagt að 40% drepist í höndunum á manni? Ég segi, sleppa þessum afsláttum, byrja á því að sjá framan í það að þeir geti alið þessar skepnur sem þeir eru búin að fá leyfi fyrir í svo mörg ár, allavega fram að 2030 og fram yfir það sumstaðar, áður en að menn hlaupu upp til að handa og fóta við eitt vælið enn úr þessari átt að það þurfa að gefa meiri afslátt. Það er alltaf eina viðkvæðið alltaf afsláttur. Þeir verður bara að gera þessi í brók. Þeir eru gjörsamlega með allt á hælunum og hafa verið langt skeið og þetta er eina útspilið hjá þeim að þeir þurfa að fá meiri tilslaganir þrátt fyrir að allt sé í stakasta ólagi hjá þeim í þessum rekstri og ég segi eins og við þurfum bara að færa áherslurnar á landeldi eðla. Það er svo mikil náttúruspjöll í þessu sjókvíaeldi að ég veit að þú veist allt um það og þarf að fara yfir það allt en eins og ég segi, umboðsmaður íslenskra náttúru gæti hjálpað mörgum manninum og þar með stjórnmálamanninum að rata rétta veginn og það er svo margt eins og ég að segja frumkvæðisrannsóknir og bara frumkvæði í því að eins og ég nefndi nú hérna með þess að ég viðtali hjá ykkur að bara laga til í því umhverfi sem við erum þá þegar með. Það er ekkert verið að standa sig í tilkynningum og annað varðandi það sem að standa sig í eins og bara slys í þessum bransa í sumar, það hefur ekkert enn verið birt formlega hvað slapp og svo framvegis. Hvernig má þetta vera? Það ætti alltaf að vera bara tabla sem ef maður færi á síðu MAST til dæmis, það ætti alltaf að vera tabla þar sem bættist við lína sjálfkrafa. Þetta er nú ekki flókið ef að kemur gata á póka, einhvern netapóka í kvíaeldi, þá er það komið inn samdægus og sent á aðila sem að máli varðar, veiðifélög og hvað það er, almenning þess vegna, því að þetta er nú ekki stórt mál í dag. Síðan ef að kemur í ljós að þetta er komið upp í einhverja ár, þá ætti nú enn frekar að liggja fyrir upplýsingar um hvað var það sem að slapp þó með óvissu mörgum sé. En svo er það líka kerfið, því að núna eins og þú segir, það er verið að boða þarna eldi á þessu svæði sem að það var enginn að tala um þetta því að það lá bara menn voru að horfa sko í nauðvörn á mörgum stöðum eins og til dæmis í Seyðisfirði þar sem að við þekkjum að mikill meirihluti 3/4 íbúana vill ekki fá þessa starfsemi og samt er verið að reyna að þröngva þess inn á þá. En aldrei hef ég heyrt ráðherrann að tala um það að þeir verða að taka tillit til þess. En hins vegar heyrði ég bara strax í þessari frétt
að það hefur verið mikið spjallað að austan nauðsyn þess að fá Mjóaferðin inn. Þar búa manneskjur, reyndar örfáar, en á Seyðisfirði býr umtalsverður fjöldi fólks og meirihluti hans gjörsamlega þversum að fá þetta í fjörðin sinn. Og þetta eitt af þessu sem maður má kannski minna á hérna, að þetta ekki bara náttúruvernd, svona eins og við horfum á hana gjarnan frá degi til dags. Við sjálfum erum auðvitað hluti af þessari náttúruvernd, okkar líf og okkar lífsgæði og þarna í Seyðisfirði og þar sem að þessar kvíar koma fyrir, þá eru það lífsgæði að geta notið náttúrunnar sinnar sjónrænt. Vitaskuld. Og þegar þú ert með þessar stæður blikkandi dag og nótt og í húmunu og nóttinu, þá sérðu þetta bara eins og þú sést með einhvern ófreskju flugvöld bara fyrir fram að einhvern minni bara á innanlands eða alþjóðaflugvöld, ég veit ekki hvað að segja, þetta svo mikilfenglegt, ljósa sjóið í þessu. Hugsaðu stemminguna að ef þú sem íbúi á svæðinu getur ekki einu sinni fengið að ráða þessu. Gott og vel, ef það eru einhver íbúar í Mjóafirði sem vilja fá þetta til sín, það getur vel verið. En hvaða rétt eiga þá þeir sem eru í nærliggjandi fjörðum og jafnvel bara inn í Vopnafirði með laxveiðarnar að fá þetta yfir sig sem kemur auðvitað úr þessum kvíum, gengur upp í árnar og spillir ánum. Þeirra réttur fyrir hendi og maður spyr sér líka varðandi framkvæmdina. Svona gæti umboðsmaður íslenskrar náttúru komið víða við, en framkvæmdi til dæmis eins og umgjörðin okkar, það alltaf, ef það búið að setja eitthvað í gang, þá það eins og það sé eitthvað háheilagt. En maður spyr sér eins og með áhættumat erfðablöndunar hjá Hafrannsóknastofnun sem á í orðukvæðinu að leiða til þess að við verjum íslenska laxastofna. Hvaða vald hafa ríkisstarfsmenn sem eru að vinna svoleiðis vinnu, að búa til svoleiðis skapalón eða módel sem að fylgja á til þess að lágmarka að ganga gegn lögmálum náttúrunnar. Ég segi það af því að forsendubrestirnir sem voru í þessu áhættametti í byrjun, sem að ég og fleiri margbúnir að benda á, þeir eru þarna enn. Þetta alltaf sama aðferðafræðin, bara með því að tala ekkit það, taka ekki við rökunum og ræða málin með rökum, þá bara reynt að drepa þess og dreif. Málið það að þegar ég að tala ábyrgð og hversu mann getur gengið langt bara sem einstaklingar að vinna eitthvað svona skapalón sem unnið eftir, það að því að það ekki tekið tillit til minnstu laxastofna. Þeir eru ekki ennþá inn í módelinu. Og hvernig má það vera? Maður spyr sig hvernig, ég vil ekki nota ákveðin orð, en hvernig má það vera að við séum með þetta ennþá þannig að þeir séu, og þeir eru oftast þeir sem eru brothættastir þegar það kemur að slíkum hættum sem að felast í því að erfðamengi þynnt út af eldislöxum. Ég segi það auðvitað eitthvað sem að mér finnst komið tíma á að það sé fjallað hvernig þetta því að skýrstæmið í þessu fyrst var talað að það þyrfti einhverja 50 laxa til þess að átnar skráða veiði til þess að það væri tekið inn í matið og það hefur sem sagt bara verið hjá þeim þá, síðan kemur í ljós á marganhátt að þetta ekki að ganga upp. Og hvað gerist? Staðan fyrir að allir stofna sér bara teknir inn, þá allt í einu núna að vera að tala einhverja 40 laxa. Hvað breytist í millitíðin? Ekki hef ég heyrt og hverju breyta þessu 10 laxar? Og akkur 40 en ekki 30 eða 20 eða hvað það því að þetta svo makalust að bara annarkort verið að reyna að hlífa laxastofnum landsins og þar með þeim smáu eða ekki. Og ég segi réttur manna, hvort sem þeir vinna á Hafrannsóknastofnun eða annar staðar,
til þess að úthýsa hinum sem að þýðir þá í leiðin að það er ekki tekið tillit til þeirra úr matinu, hann er enginn. Og þá ég óska eftir því að einhver komi með þau lagarök sem segi að það sé hægt að fara fram með þessu gegn náttúru landsins. Á sama hátt eins og að það er enn talað að það sé í lagi að sjókvíeldislaxar, sem sagt af norskum uppruna, sé að hrygna í ám upp að 4% af þeim sem að hrygna hverju sinni í ánum. Algjörlega galið þetta og hefur aldrei verið rætt til enda því að það er engin vilji til þess. Og ég hef allir getað að fara út í smáatriðin aftur en þetta flökku viðmið sem er lagt til grundvallar sem er svona eðlilegt hjá laxinum að stofnar þoli það að fá ákveðna innblöndun á þess að eiginleikarnir sem er búnir að skapast á árþúsundum hverfi séu þannig að þeir þoli þetta en flakkið er auðvitað ekki 4% og það er nú að fyrsta og flakkið er í öðru lagi frá hendi laxa sem eru yfirleitt þá frá sama landi, nærsvæðis, en ekki af einhverjum allt öðrum stofni, norskum stofni sem er fjarskyldur og er í rauninni það sem að framandi, það sem að gleymist í þessu, þetta er sama tegund en stofnin er framandi. Þessi norski laxastofn úthyndu til með kynbótum fyrir eldi eykur enn frekar á það. Þannig að þessi umræða að við séum allt í sko ekki bara að gleyma því að núverandi áhættumat og allt sem við þurfum að takast á við bara í samtímanum vegna leyfa sem hafa verið gefin út, það sé ekki bara þannig heldur ætlum við að fara að gefa í. Það hljómar alveg hræðilega í mínum meirum og ég vona svo innilega að þetta verði stoppað af þessar hugmyndir því að það er allan heim verið að hamra á því hversu arfavitlaust þetta er og allstað verið að reyna að stoppa þennan ósáma af og allt þar fram eftir og við verðum að reyna að halda í okkur. Ég hef nú komið inn á það hér í mínum röksemdafærslum að auðvitað vilja allir að skapa atvinnu allt land og viðhalda atvinnu og allt það en það verður að vera réttum forsendum. Já. Og það má ekki, þó að náttúran sé í orði kveðnu mállaus, þá má ekki ganga gegninni því að við höfum auðvitað byggt okkar tilvist á þessu landi að ganga með sómasamlegum hætti náttúruna þó að hafi komið svona dalir í það hvernig við höfum hagað okkur þá allavega höfum við engin rök í dag með alla þá þekkingu sem við höfum til að ganga gegn því sem við vitum best og þess vegna er svo mikilvægt að við hugum að því hvað getum við gert annað. Þetta hefur komið upp annar staðar að menn hafa bara gengið fram fyrir skjöldu og bannað laxeldi og þá hefur þurft að leggja þetta miklu meira á sig til þess að koma með kannski störf sem er ekki fljót tekin inn á svæðið og ýmislegt í hendur en það hefur verið gert og ég hef nú bent á það sem mér finnst auðvitað blasa við að vegna þess að við auðvitað fórum þá grætilegu leið að taka kvótan af landsbyggðarsvæðum og færa til með kerfi sem að gerði það mögulegt að þá skuldum við þarna þessum byggðum að gera allt sem við getum gert og ég myndi segja sumir segja að það sé langsótt að færa þessa kvóta aftur á sína staði, gott og vel. Látum það liggja milli hluta í bili, en eitt er að uppsjávarfiskar koma við sögu í laxeldi og þeir eru illa nýttir því að þessir fiskar eru settir í mjöl og lýsi og hvað það og þetta er notað í fóður ásamt í ýmsu öðru sem er nú ekki parfínt allt verið að rækta sojabönir með því að slátra einhverjum regnskógum og fleira.
En hvað það? Það eru kannski 4-5 einingar sem að hverfa sko á móti einingu sem skapast þarna í laxinum úr þessum fiskum og reyndar miklu meira því þetta allt saman af ykkur formúlur þar sem að enginn tekur til þess að allur stór partur af laxinum að drepast í kvíunum. Bara gúan og útgáfa þeim megin. Jæja, gott og vel. Það sem við getum gert að ríkisvaldið beiti sér fyrir nýsköpun sem ætti nú ekki að vera neitt sérstaklega erfið í þessu tilfelli. Nýsköpun sem felst í því að breyta þessum uppsjávarfiskum okkar, hvort sem það og þá ég helst að tala þessa sem þykja nú ekki besti mannamaturinn eins og loðuna og kolmunni og hvað þetta breyta þeim beint í mannamat. Ekki vera að færa þetta niður fjórfaldi eða meira ef við tökum tillit til alls laxinn sem drefst við harmkvæli reyndar í kvíunum. Heldur breyta þessu með nýsköpun og við vitum alveg hvað Íslendingar geta gert þegar að setja undir sig hausinn. Já. Og ef að nýsköpunin væri keyrð þannig að það væri, ég veit ekki hvað að segja, helmingi meira veitt ef það væri í þessum brothættu byggðum eða þessuna meira. Ef þetta væri staðsett þar næst miðunum og ég vil hægt að endurnýta eitthvað af þessum bræðslum og annað sem verið að leggja af meðal annars núna síðast á Seyðisfirði, þá væri það eitthvað sem maður kynna að meta. En þetta að koma alltaf fram með þeim hætti að við þurfum bara að vera alltaf að bíða eftir að einhverjir erlendir auðhringir eða einhverjir risafyrirtæki komi og segi að þetta getur við gert fyrir ykkur og það skapast hérna nokkur störf. En þetta eyðileggur hjá okkur náttúruna en það nú bara þannig. Þetta er ekki leiðin. Nei. Það ótrúlega margt sem að orðin svona alls konar viðbröð sem þau vekja á mér. Ég hef nú sjálfur haft miklar áhyggjur af þessu og ég tók saman bók spillingu og í ljósi þess sem þú nefnir þá má benda það að einn viðmælandi minn ræðir þar svona upphaf þessa bransa sjókvíaeldis að þar fenginn fyrrum þingmaður og ráðherra sem lobbyisti og fluttur þarna vestur og þétt samband þessa nýja atvinnuvegar þegar hann fer á stað og stjórnmálana og alltaf einblínt bara á störfin. Það einhvern veginn öllu skal fórnað fyrir einhver störf sem á að búa til. Annar viðmælandi í bókinni Katrín Oddsdóttir sem lögmaður sem hefur mjög lýst áhyggjum sínum af framferði opinberra stofnana, hvernig þær séu gagnslausar, hvað varðar leyfisveitingar. Hún hefur nefnt það að það sé leið, einhver séríslensk leið að fara bara af stað með framkvæmdir þótt þær séu ólöglegar og þegar þær séu farnar af stað þá sé eiginlega ekki hægt að stoppa þær. Já, þú kannast við það. Já. Og þessi bransi fullyrði ég bara búin að vera skítugur frá upphafi og núna heyrir maður að það eigi að bæta í þessu sjókvíaeldi á þeim tímum þegar maður hélt að það ætti loks að fara að útrétta friðarsáttahönd til almennings með landeldið, færa það úr kvíunum upp á land. Þú nefnir mikilvægi stofnunar umboðsmanns íslenskra náttúru og ég held að mjög margir hljóta að taka undir að það sé frábær hugmynd. En af því að við erum nú atvinnuvegamálaráðherra kemur úr öðrum flokki heldur en valdaflokkunum tveimur þar sem að þetta var nú svona aðeins og kósi þetta samband erum við bara gengin einhvern veginn of langt í því að einmitt bara henda íslenskri náttúru á haugana, henda lífríki á haugana. Bara þetta alveg stjórnlaust og botnlaust og skiptir ekki máli hver þarna fyrir á fæti? Já, mann líst ekkit á þetta. Ég verð að teka undir það og ég segi með þér að það var nú verið að fara yfir það í fjölmiðlum hversu sérstætt þetta
núna að hann sé að setja þetta fram því að sem sagt kannanir þegar þessi flokkar komist til valda sýndu að 70% af þeim sem að kjósa Viðreisn vilja ekki sjókvíaeldi, 80% þeirra sem kjósa Samfylkinguna og þetta megin þorri landsmanna bara vill ekki sjókvíaeldi. Og hvað í gangi þá? Treystir ekki sjókvíaeldis aðilum ef að takast á sem sagt hagsmunir samfélagsins, náttúru versus þeirra eigin. Já, það er spurningin, hvað er í gangi? Þessi þjónkun ég man þetta alltaf fallast aldrei hendur en ég veit ekki hvað, ég þekki þetta úr eigin ranni að það er svo mikið brotalöm í kerfinu að maður er svona, já eins og ég nefndi við þig bara að það sé ekki veittar upplýsingar sem á að veita og annað, sko kerfið reyndar, hvort sem það áhættumat eða ýmislegt þeirra. Fyrir mína parta þá til ég það bara handónýtt en gott og vel. Það þó eitthvað kerfi og það skuli ekki einu sinni vera hægt að sinna þeirri vinnu sem er ætlast til samkvæmt því kerfi. Hver er ábyrgð opinberra starfsmanna sem að starfa á þessum stofnunum sem að hafa verið mjög gagnrýndar? Já, það góð spurning. Ég auglýsi enn eftir þessu sem að var tengist slysasleppingunum í sumar. Af hverju eru þau gögn ekki komið fram? Og ég núna þegar að bara þessu tengt bara vel við hæfi að nefna það að vegna þessara fréttar að þeir að fara að gefa út eitthvað eldi eða leyfa eldi í Mjóafirði þá hvað gerist sama dag þá kemur frétt og kemur ekkert óvart að það sé eitt gatið enn hérna hjá okkur í Reyðarfirði. Nákvæmlega. Og hvað kemur fram í fréttinu og það kemur heldur ekki óvart. Jú, eldisaðilinn sá þarna einhvern slatt af götum en taldi ekki líkur á því að nokkuð hefði sloppið. En hvað segir kerfið? Kerfið segir bara, ef það kemur upp gat, að upplýsingar að það sé komið gat, þá skaltu bara vesugú fara í ákveðið ferli. Heyrðu, þetta eru sömu aðilegna sem eru sko sama dag með þennan vælukórsinn, sko, maður farin að ganga með eyrnatappa því að þetta svo þreytandi, að þeir þurfi frekari afslætti og öllu sem við kemur þeirra sóðarekstri. Heyrðu, þeir sá enga ástæðu til þess að fara í þetta ferli sem að þó þetta kerfi sem að ég segja sé lélegt segir að þeir verða að fara í. Hafa þeir eitthvað reynt að tjá sig meira eða betur það sem gerðist í sumar sjálfur? Nei, það þarf að taka allt út með töngum og það er nú ekki eins og þeim starfsmönnum sem eiga að gera það hjá MAST og annarkort eru þeir ekki að ná þessum gögnum sem að væri þá allt í lagi að greina frá eða þeir eru ekki að standa því að upplýsingarnar eru ekki komnar fram. Hvað kom til dæmis, hvað slapp úr Dýrafjarðarkynni sem að fórum alla trissur. Hvað heyrir maður hins vegar frá MAST samlega þessu? Sama kórin og vanlega. Rannsóknir hafin. Hefur einhvern tímann heyrt frétt rannsóknir lokið? Ég hef ekki heyrt hana. Nei. Þetta eru fréttindan sem maður fær. Alltaf að hefjast rannsóknir. Já. Alltaf að koma upp tilvik þar sem að slóðaskapurinn er ljós í kvíarekstrunum. En hvað gerist? Jú, þetta er bara hluti af tilverunni. Þetta fær bara að slúbbertast og svona áfram. Af því að viðurlögin eru þetta engin. Það er ekki, sko, og meiri sér síðast eða frumvarpið að sett fram þá átt að vera eitthvað smá svona sektar ákvaði eitthvað. Þeir eru þetta vældu það út og hver vill láta sekta sig þegar hann getur sleppt í og hver nennir að vinna vinnuna sína ef hann er latur að eðlisfæri og hefur ekkert siðferði og vill bara sleppa því. Allt á forsendum hinna stóru og sterku. Eftirlit og aðhald í skötu líki. Eins og ég sagði áðan, maður hélt að það myndi skapast friður að færa þetta upp á land því að eins og þú hefur sjálfur nefnt þá er þetta tvær gjörólíkar breytur, hvort þú ert með opið sjókvíaeldi eða landeldi. Við munum ekki sennilega komast hérna
Mér finnst gott að hún út að nefna úrræði með loðnuna og það kom með lausnir líka, hvernig við gætum byggt upp öðruvísi starfsemi út á landi og hérna bara með því að nota kvarnirnar pínulítið með öðrum hætti. En ég var búinn að nefna það hérna í inngangnum að má segja að þetta spjall okkar hafi tekið aðeins annar snúning en ég sá fyrir, en mér þykir bara frábært að þú hafi brugðist við þessari hérna frétt sem þú hefur gert með þeim hætti og þetta er svo sannarlega eitthvað sem við þurfum að ræða frekar. En ástæða þess að ég baði að koma til mín, hún var sem sagt svo að ég rakst á þennan risalax sem að hefur nú eitthvað verið í fréttum líka síðan nú fjallaður hann. Og nú langar mig að biðja þig að reyna að segja mér þá sögu í nokkrum orðum, sögu þessa stóra lags og hvernig það tengist því sem við höfum verið að ræða. Já, það er einmitt þetta sem við komum aðeins inn á áðan að þegar maður er með sóðarekstur þá lendir sóðaskapurinn einhvers staðar og ekkert sjálfsagt að sá sem skapar sóðaskapinn þurfi ekki einu sinni að þrífa eftir sig að borga brúsan, en það er þannig í sjókvíaeldinu og þykir í rauninni einhverja hluta vegna sjálfsagt alveg frá því hvort að það varðar lífríki fjarðana eða erðamengunina í ánum eða ónýta vegi sem að eyðileggjast út af þungaflutningum með lax úr þessu eldi. En vegna þessa þá eru menn á eigin kostnað að reyna að bjarga sér hver sem best getur og þetta er það slæmt mál að þeir framsýnustu og sem að hafa tök á, þeir eru byrjaðir að reyna að verja sig með öllum mögulegum ráðum og einn þeirra er Óttar Ingvarsson, eigandi Hafnfjarðarár, sem hefur gert það með ýmsum hætti, meira segja keypt hér fengið á eigin kostnað norska kafara til að fara viðbótar ferður ána til að reyna að finna norskan lax. Á eigin kostnað? Já. Og síðan hefur hann sett upp ristar neðst í ánni eins og í fyrra til að reyna að sporna gegn laxgengd úr þessum kvíum eftir að veiðitíma var lokið. Síðan hefur hann fengið mig síðustu 3 árin til að fara í ána að hausti þegar hryggingin er hafin og veiða hænga sem að er síðan sem ég fer með síðan á rannsóknarstöðu í Borgarfirði. Ferðu þá í kafarabúningi eða? Nei, ég er nú bara í mínum gömlu góðu vöðlum, en ég er svona hef verið einn það að veiða fiska að nætuþeli með ljósi og háf. Gert þetta alla þessa öld. Og reyndar í mínum rannsóknum, það er nú þannig að ég er ekki bara búinn að vera að rannsaka lax í yfir 30 ár og aðra fiska reyndar líka. Ertu ekki doktor í þínum fræðum? Nei, ég er nú ekki doktor í mínum fræðum, en ég er búinn að vera í þessu alla þennan tíma með þetta í farteskinu að reyna að grafa upp upplýsingar sem geta nýst okkur til þess að læra meira um dýrin og til að verja tilvist þeirra og það ágætt nefnir þetta því að ég hóf rannsóknir á áhrifum sjókvíaeldislaxa í íslenskum ám fyrir 11 árum síðan og hefur stundaðar árlega síðan. Og þetta tengist að þýlitinu að þarna þetta er ekki eitthvað töfra meðal. Við getum bara sagt það eins og að Óttar veit það sjálfur að með því að frysta svilin sem er gert með því að blanda ákveðnum efnum í svilin, setja þau ákveðin strá og frysta og endanum eru við geymd í tæplega 200 gráðu frosti til framtíðar. Þá er hægt að geyma erfðaefnið, það er ekki hægt með hrognin og lendir maður í verstu aðstæðum sem væri þá að það er búið að ganga svo á laxastofna árinnar að þá væri hægt með miklu erfið og á löngum tíma að byggja hann upp aftur með því að hafa aðgang að þessu efni. Já. En þetta er dæmi slíka nauðvörn sem að menn eru komnir í og allt kostar þetta vinnu og peninga og allt er þetta sett í fangið á mönnum óumbeðið auðvitað og lýsir því hversu slæmt ástandið er
En þarna, svo við færum okkur aðeins yfir á skemmtilegri slóður og það eru þá hrygningaslóðir lagsins. Reynum að vera skemmtilegri í lokin. Já, þá það þannig að í slíkum veiðum þá sem sagt fer ég á stúana eftir að myrkrið skellur á og ég sé fiskana út undan mér og svo það gengur nú ekki að vera með þetta flóðlist allt en það eru ákveðin aðferðafræði að kveikja og slökkva á ljósunum og hvað það er en ég læði sem sagt að þeim og þegar ég kem að þeim þá sé ég nú reyndar yfirleitt hvort þetta er hængur eða hrygna en gott og vel ég var sem sagt að veiða hænga svo hefði nú kannski bara átt að veiða hængana en að því að svona þegar maður sér það svona aðeins lengra frá sér þá sér maður ekki hvers kyns þannig að ég til að spara mér auka hlaup maður latur eðlisfæri þá tók ég hrygnurnar svona stundarsakir og sett í bú sem ég var með þarna til þess að ég væri ekki kannski að elta sama fiskin oftar en einu sinni. Já. Og það sem gerist til þess að stytta þessa frásögn aðeins það að eftir margar klukkutíma veiði núna þegar ég var þetta árið að ná í hængana fyrir að nóttar að þá ég búinn að nauðhreinsa svæði langt niður fyrir þetta búr og farin að vinna einhvern 1,5 kílómetra þarna upp fyrir og svo kemur einn í ferðinni þá sé ég allt í einu þetta risavaxna tröll þarna á breiðu fyrir neðan búrið og ég segi þetta að í raun og veru að því ég var búinn að vera að forfæra þessar hrygnur þarna inn í búrið með hængunum bara stundarsakir því ég losaði það úr búrunum seinna nóttina að þá var ég í rauninni búinn að breyta þessu búri í kvennabúr og hængurinn vissi alveg hvaða angan barst af þessum hrygnum því að hann fann það auðvitað langa leiðir við allir þekkja lyktnæmi lagsins sem að gera honum kleift að rata í heimána og annað í lokinu eftir 1000 kílómetra ferðalagum útafið en þarna sem sagt engum blöðum það að fletta í mínum huga að þessi félagi vor sem fekk nafnið Haffjarðarár í Jötunin vegna þessa mikla þessa sköpulags að vera þarna á 2 metra og sver eftir því að hann fann angan af sínum hrygnum og var mættur og það gerði mig kleift að það allavega gerði það fundum okkar bara saman en hann sem sagt hans svil eru núna var veitt til næstu árhundraða og vonandi þarf aldrei að taka neitt af þeim til brúks en þetta svona birtingamynd á því hversu langt seilstaðis þegar hversu langt þarf að ganga orðið til að verja sig í dag og þetta eins og því miður í þessu kerfi ekki bara sönnunarbyrðinni snúið við heldur öllu saman og þannig að það fyrst þegar að skaðinni skeður sem að þú getur farið að lögsækja og hver á að vakta þetta allt saman það eins og það sé bara frítt spil og það nú það gaman að segja frá því að fólki ekki sama og sumir hafa lagt málinu lið, til dæmis Björk Guðmundsdóttir söngkona að kosta sem sagt laga eða sem sagt málsóknir. Já. Það sem að þetta alltaf litli bróðir á móti stóra bróðir. Já. Og lagaumhverfið okkar nú ekki að einfaldast það en það vissulega gott að sjá að fólk lætur málið sér varða og núna dálítið forvitnileg mál að fara í sem í farvegi sem að verður gaman að fylgjast með hversu götótt lagaumhverfið okkar það kemur í ljós núna því að það hefur alltaf verið það nú verið fjallum það núna þessi náttúruverndarsamtök sem að reyna leggja þessari varnarbaráttu lið eins og Icelandic Wildlife Fund og North Atlantic Salmon Fund og fleiri að þeir eru að fjallum það hvernig öllur móka út af borðinu að því að
félagasamtök til dæmis og fleiri aðilar eru ekki taldir aðilar máls. Þetta náttúruna sjálfur aldrei aðili máls eins og við rættum, þyrfti sinn umboðsmann og allt það. Og hann að mínu viti mætti nú vera bara ein deild hjá umboðsmanni Alþingis svo mikið sem að þetta kemur sögu ríkisins en sjálfstæðu þyrfti hann að vera. En allavega núna eru komin mál í farvatni þar sem að virðast alltaf að fá að ganga til enda. Þetta hefur aldrei verið tekið á þessu. Og ég segi ægilega væri nú gott að fá upp á borði hvað er eðlilegt að það sé hægt að ganga mikið gegn náttúrunni bara með einhverju sem dregið upp með einhverjum reglustrygum í einhverjum stofnunum eins og til dæmis það að sem sko óhæfan í þessu öllu saman að það sé ennþá þannig að við séum að fara inn í eitthvað lagafrumvarp með áhættumat sem undanskilur smæstu laxastofnana. Mikil skömm en það er að baki. En Björk sem sagt í baráttunni. Já og þetta allir sem vettlingi geta valdið sem að koma að þessum ám sem að í hlut eiga og þetta er ekki bara einhverjar laxveiði ár menn sumir sjá fyrir sér bara er þetta ekki bara einhverjir ríki kallar sem að eiga þessar ár og svo eru einhverjir aðrir með prik þarna sveiflandi í allar áttir geta þeir ekki bara verið heima hjá sér við þurfum bara að hafa þessi störf og svona en málið er það vill gleymast að þessar ár eru að skapa þvílíkt af störfum. Þær eru all land. Þær eru sérstaklega mikilvægar þar sem að brothættustu byggðirnar eru sem eru gjarnan þá þar sem að sauðfjárbúskapur og annað er undirstað og þetta gerir þetta svona, ríður baka munin varðandi það að geta framfleytt sér og þetta er virkilega svona sjálfbær og góð atvinna sem að menn eru núna að leika sér með að athuga hvort sem menn eru í rauninni þetta er ekki eins og ég ætli mönnum neitt illt en menn eru í rauninni að leika sér með þetta fjöreg okkar sem eru þessir laxastofnar sem eru mismunandi á milli áa líf og lífsgæði þessar fólks sem að nýtjar þessar ár og svo framvegis þannig að þetta er ekkert einkamál einhverja fjarða, einhverja stjórnmálamanna eða slíkt. Þetta er þjóðmál sem að auðvitað ætti að afgreiða sem slíkt. Við erum með meirihluta fyrir því að við viljum þetta ekki. En pólitíkin ákveður það að í stað þess að taka mið af því og reyna að svona ganga frá málum þá á þeim grunni, reyna þá að leyfa þessu að fjara út með einhverjum þeim hætti sem að væri eðlugur og svo framvegis. Nei, þá á bara að fara auka við. Þetta spyr svo stóra siðferðislegra spurninga þessi þróun samband manns og náttúru að það hálfa væri nóg. Það hringdi mig maður í gær sem hafði kosið Viðreisn í kosningunum síðast og hann sagði að hann langaði til þess að taka atkvæðið sitt tilbaka og þetta sem þú nefndir með tölfræðina sem liggur á bakvið bakland þessara flokka sem núna stjórna landinu andstöðuna við þennan business maður bara skilur ekki neitt. Nei, og það er líka þetta er ekki bara þeinar eiginlegu laxveiðár sem að nýta með svona stangveiði og slíkt eða við má ekki gleymast að það eru fleiri ár sem eru þarna sem eru allt í einu farnar að fóstra norska laxastofna. Ég segi þetta því að nú er ég í þessum rannsókn ég er búin að vera í 11 ár í Arnarfirðinum skoða ár meðal annars 2 aðliggjandi ár þar sem að mikið var gert úr því að þetta væri nú ekki eins og sikkur stofnin þetta búið að geirinegla það núna með alveg mögnuðum marktækum upplýsingum að þetta er sikkur stofnin þó að sé bara 5 kílómetrar á milli sýnir hvað aðlögunin er mikil og svo hef ég þessar rannsóknir hef ég unnið með fulltingi prófessors í stofnlíffræði sem að starfa við Háskóla Íslands og við höfum verið líka að safna gögnum í Austfjarðaránum núna í 3 ár
Og ég nefni þetta með að átnar að þetta sé ekki alltaf bara eiginlega laxveiði á svona stangveiði sem nýttar til stangveiði því að þar maður að sjá til dæmis ár sem að sannarlega ekki alltaf kalla laxveiði ár. Þar sem að hafa kannski stundum verið og þekkt að eru litli stofnar eins og Borgarfjörði fyrir eystra og víðar eða ekki kannski verið talað nokkuð tíman eiginlega stofnar hefur verið lax í einhver reytingur eins og við Berufjarðar á köflum en hvað vorum við að sjá? Jú, til dæmis þegar við fórum fyrst inn 2023 seiðin sem við fundum í Berufjarðar á 97% norskur lax. Býtu sem sagt núna þá ætlum við kannski smátt og smátt að fara að breyta þessu þannig að því að auðvitað þeir hafa ekki tíma til að sinna sinni vinnu í þessum sjókvíum þannig að þeir geti haldið þessu á lífi eða eitthvað þaðan að betra að þá þurfum við að fara í einhverja frekara afslætti, leyfa þeim að sóða meir út og ala meira því að þeir verða að náu sinn á fjöldanum því að þetta drefst allt í hendunum á þeim og í kaupbæti fáum við hvað? Jú, norska laxastofna í íslenskum ám. Er það sem við viljum? Ó nei, það sko fjarri því og svo allt hitt laxalúsin og annað sem við getum ekki verið að koma inn og sem að drepur ekki bara laxaseiðin með þeim hætti eða sem sagt sýkingin eða smitið frá kvíunum veldur því að þessi laxar ekki afturkvæmt í átnar heldur líka að saksa niður sjóbleiki og sjóbirtingsstofna sem í þessum fjörðum. Við kannski tökum það fyrir bara næst þegar þú mætir hér að Rauðaborðinu. Jóhannes, við komumst ekki lengra núna en það búið að vera mjög fróðlegt, ekki beinlínis skemmtilegt að hlusta á þig, en mjög fróðlegt og svona þessar vekjaraklukkur þær hringja út allt og vonandi verður brugðist við. En kærar þakkir fyrir spjallið. Kærar þakkir fyrir mig. Og áfram höldum við, ekki fara langt kæru hlustendur og áhorfendur, nýrkafli hér eftir andartak. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin ómissandi. Alþýðufélagið frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Já, við ætlum að ræða nokkur lögfræðileg álitamál næst harðvítuga deilu Moggans og barnamálaráðherra. Þar sem að blaðið hefur spurt spurninga vörslu almannafjár og áróður, hvort stjórnarráðssíðu sé breytt í bloggsíðu. Nú greiðslufall Norðuráls gagnvart Orkuveitu Reykjavíkur. Maður fær ekki að búa heima hjá sér, lögmaður í fangelsi. Þetta svona brot af því sem við ætlum að ræða. Réttur settur. Og Gísli Tryggvason, lögmaður, kominn til okkar. Sæll, Gísli. Sæll. Velkominn. Takk. Það nú fátt meira rætt heldur en þessa deilu Moggans og barnamálaráðherra. Og blaðamannafélagið búið að í rauninni fordæma það hvernig ráðherra hefur notað stjórnarráðssíðuna og sem sagt vefsvæði hins opinbera að mörgum finnst í einhverju svona pólitískum tilgangi og það líka rætt það hvort hann sé að eyða almannafé í einhverjum persónulegum tilgangi. Andrés Magnússon blaðamaður á Mogganum, hann með næstu í heilsíðu í dag þar sem hann lýsir því hvernig hann reynir að taka viðtal við Guðmund Inga. Færir henni engin svör en á svona meðal spurningana þá finnst þér við hæfi að ráðherra amist við fjölmiðlum og störfum blaðamanna. Það ein spurningin.
Vefur stjórnarráðsins ætlaður undir stjórnmálamálefni, á ekki pólitísk mála fylgja heima á öðrum vettvangi. Svo segir hann að pólitísk yfirlýsing hafi verið birt á vegum stjórnarráðsins sem kostar birtingu á erlendum félagsmiðlum, gengur það upp. Hann spyrir hvort hann skýli sér á bak við börn og aðalega virðist þetta vera rifrildi sem kemur á þessu stað getur maður sagt 2 ólíkar skýrslur eða 2 ólíkar rannsóknir. Hvað varðar það hvort börn að drekka meira? Eitthvað sem bendir til þess að ráðherra hafi farið við strikið í þessu máli? Það er nú kannski erfitt að segja að það sé lagalega eitthvað en ég er ekkit viss að þetta trufli almenning mikið og þau séu mikið að hugsa þetta svona venjulegt fólk en hinnar talandi stéttir eins og við höfum nú tilheyrt þær eru kannski mjög uppteknar af þessu og Silfrið myndist á þetta á mánudagskvöldið. Mogginn hefur náttúrulega alveg rétt fyrir sér að valdamenn eigi ekki að beita eða misbeita miðlum og óbeinu valdi sínu til þess að herja á frjálsa fjölmiðla. En að því að ritstjórinn sá sem hann sem að þótti nú ekki mildur við fjölmiðla, þá finnst mann þetta svona pínu grátbroslegt. Og Mogginn hefur náttúrulega lengi verið stórveldi. Hér það Mogginn sem hins vegar svolítið að atast í veikasta ráðherranum, í veikasta flokknum. Þannig að mér finnst nú ekkit augljós svona stærðarmunur eða Davíð og Golíat hérna en Mogginn náttúrulega lengi búin að vera amast við því að blaðamannafélagið hafi ekki stutt við baki á blaðamönnum Morgunblaðsins og þá ríkur auðvitað blaðamannafélagið til núna og styður við bakið á hinum frjálsa fjölmiðli í deilu við ríkisvaldið. En ég hefði nú sagt eins og fleiri eins og þarna í Silfrinu á mánudaginn að ef ég hefði verið að gefa ráðherranum ráð þá hefði ég nú sagt honum að hætta fyrir eða sleppa þessu alveg. En í Kastljósinu hins vegar á mánudaginn þá var ágætis umfjöllun þessa efnislegu deilu. Eru unglingar að drekka meira eða minna? Og það virtist nú bara að vera svona ágreiningur félagsfræðilega aðferðafræði eða eitthvað slíkt. Og ég áttaði mikið á hvað þeir réttað í málinu. Þar voru 2 sérfræðingar eða... Það einn vandinn, við vitum ekkert hvort unglingar eru að drekka meira eða minna. Nei, annað var svona byggt á tilfinningu fagmanns á vettvangi, hitt var byggt á einhverjum rannsóknum fagmanns í akademíunni. Þannig að þetta var fróðlegt en ég var ekki miklu nær það eftir Kastljósið hvort að unglingar væri að drekka meira eða minna en einhvern tímann áður. Þannig að þetta virðist vera að deila keisarans skegg og svona einhver pissukeppni held ég. Já, það flækir málið þetta sem þú nefndir að Morgunblaðið hefur náttúrulega sótt svolítið fast að einhverjum ráðherrum flokksfólksins og leitar kannski að veikasta hlekknum eins og nefnir það. Og það svona freistandi fyrir marga að skipa sér einhver pólitísk lið í þessu en efnisatriðin sjálf, til dæmis hvað varðar vörslu almannafjár, ef það fólk á launum helgar að skrifa eitthvað inn á stjórnarráðsvefin eða það verið að kosta á samfélagsmiðlum, umfjöllunum, þetta á eitthvað svona í deilu sem virðist einhver leyti persónuleg, það góð ráðstöfun á almannafé? Ég efast nú til dæmis að aðstoðamaður eða einhver almannatengill í stjórnarráðinu fái mikla auka greiðslu eða útkall fyrir að sinna þessu á sunnudagskvöldi. Ég held að flestir af þessu starfsmennir séu á fastlaunasamningum, giska já. Þannig ég efast þetta hafi meiri útgjöld í för með sér, í sjálfu sér. En auðvitað það ekkit endilega smekklegt að ríkisvaldið sé að beita og þá vera sakað að misbeita svona þessum styrk sem að stjórnarráðið felur í sér. Þetta náttúrulega innbyggt í okkar kerfi. Ég meina ráðherrar sem hafa allt embættismannakerfi með sér og sívaxandi her aðstoðamanna, þeir standa auðvitað oft sterkara vígi til dæmis í kosningabaráttu þegar stjórnarandstöðuflokkar eru kannski bara með örfáa starfsmenn. Þannig að þetta innbyggt í okkar kerfi og ekkert nýtt. Og Davíð þekkir það ritstjóri Morgunblaðsins manna best. En svona af því að ég drapa nokkrum þeirra spurninga sem að blaðið reynir að fá svör við áðan.
og ráðherra segist bara vera búin að tjá sig þetta, hann ætlar ekkert að segja meira þetta. Einhver spurningana svo brýn að þetta kallist að einhverju liti pólitískt hneyksli hjá ráðherranum? Það held ég nú ekki. Ég meina, það nú bara til dæmis nokkrar vikur síðan maður sá sjálfan forsætisráðherra Dana segja svona 5 sinnum í sama sjónvarpsviðtalinu, ég búin að tjá mig og ætla ekki að segja meira. Þó var þar verið að spyrja ný atriði í miklu stærra hneykslismáli fannst mér en þannig ég held að þetta sé ekki stór hneyksli en þetta svona astnalegt. Þú sagði pissukeppni. Já. Eru þá aðgreifu þetta bara sem pissukeppni? Við ræddum ríkislögreglustjóra daginn. Þú spáðir því að Þorbjörg Sigríður, dómsmálaráðherra, myndi víkinni tímabundið frá og það erði vegna meintrar fjármála óreiðu. Það fór ekki alveg þannig en ertu hvernig finnst þið málalokin? Já, það borgar sér náttúrulega að spá nokkru sinnum. Fyrst hafði ég nefnilega spáð öðru sem að reyndist vera þið rétt að lokum en að því að það dróst þá kom ég með nýja spá. Já. En það hlautu þetta að fara svo eins og margir höfðu spáð að ríkislögreglustjóri myndi með einhverjum hætti fara úr embættinu. Hún fór með skjótt úr embætti? Skjótt, já, en eftir margra vikna, já, ok, 2 vikna limbo. Það sem sagt hlaut að fara þannig en hvort hún færi í ósátt eða einhvers konar sátt eða í annað embætti eða ekki, það var meira álitamál. Og mér finnst það svona, mér finnst það ekki nógu gott að það var mjög óljóst og held ég enn hvort að hún hefði sagt upp eða hvort að hún hefði verið flutt. Það eru svolítið ólíka réttareglur. Menn voru mikið að spá í hægt að víkja starfsmanni frá án áminningar. Það hægt þegar fjármála óreiða eins og ég nefndi hérna í síðasta þætti. Þannig að það hefur eitthvað vofað yfir ríkislögreglustjóra fyrirverandi þá. Þannig að hún ákvaða að ganga til einhverja samninga eða fá sig flutta en það var óljóst hjá ráðherranum til dæmis hvort að hún hefði verið flutt eða hvort hún hefði sagt upp og svo ráðin í eitthvað starf sem að vonandi nýtist hennar starfskraftar vel. Almenningi svíður nú að hún hafi haldið fullum launum vegna þess að það verður nú ekki séð að hún sé með sömu ábyrgð sem einhver. Já, það útskipunartíman, ég bjóst nú alltaf við því að því að ef að þetta ætti að gerast í einhvers svona sátt og ekki með málaferlum og bótagreiðslum eða bótakröfum þá hefði það nú alltaf þurft Þetta þó skárra heldur en þegar menn eru bara sendir heim í óljós sérverkefni eða eiga að standa til, hvað er þetta, vera til ráðstöfunar fyrir vinnuvendan en kannski ekki nýtt. Þannig hún að nýtast í verkefni þar sem að hún var nú svolítið frumkvöðl í kynbundnu ofbeldi og umbótum á því sviði. Þetta pólitískt ásættanleg lausn? Já, ég held það nú, en ekki kannski alveg nú lögfræðilega ásættanleg, finnst mér. Ég skil. Við ræðum aðeins Norðurál. Það kom svolítið óvart, held ég fyrir flesta, þegar þeir neituðu að borga fyrir orkuna vegna þess að þeir hefðu talað þannig að þeir myndu standast skuldbindingar og mér finnst svolítið langsótt að þeir séu að vísa til að þetta sé svo ófyrirséður atburður, bara tala eins og það séu náttúruhamfarir eitthvað, að það eigi við, hvaða mat leggur á það, þessi deil á leiðinni fyrir dómu einhverlega. Já, ég býst nú við því. Ég var svolítið hissað þegar þetta kom í fréttum, síðdegis eða undir kvöld á mánudaginn. Ég held að ég hefði kannski bara verið svo upptekinn að ég hefði mistað einhverjum fréttum að þetta kom alveg svo þrum úr heiðskýru lofti. En svo sá ég að þetta var bara ný frétt og kom öllum óvart. Þar á meðal Orkuveitunni og borgarstjóra og þetta raskar fjárhag borgarinnar bara heilmikið heyrist manni á kosningavetri. Og skýringarnar finnst mér mjög hæpnar að því að það sem kallað er óviðráðanleg ytri atvik í íslenskri lögfræði eða act of God í enskumælandi lögfræði og force majeure í latnesku eða norrænni lögfræði. Það er skilgreint sem eitthvað sem er ekki hægt fræðilega fyrir viðkomandi að ráða yfir. Eins og stríð, náttúruhamfarir og verkföll. Þetta eru svona stóri atburðir sem einhver
út í bæ eða upp á himnum eða hvað maður að segja, ræður yfir. Þess vegna að segja að það er act of God. en þegar þetta er bilun í keri eða einhverjum rafölum eða batteríum sem ég kann ekki skil á, þá er þetta frekar eitthvað sem að fræðilega við hefði verið hægt að hafa vararafal eða varaker eða auka útbúnað einhvern á hliðinni, en það er svona langt í það að það komi að þeir bara treyst sér ekki til þess að nýta rafmagnið, en ef að það er rétt í Orkuveitunni að það hefur verið samið að þeir greiði fyrir óháð notkun. Já, hvort sem er notið ekki. Hvort sem þeir taka við, það er bara eins og ef ég panta eitthvað heim, pakka af rækjum eða pakka af sokkum, en þarf síðan ekki á því halda, þá get ég ekki sagt ég þarf ekki á þessu halda, ég ætla bara að skila þessu, þá eru kannski rækjunum fannar að skemmast. Rafmagnið náttúrulega þarf að nýtast eða greiðast. Mér finnst að koma svolítið óvart að það leiti ekki einhverja sátta í bili. Maður hefði kannski séð fyrir sér að þeir hefði getað náð 50 eða 30 eða 70% afslætti á einhverju eða þeir hefði bara lagt spilin á borðið og reynt að fara svona með friði inn í þessar aðstæður. Já, og ef að það er ekki samið eitthvað annað þá væntanlega bætast við þá kröfuna mjög háir dráttarvexti. Það er náttúrulega það dýrasta oft við að skulda, það er þegar vanefnd verður og dráttarvextir og innheimtukostnaður bætast við. Ég fikk aðsenda eina spurningu, það hefur mikið verið rætt vaxtamun bankana og að bankarnir eru fyrst og fremst að græða á vöxtum, vaxtaokri, íslensku bankarnir. Og það er spurt af hverju hefur Kristrún lagalega heimild til þess að breyta Landsbankanum sem er að öllu leyti í eigu ríkisins þannig að þessi sem sumir segja glæpsamlegi vaxtamunur verði ekki þar. Hagnaður bankans myndi náttúrulega minnka eitthvað því hann er borin uppi af þessu vaxtaokri en hefur Kristrún lagalega heimild til þess að bara skikka bankan til þess að koma meira á móts við almenning og þá myndu hinir íslensku bankarnir neyðast til þess að elta. Ég man nú ekki alveg á hvaða hendi eignarhaldið á bankanum er. Eða bara einhver ráðherra. Já, mér munur að segja hjá fjármálaráðherra en sem skipar þá stjórn eða sendir fulltrúa á aðalfund. Já, ég hugsa nú að lagalega sé nú hægt að skikka þá aðalfund og aðalfundur stjórn og stjórn bankastjóra. Af því hann er 100% eigu ríkisins. Já. En hvort það er svona hagfræðilega skynsamlegt, en það eru margir svona miðjumenn sem hafa nú lengi talið að það sé rétt að ríkið sé með einn aðila á markaði eins og einn banka eða eina bensínstöð eða eitt bakari til þess að mynda þá einhvern samkeppnisverð niður á við fyrir fyrir neytendur Þannig ég held að lagalega sé þetta nú ekki stór vandamál. Nei, þetta sé pólitísk ákvörðun. En ég er enginn sérfræðingur í banka... Nei. Hvað að segja? Ríkisbönkum. Er þetta ekki ansi góð hugmynd? Er þetta ekki pólitísk dauðafæri? Það hata allir bankana. Það hata allir að þeir hafa gjörsamlega vikið frá samfélagslegri ábyrgð og það er bara hinn almenni maður sem er að halda upp í þessum rekstri. Já. Með þeim ofurgróða sem að fylgir rekstrinum. Við erum skuldpínd þjóð og þetta eru ekki verjandi vextir, vaxtamunurinn. Þetta er ekki bara seðlabanki. Nei, mér finnst þetta náttúrulega, ég er nú svona frekar á þessari línu, en ég hugsa nú að hægri menn margir og hagfræðingar, þeir sem að þekki betur til svona viðskiptafræði en ég, myndu ég vil mótmæla þessu með ofurgróðan, þess að hann er alltaf miðað við eigið fé. Og ef eigið féð er svolítið hátt, þá er gróðin kannski ekkert rosalega mikið með eitthvað annað, hef ég oft heyrt. En ég bara er ekki nóg klár í þessu til þess að segja mikið meira það. Það er alltaf mjög þreytt svarið þeirra að þeir séu með svo íþyngjandi reglur að þeir þurfu alltaf eftir bankahrunni þá þurfu að gæta að svo mörg og eitthvað svona, það er alveg hlægilegt. Já, já. Heyrðu, en myndbirting af Snorra og syni hans var hún siðlaus verknaður eða baðan þetta? Já, þar eru líka pólar eins og svo oft, það er annarkvort alveg austur eða alveg vestur og ég er stundum í miðunni
menn hafa sagt sko, já, fyrst hann tók barni með sér á einhvern flokksþing og leyfði myndatöku, þá sé hann bara sjálfur sekur þetta. En myndbirtingar gilda sko kannski sérstakar reglur það annars vegar almenning og hins vegar opinberar persónur. Snorri opinber persóna, en svo eru kannski sérstakar reglur börn. Og ég hallast nú að því að, sérstaklega því að móðirinn var á móti þessari myndbirtingu og auðvitað faðirinn líka, að þá hefði þetta nú mátt leysast hraðar þannig að Vísir drægi myndina tilbaka, sko í tengslu við þessa fyrirsögn. Líka því að barnið þá að blönduðum uppruna. Það sem rasismi kom við sögu í fyrirsögn. Já, ég fannst þetta svona svolítið ósmekklegt að því að það bara gilda önnur lögmál opinberar persónur, en það gilda líka önnur lögmál í hináttina börn, þar á meðal börn opinberra persóna. Ef þetta hefði verið kært fyrst til siðanefndar og eða fyrir dómstólum, myndirðu vilja spá fyrir hvernig þetta hefði farið? Já, allir ekki klofnað. Dómurinn hefði klofnað. En þú segir, þetta svona einhverstaðar á miðinni. Það er ekki alveg ljóst. Já, ég meina, ég með mál sem væntanlegt fyrir Landsrétt, þar sem að ein röksemdin hjá gagnaðalun eða lögmanni gagnaðalans að sko myndbirting hafi verið óréttmætt og að það sé einhver réttur til myndar, en það held ég sé nú frekar veik röksemd sko hjá gagnaðalun. Þannig að það Heyrðu, það lögmaður í fangelsi. Já, á gæsluvarðhaldi, já. Á gæsluvarðhaldi. Grunar að hafa aðstoðað við jafnvel einhver fíkniefna misverðli en aðrir segja að það sé ekki tilviljun að þessi maður sem hafi búist til þess að aðstoða hælisleitendur frítt eða eitthvað svoleiðis hafi verið tekin út. Maður veit ekki alveg alltaf hvaða samband á milli einhvers konar fordóma, útlendingaandúðar og aðgerða lögreglu sem og annara stofnana hefur myndaði skoðun á þessu máli? Nei, maður heyrði bara þessu sittis í gær og veit of lítið sko, þannig að vonandi passa löggan upp á bæði að láti ekki fordóma stjórna sér og líka að það virðist ekki vera, það verður líka verið ásýnd þess að þeir hafi málefnileg rök sko, en það var svolítið sérstætt að lögreglan Norðurlandi eystra skildi senda menn suður held ég til þess að handtaka þennan lögmann og fá hann í gæsluvarðhald, það svolítið óvanlegt líka. Já, einmitt. Fyrir utan að það ekkert algengt að lögmenn séu settir í gæsluvarðhald. Það ekki algengt. Hann hefur ekki verið nafnbirtur, þessi maður? Nei. Heldur hann hefði verið nafnbirtur ef hann gengdi starfi sem að þætti neðar í gókunaröðinni? Nei, kannski frekar ef hann væri ofar í gókunaröðinni. Ef þetta hefði verið ráðherra þingmaður eða eitthvað. Já, það hefði verið annar mál. Sammála. Heyrðu, við verðum að fara að klára þetta, en samningur réttindi fatlaðra hefur verið lögleitur. Mun hann sannarlega reynast bót, sumir segja að þetta snúist ekki neitt annað en bara einhvern aukinn rétt til málsóknar eða já. Já, ég held að svona lögfesting, svona alþjóðasáttmála sé alltaf sko bót, en það ekki alltaf fyrir sér fyrir löngu seinna eða eftir á. Hversu mikil bót? Ég held að verið með mikið af málum sem var það sko, einhverfa, bæði sem gerendur og þolendur og aðila að erðamálum og svona. Já. Og ég hugsa til dæmis þegar mikið fatlaðir einstaklingar eigi hlut, þá verið auðveldur að til dæmis að gæta réttinda þeirra á svona forstigum máls með þennan samning lögfestan. Já. Þannig að þetta örugglega líklega réttarbót. Já. Gísli, við komumst ekki lengra í bili, en kæra þakkir fyrir komuna og við segjum þá bara réttur ekki lengur settur. Takk. Takk fyrir komuna. Höldum áfram eftir andartaka, ekki fara langt, kæru hlustendur og áhorfendur. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir, alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu
ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is. Allir þættir samstæðvarinnar eru á YouTube. Við ætlum að ræða fasisma og kannski nýfasisma og sem ég getur sagt að gefnu tilefni það nú verið meira held ég rætt uppgang fasisma og nýfasisma undanfarin ár heldur en bara frá því ég man eftir mér. Og hingað kominn Pontus Jarlstad sem er sagnfræðingur og eiginlega doktor í fasisma eða andfasisma. Heyrðu, maður heyri það stundu þegar sagnfræðingar að ræða þetta. Það er svona síður, finnst það síður skemmtilegt að menn að nota þetta hugtak og hitt og þetta af því að þetta tilheyrir svona tiltekinni hreyfingu snemma á síðustu öld og fyrir hluta síðustu aldar. En ef maður horfir fram í reglufestu ykkar sagnfræðingana þá er það náttúrulega svona alls konar hugmyndastefnur að það er svona endurfæðast inn í nýjan samtíma aftur og aftur þannig að það er einhver þráður sem að getur kviknað aftur og þannig gerist ekki með sama hætti og áður. Já. Ef ég myndi segja það að margir benda á að það sé mikill uppgangur fasisma í okkar heimsluta, myndirðu taka undir það? Í Evrópu? Já, og kannski í Bandaríkjunum, svona Vesturlönd og svo kvöldum? Það er alveg klárlega mjög sterk hægri bylgja núna, það er ekki spurning um það. En hvort hún er fasísk, það er kannski svolítið svona, má deila um það. Það sem ég er ekki svo harður að eitthvað þarf að líta út eins og 4 áratugum til að geta verið það eitthvað fasíst. Það snýst meira um að reyna að greina samtímanum, eftir forsendum samtímanum og kannski hugsa um samtímanum, hugsa um fortíðina sem eitthvað sem skapa samtímanum frekar en að nota fortíðina til að greina samtímanum til að gera þetta rosalega flókið og heimspekilegt en það sem við getum sagt er náttúrulega þessi rosalega stóra hægri bylgja þá fæðist svona ný hægri öfl, svona íhaldsöflum, alls konar mismunandi hreyfingar, sum er klálega andlýðræðisleg og öðrum hreyfingar ekki andlýðræðisleg. Ég myndi vilja segja að fasisma er fyrst og fremst svona andlýðræðisleg hreyfing. Svo það þarf allan að fylla þetta skilyrði, finnst mér. En svo er þetta líka, þessi hægri bylgja þá móta þetta þá svona discourse, svona orðfræði, svona heimur orð og hvernig við skiljum heimina. Og veist, hvað er rangt með heiminum í dag? Það er einhver hnignun, það er eitthvað woke og við þurfum að fá einhver endurfæðing eða breyta heiminum eitthvað. Og það er svona orðræðu heimur sem rosalega marga mismunandi hreyfingar getur hreyfst í. Meðal annars þá kannski fasíska hreyfingar. En það þýðir ekki nauðsynlega allir hreyfingar á þessum hægra svæði eru fasísk. Man þarf að vera svolítið, held ég, að því það er berjast móti fasismi öðruvísi heldur en og til dæmis að berjast móti, ég veit ekki, íhaldsöflum eða myndi ég segja. Ok, þá er það, svona bara að byrja á byrjunni. Hvað þarf stefna að uppfylla til þess að vera fasísk? Ég persónulega myndi segja að það er mjög gott skilyrði ef hreyfingin eða þau sem eru í hann skilgreina sig sjálfur sem fasísk eða nasísk. Það eru fáir sem gera það? Nei, það er alveg til hreyfingar sem gera það. Það eru fáir samt? Já. Og það er ekki vinsælt til framdráttar að koma fram og segja ég er fasisti? Nei. Eða ég er nasisti? En þetta er svona það sem er svolítið hættugt við menninginni okkar dagar er að það er tilneyingar til hægt og varlega svona normalisera og búa til einhver svona ný skilning á fortíðina sem myndi þá búa til umhverfi þar sem þessi hugmyndastreyma eru kannski meir normalisera.
En svo í alls konar hægri podcastum núna og til dæmis setja efa hvort það var Hitler að kenna að setni heimsstyrjöldin byrjaði eitthvað svoleiðis. Svo það sem áhugavert í samtímanum þá kannski að skoða þetta umhverfi sem getur búið til einhver umhverfi þar sem fasískum hreyfingu getur þrífst. Frekar en að vera að segja öllum sem eru í einhver íhaldsflokkum segja fasistar. Þá kannski betra að reyna að greina samtímanum út frá forsendum samtímans, myndi ég halda. En með skilgreiningar sem fasísk, það eru sumir sem segja vera fasistar, en svo vistu kannski þetta nazisma oft svona pejorative, oft, hvað heitir þetta eftir íslensku? Skammarýðri. Og þau kalla sig þá þjóðernissósíalistar, National Socialist fyrst og fremst. Eða þá þjóðernissinnar getur líka verið. En þetta gerir hlutina náttúrulega rosalega flóknar þegar þeir skilgreina sig ekki sjálfur sem og andlýðræðis sinni, ekki? Já. Til að fylla það. Já, og einhver líka, þú veist, andlýðræðissinni og einhver svona kynþáttahyggja þarf að vera undirliggjandi líka. Það var eitthvað sem var ekki alltaf gert grein fyrir hversu mikilvægt kynþáttahyggjan var innan þessar hreyfingar fyrir en kannski eftir á helförina. Þá fattar fólk hversu mikilvægt þessi hugmyndafræði, þessi gyðingahatur, þessi kynþáttahyggja var fyrir þessar hreyfingar. Að þeir raunlega bara fornaði stríðs möguleikar til að bara halda áfram og framkvæma helförina í Evrópu til dæmis, nasista Þýskaland. En það voru fleiri en gyðingar sem að fórust í helförinni. Það voru alls konar hópar sem að voru skilgreindir sem ógn að innan, grafa undan og íta undir hnignun samfélagsins. Já. Það gæti verið fólk sem var bara fatlað eða sakamenn, það gáttu verið kommunistar og sósíalistar, það gáttu verið flogaveikir og hvað sem gáttu að hreinsa í burtu svo að samfélagið hreinna. Já, það þessi mannkynbóta stefna sem voru náttúrulega svona sem var þá vísindi á þessum tíma en það var ekki alltaf, það voru ekki allir vísindamenn innan þessi mannkynbóta stefna sammála því hvort það væri hægt í rauninni að flokka mannkynið í milli kynþættir en þá þessi útgáfa hjá nasistunum voru klálega svona nota mannkynbóta stefnan í að flokka mannkyn í kynþættir og þá drepa þá falla fólk en það var ekki eins við skulum segja með falla fólk dæmis þá voru þeir drepin af nasista Þýskalands en þeir óttu líka alltaf, það var ekki eins auðvelt fyrir þeim að framkvæma þetta að þeir áttu þá fengu móthaug frá kirkjuna til dæmis þegar þeir drápu svo mikið falla fólk. En síður andmæli þeir voru að drepa gyðinga? Já, til dæmis það voru þá, við getum sagt að þannig þegar við tölum nasista Þýskaland þá kommunistar voru vissulega drepnir en ekki allir. Það var hægt að lifa af því það var ekki þessi hugmynd að einhverju var kommunisti að eilífu af nasistar hugsuðu. Það var hægt að bjarga fólk frá kommunismunum. Nema ef þau voru gyðingar þá voru þeir réttdræpnir. Svo það sem einkennir þá gyðingar þegar það kemur að helförinni að það er engin leið fyrir þeim að komast úr þessu. Já. Eins og kannski fallaði maðurinn. Hann getur ekki losað sig við föllun sína. Nei, hann var líka, það er líka partur af þessu. Og svo kannski afkomendur hans hafi ekki verið taldir hættulegir. Já,
Nákvæmlega. Herðu, en þetta var kannski svona aðeins liðaskrif en að því að þú nefndir þarna svona þessum hugmyndum svona hnignun samfélagsins sem mjög ríkjandi í dag. Rosalega ríkjandi í dag. Telurðu að hún sé einhvern veginn hluti af svona hugmyndakerfi fasismas, að það þurfi svona endurfæðingu samfélagsins? Já. Það hérna eitt fræðimaður sem heitir Roger Griffin sem setti fram mjög svona áhugavert hugtak sem heitir svona fascist minimum svona, og það þessi hugmynd að fasism, það hægt og allir alltaf ósammála hvað fasisma og Roger Griffin svona stjórnmála heimspekingur, sagnfræðingur vildi þá reyna að sjóða þetta niður en svo lítið þess að hægt og eitthvað sem allir átti vera sammála og það þessi hugmynd að þetta þá fasisman hugmyndafræði fyrst og fremst, það bara sjálfstæð hugmyndafræði sem einkennist af öfgaþjóðnishyggja og hugmyndin að það þarf að endurfæða samfélagsins, paleogenetic og þá að samfélagi til dæmis með því að henda út þeim sem ekki tilheyra þjóðinni, tryggja það að þeir sem eru sannarlega þjóðinni og viðhalda þjóðernislegum sjónarmiðum að þeir stjórni helstu stofnunum samfélagsins? Já, það getur verið alls konar. Það getur verið þá partur af einhvern menningastrið en það getur náttúrulega sjálfsögur getur enda í þjóðamorð eins og gerist í Þýskaland. En það þarf ekki? Nei, það þarf ekki. Til þess að vera nefnt fasismi? Nei, en málið með fasismanum að það oft þannig að annarkvort hnignar hún eða þá verður bara meira róttæk og oft endar það með einhver svona hörmungar eins og Þýskaland. En þessi hnignun þá, þessi hugmynd hnignun samfélagsins rosalega mikið í umræðinu í dag. Við tölum að það vandar það vandar að fæða meira börn, það hnignun í fólksfjölgnum, það hnignun í menningu, tungunni, hnignun á tungumáli, íslenska tungumáli alltaf að deyja út og útlendingar svolítið að kenna Já, fólk bara að verða meira aumingjar. Við höfum ítt undir það, við höfum alltaf að styðja en veika í staðin fyrir að styðja en sterka og þar alveg hefur svona sjónarmið eða viðmiðanir hinna veiku fengið að ráða og við höfum alltaf bara raumingjar. Þetta er ríkjandi, bæði í Bandaríkjunum og svona talar miðflokkurinn til dæmis. Já, algjörlega. Já, ekki spurning. Og þetta þá einhver svona hugmyndastraum sem kemur þá kannski aftur upp en mismunandi myndum þá. Af því á millistríðsárunum voru þá hugmyndastrauma sem voru meira viðtekin heldur en í dag en svo gyðingahatur var svona frekar viðtekið og eitthvað sem fólk var það var engin svona samfélagsskömm að hata gyðingar fyrir að vera gyðingar eins mikið á millistríðsárunum eins og í dag til dæmis og meðan í dag eru þeir sem að hugsa þessi hnignun þá kannski mest að hugsa menning eða eitthvað annað sem hefur áhrif. Og oft tengt að það séu tilteknir hópar sem að spilla menningunni frekar en aðrir og það eru þá varðandi kynþætti eða svona þeim skala þá það líklega fólk frá Miðausturlöndum og Íslam sem að getur eyðilagt vestræna menningu. Já. Það svona hugmyndin að þessi vera skipt út þjóðinni. Já, og þessi samsæriskenningar voru þá rosalega ríkjandi á millistríðsárunum líka og þá var þetta kallað svona judeo-bolsjevism. Þá var gyðingadómur tengt sama við kommunisma og þetta átti vera einhver svona global samsæri á móti hvíta kynstofnin og í dag sjáum við kannski meira þessu hugmyndir að muslimar að reyna að þurrka út hvítamannsins og eitthvað svoleiðis. Og stundum talað svona eitthvað svona vók, getur verið trans eða eitthvað og þá verið að fara að tala marxisma, að það sé verið að kenna út úr háskólanum, eitthvað svona ný marxisma, þannig að sumuleyti þetta byrjað að ríma ansi mikið saman. Já, þetta hugtak menningaleg marxisma mjög náskild þessi skilning judeo-bolsjevism, það svona svipað.
Sérstaklega því þeir sem tala þessi hlutverk menningarlega marxisma eru þeir þá tala fræja fólk frá til dæmis Frankfurt skólanum sem var þá svona marxískur spekingar voru virkir á millistríðsárunum og eftir stríð líka og þetta voru þá skóla svona menningarleg marxisma som reyndi að útskýra af hverju af því við erum komin með svo stór verkalýðsstétt af hverju erum við komin í kommunisma af hverju ekki fleiri sannfærið kommunistar og þá voru þá menningarlega tól til að reyna að greina af hverju verkalýðsstéttin voru ekki meira sannfærið gildi sósíalismans og meðans í dag eru þá þessi menningarlega marxisma bæði gagnrýnd frá vinstri og hægri og frá hægri þetta oft sett fram som einhvers konar leið fyrir vinstrinu að taka yfir stofnana og setja inn einhver svona hugmyndir fjölmenning eitthvað svoleiðis sem á þá rætur sína sækja til þessar marxíska spekingar þessi Frankfurt-skóla. En ég fyrir líka bara svona franskra heimspekinga upp úr miðri öld, svona postmót höfunda, sem að reyna að skilgreina hver væri hugmyndaheimur þeirra postmótursku tíma sem við lifðum. Já, það þá postmodernisma, poststrukturalisma. Það eru oftast vísað í þær hugmyndir frekar heldur en einhverja sem myndi gangast við því að vera menningarlegur marxisti. Ég held að eitthvað sem gerir það. Þetta bara skammarirði. Nei, menningarlega marxisma líka skóla innan marxismanum sko. Og þegar við tölum postmodernisma þá við tölum annan skóla. Postmodernisma dæmis ekki þá Frankfurt-skólanum, þá tölum við meira Foucault og eitthvað svona. Það sem að heyrist að þegar hægri menn að nota þessi hugtök, þá þeir frekar að vísa til hugmyndaheims Foucault eða Derrida eða. Já, stundum bæði. En allavega þá höfum við þá þessi hægri analýsa á þetta en svo frá vinstrinu líka menningarlega marxisma gagnrýnd og þá frá vinstrinu þetta oft sett fram sem einhvers konar bandarísk samsæri að þessi menningarlega marxisma var fjármagnað af bandaríska leyniþjónustan CIA og eitthvað svoleiðis sem tól í kaldastríðinu til að berja niður Sovétríkin. En maður hefur svo sem heyrt þær kenningar að þær eru ekki eins ríkjandi og gagnrýnir frá hægri. Þær eru mjög ríkjandi núna og innan vinsturhreyfingar í alla heim núna sjáum við núna, finnst mér eins og ég að skilja og greina þetta. Við sjáum núna tilneyingu mikið innan vinstrun að reyna að endurhugsa Sovétríkin og hugsa, kannski var þetta ekki eins slæmt og af hverju mistók Sovétríkin? Já, það var þá einhver svona samsæri gegn Sovétríkin innan Vesturlöndunum, leyniþjónustum, CIA og eitthvað svoleiðis. Og þetta svolítið koma sterkt upp núna og þá eru þessi menningarlega marxistar líka gagnrýndir fyrir það að svona dæljúta marxisman, ekki kenna svona dogmatískur efnishyggja, heldur þá að hugsa svona meira menningarlega nótum. Og þá sjáum við líka ekki tengingu þá með þessi gagnrýni á woke-inu. Að woke-inu þá einhvers konar svona menningarleg hreyfing sem vil í rauninni og þeir vilja meina þá þeir vilja í rauninni ekki breyta samfélagið bara eða þú veist, vilja ekki bilda samfélagið bara einhvers konar svona lítileg frjálslyndisbreytingar innan kapitalismunum. En stærsta hreyfingin náttúrulega þarna hægra megin og það náttúrulega hún að svo eitthvað leiti náð völdum í Bandaríkjunum. Svo þessi gagnrýni á menningarlegan marxisma, það orðið bara ordrur frá Bandaríkjunum að banna ég held að bandaríska sendiráð með ekki samskipti við neina stofnanir á Íslandi sem að hafa jafnrétti eða inngildingu sem einhvern markmið í sínu starfi. Já. Þannig að þannig orðið ríkjandi ríkisstefna sem að hafnar jafnrétti, fjölbreytileika og inngildingu. Já, algjörlega. Þetta er staðan í dag í Bandaríkin.
Hvað getum við meira sagt það? Sumir vilja taka þá upp stefnu. Ég bara að bera það saman að þú varst að vísa í sem að ég upplifi sem svona tildulega veika rödd við hliðina á gagnrýni hægriðsins. Að það hafi verið stólið af okkur samfélaginu með marxískum menningarstefnu. Við náðu undirtökunum í menntakerfinu og skólakerfinu og listakerfinu og blöðunum og meginstraums fjölmiðlarnir séu allt saman handbendi einhvers samsæris til þess að brjóta niður og veikja samfélagið okkar. Þetta svona hægri svona miður. Það minnst að vera svona ráðandi og ríkjandi á meðan að maður þekkir alveg hinnar raddinar að þær ekki svona beint veiga miklar í umræðinni. Nei, vissulega. Það er ekki hreyfingar út á götu. Nei. Þú myndir ekki ná 150 manns í miðborg Lundúna í kringu þær kenningar. Nei, en það er samt áhugavert að skoða hvernig stjórnmálahreyfingar svona endur upp götva fortíðinni og býr til einhver svona minningjaleg stjórnmálum kringum fortíðinni, hvernig við skiljum fortíðinni. Þegar ég var ungur, þá var svona fæddist 87, svona og var svona politisk miðuð eftir fall Sovétríkinni og þá var vinstrinn oft svona að gera upp við Sovétríkinni, þú veist að hvernig eigum við skilja þetta og hvað hlutverk á Sovétríkin hvernig skiljum við Sovétríkin og þá var oft svona hreyfingar á vinstrinu sem voru þá svona frjálslyndis vinstri hreyfingar vinsældir eins og anarkisma og syndikalisma, autonomista, svona vinstri kommunistar. Og meðan ég held við sjáum kannski annan tilneyingu innan vinstrinu núna sem svolítið áverð að skoða. En að sjálfsögðu, í Bandaríkin er þetta svona ríkistefna núna að gagnrýna woke og það er náttúrulega rosalega mikilvægt og skilja þá að þeir eru búa til svona politist tungumál og hægri stjórnmálanna sem þá öfgahreyfingar mun þrífast í eins og fasíska hreyfingar. Þó að við höfum kannski ekki sé rosalega sterk svona fasísk hreyfing aftur í Bandaríkin síðan þessi stóra bylgja var þegar Trump var kosin fyrst, þegar við tölum alt-right bylgjan, þá voru náttúrulega rosalega mikið svona klárlega fasískum hreyfingum mjög sterkir. En það við höfum það ekki eins mikið núna kannski. Ekki svona sýnilega, svona vopnaðir hópar sem að voru með þessa hugmyndastefna sem að birtust eiginlega hvíti yfirburðarhyggju fólk. Birtist eins og það væri að sigra Bandaríkin. Já, og sumi vilja meina þá margir að þessum kannski þá búin að fá sig vinnu, ICE og eitthvað svoleiðis, auðvelt að fá sig vinnu, ICE þá þeirra útlendingastofnum getur við sagt, það ekki? Þeir þurfa ekki að vera brúnstakar á götunum, þeir eru bara komnir í sumi vilja meina það að þeir vinna fyrir ICE, en það er svona ég hef ekki. En við erum ekki í Bandaríkjunum, en maður heyrir svona og að sumuleyti finnst manni svona orðræðan verða ákafari í dag, stundum er tekið dæmi að Fuentes sem að, ég veit ekki hvort þú sást viðtalið sem að Tucker Carlson tók við hann, það sem að nasisti eiginlega, hann er bara að tala við svona stofuhæfan rasista, eins og Tucker Carlson hann er svona alltaf á mörkunum þess að vera hent út, en hann heldur sér einhvern veginn þannig inni, passa sig á því, en er með endalust hundaflaut og allir vita hvað hann er að tala. En hann talar þarna við mann sem að dáist að Hitler og fer ekkert lengt með það að hann sé gyðingahatari. Já, gyðingahatari. Gyðingar hafa startað öllum stríðum sem hafa verið hér og þar framdi gotunum. Yes. En mér fannst það þegar ég hlusta á þetta hefði samtali ekki getað átt sér stað bara fyrir 3 árum eða 6 árum eða eitthvað slíkt. Þannig að mér finnst eins og þrátt fyrir að það sé ekki eins áberandi eins og þú veist að lýsa á fyrri kjörtímabilinu þar sem að maður svona sá þetta fólk, þetta alt-right fólk og var bara vopnað. Að þá finnst mér orðræðan vera komin svona ansi langt. Já. Ég er sammála og það var kannski það sem ég vildi svona grípa í þegar ég var að tala í byrjun en þegar við sjáum þetta vera svona normalisering og þetta tungumál vera svona meira og við erum að byrja svona
Ja, folk börjar fara i podcastum och spyrja sig hvort það Hitler að kenna yfir setni heimsstyrjöldin, þá við komin einhvern mjög slæman stað og alveg eins og þú ert að segja með þessi maður, það bara klárlega gyðingahatari og hann hafði ekki verið í þessi viðtal áður og og svo getur man líka spurt þig hvort þetta tengist þá kannski líka morðið á þessi hinn Charlie Kirk hvort þessi Fuentes hefur núna fengið tækifæri þegar hann var drepinn að búa til nýtt rými fyrir sig og fyrir þessu mjög fasiskum hugmyndafræði. Það ekki alveg klárlega hvort hann afneita helförina og hann finnst ekkert rangt með Hitler en samt hann ekki eins mikið svona hvítan kynþáttahyggja eins og öðrum heldur að hann byggir sína fasisma rosalega mikið á kaþólsk trú, kristindómur og hann klárlega fasisti og meðan þá til öðrum hægriöflum sem meira nasísk en hann klárlega Fuentes klárlega fasisti og það sem áverð líka þessi tilneyingu í Bandaríkjunum líka annars staðar þegar gyðingahatur verður svona normaliserar þá þetta svona tveir hreyfingar sem mætast þá þessi hreyfing sem ensku getur við talað svona frá from the gutter og svona undirbylgja svona eins og Fuentes sem svona rosalega völger og talar rosalega beint út og nota ljót orð og blótar og okkur svona og svo frá kannski yfirstettin eins og Tucker Carlson kemur náttúrulega frá rosalega efna fólk þegar þessi hreyfingar mætast þá tala fræðifólk hefur talað að þegar þessi hreyfingar þessi tveir svona stettir mætast þá komin pólitísk hreyfing sem verður svona gyðingahatur það sem gyðingahatur verður svona raunverulega pólitísk hreyfing og með þetta gyðingahatur náttúrulega þessi populískar hugmyndir það hægt í staðan fyrir að greina samfélagið út frá stettir eitthvað svoleiðis þá bara hægt að segja já við erum þjóðin og gyðingjana og gera allt erfitt fyrir okkur eitthvað svoleiðis En þessi tveir, ef við tökum þá svona sem dæmi og þá getur þeir komið saman og verið saman það að við verðum að byggja Bandaríkin upp og verja þau að þau séu hvít og kristið samfélag. Og það sem hefur gerst að við höfum skapað allt og mikið rými fyrir svarta og litaða og við höfum látið allt og mikið undan býst ég við að þeir myndu vera báðir saman á því, svona kvennarhreyfingunni og fleira og samkynniðum og fleira sem hefur haft, þeir vilja ekki hleypa þeim að börnunum og eru báðir á því að fólk helst að kenna börnunum sínum heima. Ég mannaði einhvern tímann helt Charlie Kirk til dæmis því fram að þeir sem væru með heimanám að þeir myndu erfa landið af því að það kæmi bara aumingjar út úr opinbera skólakerfinu og þessum hefðbundna skólakerfi. Já. Þannig að þarna við nefnum við 3 menn sem eru miklir áhrifamenn. Þetta eru miklir áhrifamenn. Tucker Carlson bara páfi í Bandaríkjunum, í makareyfingunni. Mjög áhrifamikill og hefur valið sér þessa stöðu að taka sér ekkert svona ákveðið hlutverk líklega til þess að hafa þessi völd sem hann hefur. Fuentes mjög vaxandi áhrifaldur. Ég heyrði eitthvað segja það að ég held að verið haft eftir ungverskum stjórnmálafræðing sem hafi komið og verið að ræða við svona hreyfinguna í kringum Trump. Og þar eru náttúrulega fullt af svona interns og svona ungu fólki og hann hélt í fram að eftir að hafa bara gengið að fólk og spurt Fuentes að hans tilfinning væri það svona allavega 40% af ungu mönnunum litu á þennan mann sem hugsus. Já, ok. Já. Og þá eru það að tala eins og að akkur ekki mennin út á götum vopnaður, þeir eru bara komnir í vinnu, þeir eru komnir inn í kerfið og hann lýsti svona áhrifum hans þannig og Charlie Kirk náttúrulega gríðarlega áhrif og ekki kannski síður eftir hann dó. Allir þessi menn eru að tala raunverulega fyrir kynþáttarhreinu, hugmyndarlega hreinu samfélagi sem að verða að vera undir stjórn kristina, samblandaði evangelistum og einmitt kaþólskum. Já, algjörlega. Það þessi hreyfingar innan núna republikanska flokkurinn og það var í fréttunum ekki svo langt síðan
það var hérna leki hérna svona chats frá hérna ungi republikanari í Bandaríkjunum þar sem þeir voru klálega með rosalega mikið rasísk ummæli og svona, já, og nasisma og eitthvað svoleiðis. Svo það klálega þessi tilneyingar innan þessar hreyfingar að færast til hægri og það það núna opnast tækifæri fyrir þessar hreyfingar að ná vald og meira áhrif. Og líka því að það rosalega mikið gert grín að þessu. Það tala núna að í þessi hægri bylgja þá eru sum orð aftur aldrei lagi að segja en svo Bandaríkjunum tala R-orðið þá aftur aldrei lagi að segja. Fólk fá bara að googla það hvað það ég nefn ekki segja það núna. En það þessi tilneyingu að segja allt sem var þá fyrir, allt þessi woke, allt hafa bara villaust og núna er allt leyft. Byrjar í gríni og svo hægt og bítandi þá verður þetta viðtekinn. Já, og einhvers stað þá verður við viðurkenna að þetta náttúrulega sumi þá mjög frægir heimspekingar hérna á Íslandi líka og mikið og valda mikið fólk vilja þá meina að þetta bara partur af málfrelsi að við þurfum að leyfa fólk segja það sem þeir vilja. En það náttúrulega ekki þann svo auðveld að því það sem fólk segir og það sem fólk skrifar mótar líka samfélag og ef við höfum samfélag það sem við viðurkennum að þeir hægt að gera grín minnihlutahópar og hvaða hátt sem þá búum við til það sem samfélag það sem minnihlutahópar verður ekki viðurkennd eða virt. En þú mátt að segja það málfrelsi en það sem að menn hægra megin þeir gera oft kröfur að þeim sé ekki andmælt. Þannig ef einhver andmælir þeim og segir að þetta sé bara heimska hjá þeim að þá telja þeir að sé verið að taka af sig málfrelsi. Þannig að það oft óljós hvað verið að meina með því hvað má segja. Já, það óljós hvað að meina með málfrelsi. Þess vegna notað svolítið vók, að vók sé það að þú sett að reyna að kæfa niður umræðu annara sem oft ekkit annað en bara andmæli. Já, stundum, en stundum þetta náttúrulega líka tilneyingar til að kæfa niður, til dæmis andfasískar hreyfingar eru náttúrulega sögulega séð búin að stunda það að reyna að bara kæfa niður fasisman áður hún nær og þrífast og vexa sér sterkan. Og þá snýst það kannski ekki að hafa einhver svona samræður eða keppast einhver góð rök. Það snýst bara þá að reyna að berja niður einhver stjórnmálahreyfingar áður þeir ná þá áhrif. Svo það svona mismunandi háttum að líta á þetta. Við erum að dvelja svolítið við svona menningarlega hlutan, svona hugmyndina hnignun samfélagsins og við verðum að koma hérna saman og endurreisa það og það svona almenna viðhorf og svo breytist þetta innan hreyfingarinnar að sumir vilja endurreisa samfélagið með svona þrönga skilgreiningu á það hvað raunverulegir hinn raunverulega þjóð. Það þú þarft að vera hvítur, þú þarft að vera evangelískur eða kaþólskur og þar fram til göttunum og gangast inn á þessi viðhorfsmunur. En þetta ekki nóg til þess að vera fasisti. Þú getur kallað þetta þjóðræknismenn eða eitthvað slíkt. Þannig það eitthvað meira að koma til. Já, Það hefur verið að vera hugmyndin það að það sé Fuentes bara mjög gott dæmi maður sem mætti klálega kalla fasisti og svo þessi það öðrum núna náttúrulega ekki búin að undirbúa mig rosalega mikið fyrir þetta viðtal en það öðrum svona Þú skrifar heila dóttursritgerð hugsundir ég tala nútímanum í Bandaríki núna sem svona andlýðræðislegar en út frá öðrum forsendum en svo hvað heitir þessi maður aftur núna hann talar að samfélagi lýðræði blekking og samfélagi svona stjórnar á konungar hvað heitir það? Þessi í Kísildalum þessi Kísildalum það náttúrulega annað svona tilneyingu innan Bandaríki núna svona andlýðræðisleg tilneyingu Mikil svona hreyfing í kringum Bitcoin og eitthvað fleira þar sem umrætt að draga úr völdum ríkisvaldsins. Það heldur aftur að súpermönnunum sem þessi mendast að. Og svo vilja sumir í Bandaríki meina að það tilneyingu í Bandaríki núna
gagnrýna þingræðið, að gagnrýna kosningar, að það ætti þá frekar breyta lýðræðisfyrirkomlega, það meira svona slembival, eitthvað svona autocracy. Og sumir vilja meina þá að þetta líka partur af Kísildalurinn að okna lýðræðið, að því ef stjórnmálaflokkana þurrkað út þá engin leið fyrir fólkinu að kjósa einhver. Og þetta autocracy myndi að vera fyrirkomulega það sem mjög fáir hefur eitthvað að segja samfélagsmálunum. Það að brjóta niður svona almannavaldið til þess að auðvaldi geti bara stjórnað. Já, svo við höfum þá mismunandi svona... Félagarnir í kringum Trump ekki þarna megin því að þeir nota ríkisvaldið í sína þágu. Þannig að þeir ekki að draga úr afli ríkisvaldsins eiginlega þvert á móti. Já. Nei, einmitt. Það náttúrulega rosalega erfitt að greina Trump af því hann náttúrulega tekur nýja ákvæðun eftir bara skapi. En það klárlega að hann náttúrulega svona, hann notar lýðræðið rosalega mikið og ég myndi ekki segja að hann persónulega væri svona andlýðræðislegur en það klárlega fólk kringum honum sem það. En já, ég veit ekki Það getur líka verið erfitt að meta það vegna þess að hann eiginlega með allavega 2 hópa í kringu sig sem eru ekki sammála í pólitík. Sko. Ég ekki eins og sammála Úkraínu eða nokkuð skapaðan hlut. Þannig að það verið vera við hvern hann talaði síðast, hvort hópinn. Hvort hann hafi verið að tala við svona makafólkið eða svona nýfrjálsíkjumennina sem eru kringum hann. Já. Þannig að við verðum, það stundur sagt að það ekki hægt að finna vit í vitleysu. Það getur verið þannig með Trump, sko. Það mjög erfitt að finna. Já, þetta tengir náttúrulega rosalega mikið svona hnignun Bandaríkjanna líka og hnignun Bandaríkjanna som heimsveldi. Við sjáum þá stærra breytinga sem rauninni stærra heldur bara einhver umræður einhver hugmyndafræði. Við sjáum þá bæði Bandaríkin sem heimsveldi oknað en líka Bandaríkin sem efnahagsveldi oknað á einhver liti og þessi tilneyingu núna í Bandaríkin að fara frá nýfrjálshyggjan til að búa til einhver ný svona innvæðning í Bandaríkin og með þessa krísu kemur náttúrulega svona alls konar hugmyndir kringum það hvað þetta snýst En þetta ekki eitthvað sem að þú myndir kalla fasisma? Það ekki að finna fasíska... Það klárlega fasíska hreyfingar og það klárlega til fasísk öfl innan hægrinu í Bandaríkin en ég myndi ekki kalla Trump fasísti og ég myndi ekki segja allt væri fasisma því þá missir man svolítið takinu á orðinu líka bara til þess að fólk getur tekið alvarlega líka. Við höfum haft árum saman það sem Trump hefur verið kallaður fasisti og það sem demokrataflokkurinn voru bara að fara í kosningar með að Trump væri fasisti. En svo sama tíma voru þeir að setja fram Biden á móti Trump og svo Kamala Harris á móti Trump og man hugsa ef þeir rauninni trúði því sjálfur að hann væri fasist, myndu þeir þá gera þetta svona illa eins og það gera það. Að fólk, enginn sannfæriður þetta rök, að Trump sé fasisti. Ég held mjög fáir það. En eitt af því þú sagðir áðan að eitt skilyrði sé að fólk skilgreinir sig sjálft sem fasista. Trump komst nú svolítið nærri því þegar Mamdani kom í heimsókn til hans í Hvíta húsinu og það var þá var Mamdani spurður að því þú kallaðir hann fasista bara fyrir stuttu síðan og þá sagði Trump, þú mátt alveg kalla mig það ekkert vandamál, ég hef verið kallað verri nöfnum en þetta. Þannig að það svona næsta sem hann hefur komist að því að viðurkenna. En ég ætla að leggja eitt fyrir því. Svakalega jólastemning í Hvíta húsinu. Það voru miklu vinir þar. En það mér langar að leggja eitt fyrir því, vegna þess að stundum hefur maður heyrt að það sé til fyrirbrigði sem að kalla mætti lýðræðislegur fasismi. Þá það þannig að menn komast til valda í kosningum og þá hefur tekið dæmi af Erdogan í Tyrklandi og Orbán í Ungverjalandi og Trump. Svo þegar menn komast til valda þá fara menn og brjóta niður svona grunnþætti valdreiðs lýðræðiskerfi, draga úr
áhrifavaldi fjölmiðla, draga úr áhrifavaldi akademíunar, draga úr sjálfstæði dómstóla, dregið mjög úr starfsemi þingsins sem annarkvort verður bara afgreiðslustofnun fyrir það sem að framkvæmdavaldið vill, eða eins og í tilfelli Trump, hann bara stjórnar með tilskipunum og þingið held ég bara afgreiðið allan nokkuð skapaðan hlut lengur. Það sáralítil starfsemi í Bandaríkjaþingi miðað við það sem að var kannski fyrir 20-30 árum síðan. Og hvað segirðu með það að það megi kalla þetta fyrirbrigði sem að við þekkjum alveg í okkar samtíma og ég held að sumir sem eru ekki búin að ná völdum gefa alveg til kynna að þetta sé leiðin sem að þeir myndu vilja fara eins og Farage í Bretlandi og fleiri. Myndur andmæla því ef þetta er kallaður lýðræðislegu fasismi, það er líklega ekki rétt orðið, heldur svona fasismi sem kemst á með lýðræðislegum hætti? Málið þú veist, ég sé þetta som slæm þróun og så men man spyrja sig af hverju kallar folk þetta þá fasisma. Ástæðan fyrir einhver myndi vilja kalla þetta fasisma væri þá að þeir hugsar fasisman þegar þeir eru séð þetta, þeir eru að minnast fasismanum. Eitthvað svona slæmt. Þetta grefur öfulega undan virkni lýðræðis, það setur bara eftir eitthvað svona skuggamynd. Það höfum við þá, það sem ég búin að stunda rannsóknum minn en hvernig andfasisman svona minningar stjórnmálum. Þú veist, ástæðan fyrir sumi kalla einhver hluta fasista það að þeir minnast fasisman þegar þeir sé það. Og þá þjóna einhvers konar pólitískur tilgangur. En það þarf að vera líka sannfærandi og það þarf að mobilisera fólk og það þarf að hafa einhvers svona möguleika til að koma í veg fyrir þessi breytingar. Hættan verður ef man ofnota þetta hugtak þá bara tekur einhvern það alvarlega lengur. En þessi breytingar náttúrulega klálega hættulega fyrir lýðræði og eins og þú ert að segja þessi löndum nefnar, en þetta bara svona einræðis fyrirkomulag og já, sumir myndu kalla það fasisma og ég kannski, þú veist, ég mótmælir ekki að einhver kallar einhver fasisti, en ég vil freka kannski vera varkár þegar það verður svona ofnotað. En í þessu tilfellum að þá það þannig það svona authoritarianism, svona einræðis fyrirkomulag sem kemur svona hægt og rólega á. En þeir búa til líka, það líka mikilvægt að hugsa það að þeir reyna að búa til þá einhver svona metanarratív og þeir reyna að búa til einhver breyting í samfélagi, svona metapolítisk breyting í samfélagið. Þessi hægri öflum þá rauninni að sjá að í þessum mentastofnunum þá kannski fyrst og fremst fólk frá miðjunni eða vinstrinu rosalega afgerandi og þau vilja þá fá þeirra hugmyndir meira inn í þessum sviðum. Og það náttúrulega það sem þessi hægri öflum hugsum. Þeir reyna að búa til einhver svona metapolítisk breyting í samfélagið. Sem höfnun á því að svona valddreifðara lýðræðiskerfi eins og við kannski töldum og við varum að alast upp í, þar sem að fjölmiðlarnir eru ykkur liðið sjálfstæðir og akademían og dómstólarnir og ríkisvaldi þrískipt og annað slíkt, að reynslan hafi sýnt í slíkum samfélögum að þjóðarvilji næri ekki fram, heldur verður ykkur svona hefur orðið átt sér stað eitthvað svona valdarán, einhverja hugmyndastefnu sem að hindra það að vilji þjóðarinnar kemur fram, þangað til að við finnum þennan Erdogan eða Orbán eða Trump sem einhvern veginn næra holdgera þjóðarviljan, hinn raunverulega vilja þjóðarinnar og deyfir þetta allt saman niður eða kemur sínu fólki að í þessum stofnunum til þess að hinn sanni þjóðarvilji nái fram að ganga. Já, algjörlega. Það það sem fólk myndi greina som svona populísku tilneyingu þessar hreyfingar að reyna líka þessi leiðtogi við bara þjóðin sjálfan. Hitt ekta lýðræði væri þá ekki lýðræði fyrirkomulagi heldur þessi einræðis herra. Og það náttúrulega rosalega sterk tengingu við fasismanum. Svo að sjálfsögðu þetta hægt að gera alls konar tenginga við fasismanum. En það þarf held ég bara að reyna að
greina þetta vel og reyna líka reyna að greina samtímanum út ifrá samtímanum og út ifrá þú veist, fortíðina ekki bara alltaf vera að hoppa til millistríðsárunum af hverju það alveg hægt að horfa nær okkur tíma í fortíðinni hvaða þróun leiddi okkur til þennan stað sem við erum í dag. Já, sem kannski að þetta sé svona eðlileg framvinda frá nýfrjálshyggjuárunum þar sem að auðvaldið náði völdum, almannavaldi var veikt, verkalýðsfélögin brotin niður og það eiginlega óhjákvæmilegt að við endum inn í svo rest sem að var eftir að lýðræðinu sem að meira og minna var í höndum auðstéttarinnar eins og kannski á enn frekar við í Bandaríkjunum heldur en hér þar sem að þeir eiga eiginlega stjórnmálaflokkana að það eiginlega, þetta var dautt það var ekki Trump sem drap þetta var dautt sko fyrir einhverju síðan. Já, þetta klálega krísa nýfrjálshyggjans og krísa líka þetta alþjóðlega fyrirkomulag þar sem fleiri og fleiri þá að gera sig grein fyrir að fólk að tala þetta alþjóðlega kerfi reglur og eitthvað svona en í rauninni tölum við þá Bandaríkin sem eitt heimsveldi frekar en eitthvað annað og þetta var náttúrulega mikið óréttlæti í þetta kerfi svo það alls konar breytingar í heiminn núna út á þessu hvað ætla að segja meira? Þú ekki leggja til þess að við þurfum að komast út úr Trump-tímanum og þá ekki endilega við að fara aftur úr nýfrjálshyggjutímann því hann var ekki góður. Þannig að við ættum kannski að finna einhverja annan samfélag og annar réttlæti sem að henta betur. Já, og það sem hægt að segja líka þetta þegar við tölum svona slow authoritarianism eða svona hæg einræðis stefna eða hyggja og sérstaklega það svona hægrinu sem við sjáum til dæmis Austur-Evrópu þá tengist þetta náttúrulega rosalega mikið Sovétríkin og fall Sovétríkina af því þá orðin til svona menningarlega umhverfi í Austur-Evrópu þar sem rosalega hægt og sannfæra einhver vinstri stefna því að þá tengist það ekki einhvers konar lýðræðislega hreyfingar verkalýðs stéttarnir eða hvenær hreyfingar eða það tengist þá fólk gerir tenginguna við Sovétríkinni sem voru þá með valdi við þessum löndum svo þessi hægribylgja í Austur-Evrópu sem andlýðræðislega hægribylgja tengist það rosalega mikið þessi krísa vinstrinu líka, ekki bara krísa nýfrjálshyggjunar og svo í Tyrklandi það ennþá betra ástæða fyrir að ekki vera að horfa til millistríðsárunum af því söguna í Tyrklandi náttúrulega svakalega þegar við tölum hennar hversu brothæft lýðræðið í rauninni þar með alltaf þessa herforingjastjórnum og í gegnum árunum og sérstaklega á kaldastríðsárunum við þurfum líka að minna okkur á það ástæðan fyrir þessi lýðræðislega hnignun í Tyrklandi tengist náttúrulega viðbrögð við valdarán af því herinn reyndi að steypa Erdogan á stóli og svo eftir þetta þá bregst hann með því að sterkja forseta fyrirkomulega. Þetta verður Tyrklandirunni breytist frá því að vera þingræði til að vera forseta lýðveldi. Það var jókan hraðan á þeirri þróun. Þetta var svona hans þinghúsbruni sem hann notaði. Algjörlega. Sem oft gert. En má ég spyrja eins og Fuentes, hvað akkur ættum við að óttast fasisma? Það ekki bara gott mál? Ég meina lýðræði hefur ekki virkað fyrir okkur og ekki komið tími til þess að pröfa fasisma? Sagði hann það í viðtalinu? Ég bara svona eins og ég sé að spyrja út frá hans ranni. Já, fasisma bara stærsta svona katastróf 20. aldarinnar og þessi hugmyndastraumar réttlætir stríð, réttlætir óréttlæti, það berjast á móti frið og mannréttindi og lýðræði og þetta bara heimur frumskóganar og það bara rosalega marga ástæður fyrir að berjast á móti fasisma en þetta kannski það
helsta. Þetta var alveg nóg. Ok. En þá spyr ég, þegar að við erum á tímum þar sem að við sjáum fasismann vera að rísa upp, mörg merki þess, það þá okkar höfuðskylda að berjast gegn því? Af því að þú ert doktor í andfasisma og þú ert að segja við ekki að horfa of mikið til millitíðsáruna, en þar var til dæmis svo stefna að það væri svo mikil ógn af þessu að við verðum að leggja niður eiginlega allar deilur okkar á milli, ná saman öllum þeim sem til í að berjast gegn fasisma, í samfylkingu gegn fasisma, því það það mikilvægt sem við getum gert. Já. Heldur að við séum komin á þann tíma? Já, sem stöðum, já. En þetta rosalega, þessar krísur, man þarf samt að bregðast við þessar krísur sem fasistarna í dag að tala og reyna að búa til einhver fylgi kringum, og þá þarf þá mótaflið samt að bregðast við því á einhver hátt og byggja þá einhver andhreyfingar á móti þessi fasískum hreyfingum. Sem þá andfasískar hreyfingar? En já, ég held það alveg þess virði að reyna að vernda lýðræðið, sko. Þetta ljómar ógeðslega svona klísé, en að vernda þetta vestræna lýðræðið alveg þess virði að reyna að koma sér saman og verja því, sko. Það ekki margir sem eru kannski í því. Margir til að taka undir ýmsa gagnrýni frá hægri á lýðræðinu og svona okkar kerfum, og þú nefndir vókið og svona taka undir anti-vókið sem að einhver leiti frá hægrinu bara gagnrýni og mannréttindabaráttu síðustu ára sem þeir voru bara ósammála. Þannig að það svona margir til að taka undir, ég fylgur til að þetta verður að fara að skoða innflytjendamálin og eitthvað svoleiðis. En maður heyrir ekki marga sem eru raunverulega að verja hið svona valdreifða vestræna lýðræðiskerfi sem að kannski virkaði aldrei, en var svona draumurinn sem að stjórnmál eftirstríðsáruna snerist eitthvað leyti Þeir sem að kannski maður myndi halda að vera að gera, þeir tala svolítið vestræn gildi og eitthvað svolítið sem orðið svo innihaldslaust þar, sérstaklega í ljósi Gaza og sumuleyti Úkraínu jáfnvel líka, að maður heyrir raunverulega ekki mjög kraftmikla umræður sem raunverulega til varnar svona valdreifðu lýðræðiskerfi. Nei. Og mannhelgi, maður er ekki mannhelgi, maður er ekki mikið. Nei, það alveg góð punktur. Það alltaf tækifæri held ég fyrir vinstrihreyfingar að búa til hreyfingar þetta hugtak lýðræðinu og reyna að skilja það og endurskilja og enduruppgötva það í mismunandi form. Hver má vera taka þátt og hver vera skilin út undan og eitthvað svoleiðis. Hver má vera frjáls og hver má hafa mannhelgi. Já. Já. En þessi vestræn þessi umræða vestræn gildi náttúrulega rosalega ruglingsleg oft og hvað þeir meina við það tala svona kristin gildi eitthvað svoleiðis, en á sama tíma eru þeir þá kannski tala fornaldir þar sem kristindómi var ekki til. Svo það ekki alveg vita hvað þeir átt við, eða þetta rosalega óljóst og það náttúrulega hægt þá að gagnrýna þessar hugmyndir út frá þessum forsetum líka. Og oft notað mjög frjálslega með því að tala svona opið og óljóst, að þá eiginlega sá sem að heyrir getur eiginlega bara valið að hverju af sameiginleg gildi. Já. Það bara svona sirka eins og þú ert. En það getur náttúrulega verið stór hópur sem að hlusta sem hefur bara mjög ólík gildi og ólík afstöðu og eiginlega frálegt að tala það að við séum með einhverja sameiginleg sjónarmið þegar við erum raunverulega, pólitíkin okkar snýst ekki raunverulega þau, við erum að vinna gegn lýðræði og málfrelsi inn í Vesturlöndum á sama tíma og þau þykist vera að verja þau. Hvaða skilningi? Eða bara til dæmis að vera að handtaka mótmælendur sem að mótmæla þjóðamorðinu á Gaza, vera að handtaka það í London. Já. Það er verið að þrengja málfrelsi í Þýskalandi. Já. Og þar föndu góttunum. Algjörlega, þessi ógnun á móti lýðræðinu kemur líka frá ríkinu, ekki spurningum það. Það er alveg klálega. Herðu, Pontus, takk fyrir að koma hingað og tala
mikilvæg mál, það þannig. Takk æðislega. Takkilega. Herðu, en við erum alltaf að reyna að skilja hana heim og við höldum því áfram hérna eftir örskamma stund, hingrið örlítið við. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúl Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Ódýr og öflugur miðill, 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu post á samstöðin@samstöðin.is. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Herðu, þá ætlum við að fjalla bók sem var að koma út. Andri Snær Magnason var að senda frá sér Jötunstein. En eina bókina, svo ég nefni það nú, af því að þú nú einn af þessum höfundum sem að Morgunblaðið tekur stundum og hengir upp, að þú vinnur ekki nógu mikið. Já, það vantar dugnaðinn, sko. Og þeir eru svona eins og, ekki Lóan sem að kemur að vinnur nógu mikið og sefur of mikið og vinnur ekki hót. Mér þótti þetta alltaf svo leiðir þessi Lóa. Lóan er komin að kveða burt snjóinn. Það er frekar erfið þessi Lóa. Og sefur of lítið að vinna. Ég sagði bara, hvað er þessi Lóa að derra sig? Líka kveða burt snjóinn, því ég var svo mjög skíðamaður. Mér finnst þetta bara ekki skemmtilega fugl. Mér finnst þetta ekki passa þetta við fuglana, mér finnst þeir eru náttúrulega háaðasamestir á haustin. Þegar þeir verða alveg brjálaðir hérna, hver lagði til að við kæmum allar að þinga norður, segir nú þurfum við að leggja bara líkomnir hérna, við erum að snúa aftur tilbaka. Og líka þetta er á móti því sem Kristur sagði fuglana. Þeir hafa ekki áhyggjur. Þeir hafa ekki áhyggjur, en Lóan kemur bara að segja okkar og vinna mér. Herðu, en hérna, þetta er náttúrulega hápólitísk bók eins og margar af þínum bókum. Já. Og þetta fjallar einhvern tímann heyrði því að vera velta því upp hvernig stæði á því að það sem við værum að byggja og skilja eftir okkar kynslóð, að það verði ekki að fallegast og besta sem við getum gert. Þetta eiginlega liggur við þvert á móti og að sumuleyti er bókin skrifuð inn í það hiss hjá þér, akkur menningin okkar er komin á þennan stað. Já, og það er rauninni mjög langt síðan að ég fór að hugsa út í þetta og hugsa í rauninni hvernig þetta byggða umhverfi og einmitt undraði mig á því og ég held að hérna mættu við í inngangir umfjöllun gagnrýni að umfjöllun byggingarlist og arkitektur hefur einskorast eiginlega of mikið við svona innlit útlit. Það er að segja og hugmyndir fólks hönnun er rauninni að hönnun er eitthvað sem er dýrt, hönnun er eitthvað svona lúxus, hönnun er eitthvað svona fyrir eitthvað útvalda. En hönnun er ekki eitthvað sem snertir í rauninni bara svona allt okkar daglega líf og síðan einmitt þetta að svona, þú getur sett svona faðir umhverfisins sem það byrði, þú veist, bara hver ákvað hvað mætir þegar þú kemur út dyrnar á mótnana og þú veist, hvort það sé fuglasöngur, hvort það sé tré, hvort það sé umferð, hvort það mætir nágranna, það er eitthvað sem ákveður þetta í skipulagi og svo er eins og hvernig morgunsólin rennur inn í stofuna þína og hvað þú horfir á, þú stendur við vaskin og vaskar upp og hvort það sé fjall eða ekki og stundum og eiginlega allt og oft svona eftir ég fór að vinna mikið með arkitektum líka og fór að skilja meira bara hvernig bransinn virkar og bara hvað er hægt og hvað er ekki hægt og þá fannst mér bara eins og stundum væru við að raða upp heilu hverfunum nánast svona bara eftir hendinni sko, en ekki eins og þetta væri svona stærsta áskorun hverja kynslóðar væri að stilla upp 10.000 manns í 100 ár sko. Það sem við höfum verið að horfa á rísa undanfari, það eru svona frekar einsleitar byggingar. Einhvern tíma sagði, ég held að það hefði verið einhvers konar samkeppni hérna Heklureitin og einhver sagði hvernig stendur á því að það er alltaf sama húsi sem vinnur allra þessar samkeppnir. Það er svo mörg lík, það eru alltaf svona kassalega, stundum með gras á þakkinu, klædd, gluggarnir alltaf eins. Ég bý á Hverfisgötun og labba hingað upp í Bólholt og labba fram í Heklureitnum og labba fram í mörgum af nýbyggingum við Hverfisgötuna og þetta er meira og minna, þetta er svona sami stíllinn sem er lagst yfir allt.
það er einhver stíl og það er líka... Og þú ert ekki hrifin á honum? Ekki alltaf. Ég get alveg beint á eitt hús á Hverfisgötunni sem er eitt af fáum húsum þar sem að mér hefur þótt nútíma klæðning hafa hefnast til. Það er svona boga hvítt hús sem er held ég á Barónstíg. Það er alveg fallegt að sjá það hús. Og hefur mitt... Það er líka starfsemi á jarðhæðinni, það er ekki í öllum þessum húsum. Stundum er það bara óskikja að það sé starfsemi. Já, stundum er þetta eins og þetta sé svona það á að vera starfsemi á jarðhæðinni, en jarðhæðin er ekki einu svona hönnuð fyrir hvernig fólk er eitthvað fyrirtæki í dag að vera kannski hendut fyrir eitthvað svona mjög litla gleraugnabúð en í rauninni flestir þurfa dýpri massa og svona en það sem að mér fannst líka var einmitt þetta að sama kannski gráa blokkin reis kannski 30 sinnum á höfuðborgarsvæðinu og þá hugsaði maður það var aldrei og þá hugsaði þetta einmitt eftir að ég hefði gefið út ljóðabók eða eitthvað að þá fekk maður dóma maður fekk eins og fyrsta bókin mín, ég held að það fekk ég bara dóma í pressunni og þú veist, á 5 stöðum fekk maður dóma. Það er ekki víst að ungur höfundur fengi slíka dóma í dag. Reyndar ekki í dag, en þá hugsaði ég mitt að bara að þarna er svona mjög stóra ákvarðanir teknar án þess að það væri í rauninni nein umfjöllur hvað er verið að hugsa, af hverju er þetta svona, hvernig hefði mátt gera þetta betur og það var eins og nýtt hverfi lærði þar og leiðandi ekki af gamla hverfinu og síðan náttúrulega það sem hefur gerst í byggingabransanum á síðustu árum er að í þessu stigahækkandi verði og allir þessu er að og þessum skorti að það hefur engin í rauninni, engum verið refsaðir í rauninni fyrir að vanda sig ekki sko. Það er að segja, og það er eins og... Það er bara annað sem rekur þetta áfram heldur en viðtökurnar eða fólk bara þarf að komast í íbúð og fólk neyðist til að fara í íbúð. Þetta er eina sem er í boði stundum. Og þetta er kannski eina sem er í boði og eina sem að fólk hefur efna á eitthvað og þar alveg verður til eitthvað svona, við getum sagt bara eitthvað vitlaus svörun á markaðnum líka, þannig að það er ekki þannig að þetta þróist á eitthvað svona lífræna hátt, þannig að og síðan náttúrulega kemur þverliggjandi bárujárnið sem er einhvern veginn leggst yfir bara heilu hverfin og þá hugsa maður líka finnst einhverjum þetta fallegt, hefur okkur ekki alltaf þótt hús sem við reisum fallegt og hvenær gerðist það að við mistum einhvern veginn sjónar líka bara á fegurðinni og síðan gerðist það líka að þegar að funkísinn kom aftur í tísku, það er að segja fyrst var svona postmodernismi og það sem að menn voru að reyna að hafa þök eða einhver liti eða einhver skellur og svo, síðan kemur modernismin aftur inn og við kunnum aftur að meta bara það sem var gert í Norðurmýrinni og svona. Hann kannski frekar kom fram í svona stærri einbýlishúsum og hann náði nú ekkert svo þessi nýmódernismi, hvaða hús væri það sem eru tildulega nýleg í dag? Já sko, í rauninni aðalega í nýjum einbýlishúsum en samt er eins og það verði smekkur hinna ríku. Já, en það verður síðan einhvern veginn svona einhvers konar fjarvistarsönnun fyrir því að gera ekki neitt við húsið. Það er að segja það verður svona bara strípað. Það verður bara strípað sko. Það segir ekki neitt. Þannig að krafan að hafa allavega eitthvað sem að skreytir eða eitthvað sem svona gefur af sér og hún er eitthvað fyrir hendi og síðan má kannski líka segja að það kemur bara ný tækni líka í byggingarlistina. Allt í einu erum við farin að klæða húsin eða einangraði utan á og klæða það utan frá. Kannski hefur við ekki bara náð almennum tökum á því ennþá. Og það er eins og það bara allt í einu rís einhver blikkborg og það er eins og enginn alveg viti almennilega hvernig á að gera það fallega og hvernig á að gera það, eða hvað er fallegt og hvað er ljótt í því og svo reynum við að gera eitthvað svona fjölbreytni með því að hafa aðra hverja íbúð brúna og hérna græna. Já, en síðan sérðu sko sömu klæningarnar í fjórða húsi þar frá, þannig að þetta er eiginlega orðið endurtekning á milli húsa, sömu litirnir, sama áferðin á þessu blikki. Mjög svipað, já. Og síðan er þetta kallað viðhaldsfrítt, en það er eins og að kalla bílinn manns viðhaldsfríðan, sko, því að
það ekki til neitt efni sem ekki farið að láta að sjá eftir 20 ár. Sko. Hér eru átök á milli arkitekt sem kemur úr námi fullur af þrá og löngun á því að búa til fallega umgjörð, eins og þú veist að lýsa, að verða að búa til fallega umgjörð gott líf, búa fólki til eins gott, góða umgjörð og bara mögulegt er. En hann, hægt og bítandi þarf hann að beygja sig undir að það ekki fegurðin sem ræður, heldur það peningurinn og þannig stilt saman upp verktaka og arkitekt. Annar vill búa til eitthvað fallegt en hinn vill græða þessu. Þarna allt í einu verður til svona lítið ævintýri. Þar sem að þessir heimar mætast og kannski smá inspirerað. Ég hef fengið svona símtöl frá vinum mínum sem bara, eða fólki sem í bransanum og á öllum sviðum sem segir bara þau hafa séð þetta gerst sko, ekki einu sinni og ekki einu sinni 10 sinnum sko, heldur hafa þetta séð þetta gerst. Þetta sé eiginlega lögmálið inn í þessum markaði. Já og það einmitt þetta sem einmitt hafði hannað hús sem að hefði verið alveg geggjað sko, en svo var það skorið niður 15%. En á meðan það var skorið niður 15% þá hækkaði fasteignaverðið 30%. Þannig að uppi stóð sko málamiðlunin sem var ekki falleg og var búið að taka burt í rauninni gæðin sem hefði svona gert þetta að þessu fína húsi sem átt að vera. En samt á lokum var það selt á rúmlega verðinu sem að gæðahúsi það geta kostað sko. Þannig að þarna er það er engin verðstýring í markanum sem að leiði til góðra niðurstöðu. Nei, þannig að og svo er þetta einhvers konar fáralegur áhættu bransi líka. Það er rauninni hver sem leggur upp með að byggja, hann veit ekki hvort að það verður uppgangur eða niðursveifla þegar húsið er náttúrulega loksins búið. En reglan hefur samt verið svona nokkuð síðustu bara 20 árin að hlutirnir hafa hækkað og kannski hækkað talsveit mikið. En það skiptir eiginlega ekki máli hvað þú gerir. En þarna er þessi arkitekt er svona svolítið að gráta það að draumarnir verða ekki veruleika og hann allt í einu stendur uppi með að hann er höfundur að ljótustu blokk á landinu. Og það eru myndir af þeim hérna, það eru nokkra blokkir, þetta er alltaf sama blokkin. Og blokkin gengur svo vel að hún er byggð 7 sinnum. Og að því að við nefndum Heklureitin og Hverfisgötuna, þá er þetta nú frekar eitthvað sem maður geti séð á völlunum í Garðabænum eða upp í Úlfarsárdal. Þetta geti verið líka í nágranna sveitafélagunum og jafnvel Selfossi og upp í Gufunesi, held ég að sé svona blokkir. Já, kannski Gufunesi, já. En þarna er líka eins og fólk hefur bent á að það er ekki alltaf ódýrara að byggja ljótt, sko, frekar en að það er dýrar að prenta fallega kápu eða ljóta kápu. Það sagði amma mín alltaf, þú ert jafnlengi að gera hlutina vel og illa. Já, og það er kannski það sem við getum, er kannski þetta syrgja dálítið, er að við stöndum upp um einhverju niðurstöðu og núna langar okkur að börnin okkar komið sér fyrir á Íslandi helst á öllu, ég myndi halda það sé svona það sem við viljum og svo kerum maður einmitt þessi nýju hverfi og maður hefði viljað kannski bara hugsa já, vákvaða væri nú gaman að þarna myndi eitthvað komið sér fyrir og stofna litla fjölskyldu og búa í þessu umhverfi en það er miklu frekar að maður hugsa bara hvað ætlar fólkið að gera þarna sko? og það er eins og fólk endi kannski á okkur stöðum og þetta er náttúrulega mjög margslungið þetta er svona einhver keðja það er einhver bugun í allir keðjunni hvort sem það er sveitafélagi sjálft sem leggur út planið það eru verktakarnir sem að kunna byggja ákveðið hús og eru kannski viljugri til að byggja það hús aftur af því þeir kunna það er einhver byggingareglugerðir eða það er ný tegund af klæðningum sem allt fyrir mætir inn og síðan fjárveitingar bankana sem að fjárfest í verkefninu og síðan má segja að úr þessu verði síðan algjör skil á milli þess sem fyrstur býr í húsi sá sem fyrstur kaupir eignina eða þeir 100 einstaklingar sem að fyrstir nema landi í þessu húsi
og þeirra ákvarðanir sem teknar hvernig húsið og að lokum eru 100 manns í húsi og þeir eru allir með hugmyndir hvernig húsið hefði mátt snúa 3 gráðum meira til suðurs. Það náttúrulega eitt af því sem hefur breyst hjá okkur, ef við færum bara til 1950 til 70 eitthvað svoleiðis, að þá voru ákvarðanir, þá voru fólk að byggja sjálft í miklu leyti, eða þá og það gæti verið einstaklingar, eða við vorum líka kannski saman með einhverjum gömlum félögum okkur að byggja saman raðhús eða eitthvað. Við gætum líka verið í verkalýðsfélagi sem að var að byggja kennarablokkina. Þannig að þeir sem ætluðu að búa í viðkomandi húsum komu yfirleitt einhvern veginn að ákvörðunum það hvernig húsið var. Ég er ekki að segja að fólk hafi einhvern veginn haft endalaust að vana það, en það var allavega, voru aðilar að, ég myndi halda svona miklu meir en helmingum, bara svona 70% af þeim íbúðarhúsi sem hefur byggt að mögulegur íbúi eða fulltrúi hans var þáttakandi í byggingunni. Nú það þannig að það eru bara verktakar sem byggja þetta og þetta er bara hilluvara og þú kemst ekkert nálægt því. Þú eru bara að velja hvort þú vilt svona í þessari hillu eða þessari hillu og þetta eru allt orðið eins, alveg eins og í stórmörkunum. Það er sama bragðið öllu keksinu þarna. Já, og það er líka það sem hefur gerst, einmitt þetta þarna að eins og bara hverfið sem ég bý þarna í 104 ég bý ekki 101 sko ég pabbi byggir sitt hús afi og amma byggir sitt hús og í rauninni sko allir sem byggja þessi hús það er allt í húsinu sem var lagt í það sko þú veist það er engin umfram hagnaður sem var svona fjarlægður þegar húsið var byggt í rauninni allt sem þú sérð var sett í húsið og rúmlega það sko. Og ekki tekið í burtu. Nei. Þannig að þetta var í raun ekki business þannig séð og svo borguðu mér einhverjum smið en hann var jafnvel frændiðinn og einhver skiptidílar eða þá að hann bjó í næsta húsi við þig sko. Og síðan... Og þú færði bókaldið fyrir hann í staðina þegar þú varst bókari. Já, og síðan eins og húsið sem ég bý sem er Sigveldahús og er raðhús og þar voru 7 flugmenn sem að gerðu húsið fókelt og þeir dróu síðan þegar húsið var orðið fókelt hver ætti að fá hvaða hús til þess að enginn þeirra væri að svona leikifræðin þar sko og þarna fyrir ofan okkur er blokk sem að með minnur að prentara verkalýðsfélagi prentara hafi byggt og þar alveg allt í húsinu sem var sett í húsið sko það er allt sem hún sérð öll orkan sem við sett í húsið og síðan náttúrulega gerist það að þetta verður eitthvað svona einmitt hilluvara og verktakablokkir og það gildi líka einbýlishús þannig að ég kom inn í ráðhús sem að einmitt, og mín kynslóð var svolítið mikið í því að kaupa fókalt fyrir að byggja frá grunni að þá keypti mér kannski einhvers staðar í Kópavogi sem var búið að taka í allar ákvarðanir fókalt hús, já en þá var einmitt búið að taka í allar ákvarðanir og jafnvel búið að henda niður á einhverju mjög góða lóð í Kópavogi sko 20 ára gamla tekníku sem að bara einhver svona duglegur röskur smiður og það sem að ég hef séð í Danmörku til dæmis reyndar fekk bókin mjög góðan hljómgrunn í Danmörku þannig að þetta er alveg svona í Danmörku líka en í Danmörku voru svona svolítið leiðandi menn eða svona leiðandi arkitektar sem að spörkuðu svolítið fast í kerfið sko og fengu út úr því sko miklu fjölbreyttari byggingar og byggingarlist. Það í Kaupmannahöfn þá þeir ekki að gera sömu mistökin aftur og aftur sem að mann sér kannski, mann gæti að fylg séð það í Bergen eða eitthvað þar sem að manni virðist verið að gera sömu mistökin aftur og aftur en það var bara en í þessi svörtu kassarnir þarna að þeir voru bara að gera þeir einu sinni svo var að gera bara allt annað í næstu byggingaritum. Já og þar myndaðist svona smá samkeppni í rauninni milli verktakana að þeim fannst allt í einu þeir þurftu að búa til sín flaggskip sko, þeir mátti ekki vera minni menn heldur en og það hefur skilað sér í náttúrulega ákveðnum öfgum en svona í svona líka mjög skemmtilegu og í svo í hvort sem eru Árósar eða Væli eða mjög sérstök hús það er mikið af mjög framúrstefnulegum arkitektur sem hefur risað á síðustu 20 árum í Danmörku á meðan einmitt við höfum verið í þverleikjandi bárujárni sko. Þannig að við höfum náð hérna Hörpunni og nokkrum svona skemmtilegum húsum og við eigum alveg góða arkitekta en
en ef þú ferð svona gagngert í ferð kringu borgina til þess að sýna einhverjum svona hver við erum og hvað við erum stolt af á síðustu 20 árum, þá allt of lítið í rauninni heldur en efni hefði að standa til vegna þess að við erum að klára stærsta framkvæmdaskeið Íslandssögunnar og svo veit enginn hversu lengi þessi skeið standa. Kannski þetta þannig að þegar markaðurinn byggir að þá fáum við svona svipað og skenkan sem verið að selja okkur í stórmörkunum sem kannski 75% kjöt það græðir sem að getur sett mesta vatnið með eða hleypi efni til þess að græða sem mest en húsin sem hafa verið byggð, við förum bara svolítið aftur á bak hvort þetta hafi verið öðruvísi þá erum við náttúrulega með svona tímabil einhver leiti mjög snemma á síðustu öld að það svona borgarastéttin að byggja sér hús sem að vilja séu einhvern veginn áhugaverð, svolítið montin Reykjavíkur apótek eða Einskipafélagshúsið sem á að gefa eitthvað svona svip síðan erum við með opinbera byggingar það svo Þjóðleikhúsið, Þjóðminjasafnið sem að vil sýna einhvern veginn hver við erum svo fáum við náttúrulega svona perlu eins og Norræna húsið og eitthvað fleira og svo erum við með á seinni árum kannski Hörpuna og það kannski ekki þetta að telja mikið meira, kannski Ráðhúsið en við getum eiginlega ekki bent á neitt svona afgerandi svipmikið hús ég held bara síðustu 30 árum eða það? Já sko síðan náttúrulega gerist það líka að verslunarhúsnæði verður líka að skemmu sko eins og Kringlan náttúrulega fantaljótt hús, ég held að það ekki byggt til þess að vera fallegt að utan. Já, það samt eins og við getum bara tekið bílastæðahúsið við Borgarleikhúsið. Að það mjög fallegt. Það með þessu ryðgaða járni frá það voru Steve Krister og þau sem gerðu það. Þannig að meira þess að þar lagt í svona smá díteila en það má segja að eins og til dæmis sko svona ítrasta hverfi kannski þá ertu kannski með mikið húsum með þverleikandi bárujárn í grá og síðan eru bónusskemmurnar líka bara svona skemmur og síðan byggt einhver svona knattspyrnuhöll og það þess að sé búið fjarlægja allt marsipannið af kökunni sko. Það bara eins og Melaskólan, hann var byggður. Já, en bara ótrúlega falleg bygging og ég held að hún hafi verið falleg allan tíman. Ég held að aldrei komið tími þar sem að fólki fannst Melaskólan ljótur. Reyndar hafa skólabyggingar hið opinbera hefur reyndar alveg sýnt metnað í þarna í byggingum og ég tók þátt í Krikaskóla í Mosfellsbæ og við erum alveg stolt af því húsi og þannig að það ekki að sko svona míga yfir allt saman og alla. Já, þetta allt saman opinbera byggingar. Við hefum ekki eitt einasta íbúðarhús. Nei, sko, síðan gerist það náttúrulega að svona íbúðarhúsin sem eru byggð að þá má segja svona áður fyrir þá svona blasti glæsileikin við fólki en kannski nútíma luxushús eða nútíma villur að það eru meira svona eins og skriðdrekar sko, eða svona böngarar, það er í rauninni, það snúa, oftast hliðin sem snýr að götunni og hún svona helst gluggalaus. Já, eins og oft í svona íslamska heiminum að þá kemur af hóværu húsi því að þú mátt ekki berast á, þú verður að allir eins klæddir í moskunni og húsin, jáfnvel átt að þú sett með mikið ríkidæmi, að þá gagnvart götunni þá þetta bara einhver hvít hlið, svo opnaru og þá opnast ævintýrahöllin. Það við erum kannski svona íslamsk ríka fólki á Íslandi orðið íslamst í smekk. Já, það svo spyrir hvað en það samt líka einhvern veginn eins og allt sem snýr að almenningi eigi svona að það sé ógn maður sér ekki mjög mikið það til dæmis við getum alveg tekið bara mörg stig sko, verið að splæsa við sjáum til dæmis bara 1970-80 þegar maður byggja hérna sundagarðana eða hvað heitir þá skellt sem þá græni veggurinn á þeim tíma sko. Og þá Sigurjón Ólafsson held ég fenginn til að gera lágmyndir svona til þess að sú hlið sem snýra almenningi það einhvern veginn að vera að gefa líka við getum kannski bara sagt
er gjöf í húsinu. Þú veist, gefur það... En það hefur ekki verið í tísku lengi að hafa gjöf. Nei, sko, og eins og GG, held ég, ekki, GG vörubílar eitthvað, sem líka þarna við Sæbrautina. Að þar var einmitt, var settar inn þarna lágmyndir, sem ég man ekki hver gerði, en þarna, það geti ég vel að vera Sigurjón líka, en það er gjöf, húsið, felur húsið í sér einhverju gjöf, og það er reynda líka... Setur einhvern góðan svip á umhverfið sitt. Og þegar ég hef verið vinna með arkitektum erlendis, að þá, þarna eins og Bjarki Engelsgrúp, að þá einmitt, sko, fyrsta spurningin hver gjöfin? Húsið að gefa eitthvað? Og þá hafa þeir verið að búa til þarna hús sem að, þú veist, íburðarmikil, stór, en það er oft einhver gjöf sem að fylgir húsinu samtímis, sem að gefur nærumhverfinu, það gefur almenningsgarð, það gefur eitthvað fyndið, eitthvað skemmtilegt, það gefur eitthvað af sér. Já, bara eins og gömlu húsin, eitthvað svona fallegur turn sem að lýsir sem kannski ekki alveg ljós hvað tilgangurinn en það er miklu oftar sem að sér hús það gefur ekkert. Nei, sko ekki bara það gefur ekkert, heldur hefur það fengið að taka eitt svona í viðbót, svona það er búið eiginlega full massa sig, sko, en svo spyr ég að ég geti ekki bara tekið eitt í viðbót bara, og þá sér maður að komin einhver svona auka hæð ofan á eða svona eitthvað eitt í viðbót þar sem ekki gjöf heldur þar sem fengu, og akkurat þetta eina ræður einmitt baggamunir hvort að þessi sól, þú veist, hinum inn á götunni. Þá áttu kannski að tala eins og Hafnartorgið og fleira þar sem að bættist alltaf við ein á hæð. Það er nú margar sögur þetta. Ég held líka eitthvað þessum húsum á Hverfisgötunni bættist alltaf við ein hæð. Og ég held að þessi jafnvel eins og Heklureiturinn. Að manni finnst eins og þessi einni hæð of mikið. Það er bara að þetta eru 8 hæða blokkir. Og akkurat þessi eina hæð munar því hvort það sé sko sól á gangstéttinni. Hinum yfir göttuna. Þetta er mín gangstétt sko. Í október eða ekki sko. Það er bara komið skuggi þarna bara mjög snemma haus. Ég sé það, komið skuggi mjög snemma haus og ég held að ég hef tekið mynd af skugganum þarna bara eitthvað í júlí sko. En það er í síðdegisvölinu en ég segi sko Það getur verið hættulegt á veturna þegar það fristir að það kemur hálka í skugganum. Það kemur hálka í skugganum, já. En ég segi sko að það er mjög oft sem maður sér ekki gjöf. Það er mjög oft sem maður sér andstæðuna við það. Það er búið að þykja eitt í viðbót. Og síðan sjáum við líka og gjöfin getur líka bara verið og það sem gerist í bókinu er að menn eru mjög svona að þau eru svona fyrir hönd annara eru þau mjög datt út í mér orðið. Þeir eru með þau eru já, það er ekki rausnarskapur í þessu. Nei, það er ekki rausnarskapur í þessu en síðan er þetta líka sko að sjá höfum við séð svona nýja almenningsgarða rísa, höfum við séð svona nýtt svæði þar sem að almenningur nýtir sér sem að kannski stígarnir í kringum borgina, það getur verið eitthvað svoleiðis. En til dæmis ný hverfi þar sem að ég hef ekki sjórið til dæmis barnvænt auglist. Þannig að við sjáum til dæmis hverfið fyrir ofan Smáralindina sem er alveg svona mjög þétt en málið er að þétting byggðar er samt lífsnauðsynleg fyrir borgina, það er að segja sko en þétting er ekki sama þétting, það er að segja það er ekki þar með sagt að það þurfa að stapla öllum okkur reyti, það er þétting er ákveðin list í að raða hlutum saman. Þú gleymir líka eitt í þétting er líka það að hafa þjónustu inn í hverfunum svo að þú sért ekki að þvælast á milli hverfa eftir einhverju sjálfsögðu þjónustu. Það er svo þétting sem hefur gleymst eða okkur. Og ég meint öll sko, og við vorum að ræða þetta bara í gær að borg einmitt er alltaf samsafn af mjög litlum hverfum sko. Og að þú ert kannski í New York en samt í rauninni alltaf í litlu hverfi þú ert alltaf bara í smáþorpi og þú fer bara á milli smáþorpa í rauninni jafnvel í þéttri borg og síðan er það líka sem er gerast er að þarna verður til einhver svona hvati til niðurrifs og mér hefur þótt eins og við höfum alveg bara gleymt sögunni að það er verið að rífa niður sko stöndugar byggingar sem að fela í sér mikla sög. Saga er ekki bara það sem gerist í norsku timburhúsi.
eins og hús sem hefur alltaf glatt mig mikið hérna í Borgartúninu. Já, Bógahúsið, það sem var lengi vel hérna, voru bílasölur hérna við hliðina. Já, og Samhjálpar, Samhjálpar aðeins lengra. Nei, það var eitthvað stofnur þarna sem var hugarafl. Hlutverkasettur var á efri hæðinni og Dósaverksmiðjan, Tungumálaskóli og neðri hæðinni. Já, ég sé þarna var mjög skemmtileg starfsemi og mikilvæg starfsemi. En líka hús sem að gladdi mann alltaf svona áður maður fór svona inn í það sem var misgleðileg hús í Borgartúninu en allt í einu verið að rífa það. Og þá hugsaði ég hver ákvað að þetta hús væri ekki þess verið að standa og síðan líka held ég að komi ákveðin firring í borgarbúa. Ég held að það sé svo mikilvægt að ég geti sagt bara já, ég vann hjá Mogganum og 7 sumur og geta bent barninu, þarna vann ég og svo þurfti ég að vera í hlutverkasetrinu í 2 vikur og svo þarna var afi þarna og svo var frendið minn að byggja þetta hús hérna heilt sumar. Börnin eru ekki alltaf ánægð með þetta, dóttir mín segir stundum hættir sig, þú eru bara að búa alls staðar. En ég segi, mér finnst núna eins og sko að allt í einu stöndum uppi að við könnumst ekki við okkur sko og við eigum ekki rætur lengur og við getum tekið eins og bara Íslandsbankahúsið sem að gamla Júpiter og Mars húsið gamla sambandshúsið að jú menn sögðu að það hefði verið of miklað eða eitthvað en stundum grunar mig að miklan sé yfirskinn, þú þarfst bara að veifa mikluspjaldinu og þá er það sé bara svona trompið í matadórinu þá ferð að rífa það en ég átti tillögu með arkitektur.is við gerðum tillögu að stækkun Íslandsbanka og þá sem var alveg tillega sem að mér þótti mjög vænt að þá lögðum við til að Júpiter og Mars húsi væri rauninni endur já, þess að það er tálguð klæðningin af húsinu og endurheimt svona funkísverksmiði Júpiter og Mars húsið, það var svolítið eins og seinna var gert við Marshallhúsið. Þá hefði það verið látið standa sem svona glæsilegt fiskvinnsluhús og táknum bara stórhug þess tíma sem var ekki hérna Tryggvi Gunnarsson, Tryggvi Ófeigsson sem byggða og síðan vorum við með tillögu að við það er byggð nýbygging þá í rauninni sem speklaði tekningur á 1950 sko. Og síðan eru mörg þúsund manns sem hafa minningar einmitt úr Júpiter og Mars húsinu og þar fannst mér að vera eitthvað svona verðmæti sem að sko og saga, fiskvinnslusaga og bara atvinnusaga okkar sem að mér fannst hverfa þarna kannski var það miklað, kannski ekki en ég hugsaði að þarna hefði verið svona hvít steinsteipu klassík íslensk sem hefði talað við bæði Jónsson og Kóper og síðan við Höfða og það hefði verið svona hvítar stikur þarna á leiðinni. Við náttúrulega mistum mikið af svona húsum á Skúlagötunni þar sem að blokkirnar voru reistar, þar varu Völundur og Slátufélagið og fleiri hús sem hefði mátt gera upp og það myndi hýsa allt öðru sem mannlíf heldur þarna sem eru reisastóra blokkir sem að skikja á útsýnið hjá þeim sem að búa ofar í hverfinu. Það er þetta síðan alveg spurning sko hversu margir búa í blokkunum. Svo er það hálftóma blokkir og ekki mikið mannlífi þess að fólk kemur og keyrir inn í bílastæðakjallaranna og tekur lyftun upp. Þannig að því á sínu tíma var talað að við yrðum að byggja svona til þess að bjarga miðbænum. Það var sagt að við yrðum að þéttingi byggðar var eina rökið þar, að miðbærin væri að deyja og þess vegna þyrftum við að búa til fleiri íbúðarhús til þess að væri fólk sem geti haldið þjónustun og lífi í miðbænum. Þetta var hugmyndina fyrir svona 40 árum. Já, svo náttúrulega fækkum við íbúðunum við því að Airbnb allt saman. Já, sem að tökum við stóra hluta hverfinu eins og Njálsgötu, Grettisgötu og uppi með Skólavörðu Holt þá er miklu færri íbúar sem búa þar. Ég bjó eins og lengi á Þórsgötunni og bara því tíma sem ég bjó þar þá var ævintýrlegt að sjá hversu hratt fækkaði íbúarnir sem byggu þar. Og náttúrulega sko þétt byggðu voru þessi gamlu hús sem eru þarna byggt 1920 og þú veist kannski með 30 manns á 100 fermetra grunnfleti. Það sem að búið var kannski bara 2 í dag.
Já, nefnt. Herðu, en við erum aðeins að tala hérna peningana sem drífið áfram og svo svona einhverjar hugmyndir hérna að láta hluti borga sig og svona, en þegar þú ert að tala hérna hús sem að gefa ekkert frá sér, að þá það einhvern veginn þannig í okkar kúltúr hérna fyrir svona tæpum 20 árum var ég svolítið mikið í Vestur-Afríku og þar mjög litauðugt líf og þar var ennþá, ég held að það sé nú meira og minna fjara út núna, en það voru ennþá þessi litauðugu klæði sem að fólk kannast við og finnst vera afrikönsk en voru náttúrulega búin til í Bretlandi eða í Hollandi. En það var ennþá þannig að langstæðsti hluti fólks klæddi sig þannig í mjög skrúðu föt. Svo flugum við tilbaka til Evrópu og lentum í París. Og þá sat maður stundum svona fyrstu dagana og horfði á mannhafið og hugsaði, hvað hefur gerst hjá okkur? Hér eru allir svartklæddir eða koksgráir. Allir. Já. Þetta eins og við séum í einhverjum jarðafara kúltúr sem hefur tekið yfir. Já. Þannig að þá langar mér til að spyrja, þú ert að tala sem náttúrulega sama ef að þú klæðir þig bara svona svart og gefur eiginlega ekkert frá þér. Engi gjöf til umhverfisins þegar þú gefur inn í herbergið. Að það einhver svona kúltúr sem ekki beint hægt að tengja við svona pening nema þessari peningahyggju allri, að hún sé bara jarðafara stemming, sko. Þetta náttúrulega dýpri umræðið mitt, þetta fyrir hvar og maður getur náttúrulega bara sjálfum sér kennt, ég bara ég hafa í skerti, mér finnst gleraugu mín samt alveg svona smá en sko það einhvers staðar það alveg bara svona miklu dýpra rannsóknarefni hvar það eitthvað svona lægsti samnefnar í þessu, sko. Það eins og einhver hluti leiti í þetta að svart, grátt sé eitthvað svona lægsti samnefnir, þú eiginlega hafnar því ekki, kannski hafna neongrænu það ekki hægt að gagnrýna fyrir það, þú ert ekki að monta því með því eða gulu eða skræpottu eða doppottu, það svona auðvitað að hafna því þetta eins og þetta sé svona gjaldmiðil sem að gengur á allt. Ef þú ert með gráan bíl, þú ert mjög líklegur til að selja hann frekar en ef þú hefur tekið smá séns með að hafa bílinn á eftirmarkað heldur að hafa en eiturgrænan, sko. Og svo náttúrulega held ég að eins og svo einmitt þessi þversögn líka að menn laða fólk til Reykjavíkur á forsendum litríku húsana, en svo byggir grátt hótel til þess að fólk hafi útsýni yfir litríku þökin, sko. En þú ert samt ekki að gefa neitt sjálfur, ekki neitt. Þú ert bara að þiggja, sko. Þannig það eitthvað svona það eins og við höfum lent bara öll í því að sjá síðan hvað gerist þegar allir ákveða að þiggja og enginn ákveður að gefa. Og það þess vegna sem ég að hugsa þess að dönsku arkitekt að það var nokkið flóknar en bara byggingar þurfa ekki að vera leiðilegar, sko. Þannig að það þarf ekki að vera boring, sko. Og það var ég vel ekki eins og flóknar en það bara bygging mætti vera skemmtileg. Bygging mætti vel vera fyndin eða sniðu eða það mætti... Hún var ekki óvirðuleg eða kjánanleg fyrir þær sakir. Nei, hún mætti vel bara vera standa einhvern veginn upp úr og það tók svolítið tíma þar til dæmis að fá menn til þess að taka fyrstu það var kannski bara tilviljun að fyrstu verktakar tóku þarna sjensa og við sjáum út á Amager fullt af svona óvenjulegum byggingum og það fyrir þá í báðar áttið, það fyrir bæði út í svona kannski lúksusin eða það sé í svona óvenjulegt í því að vera bara svona en síðan á sama tíma þau eru búin að taka þess áhættu þá ganga þær lengra í að taka áhættu í að vera sko jável últra umhverfissinnaðir þannig að það er eins og þeir spanni víðara svið í að taka sjensa og að gera hluti þannig eins og þessi blokk hennar Arnhildar Pálmadóttur hérna sem
á sjómannareitnum. Já, þessi svona dökka, svona raunblokk. Nei, hún sko, það brendur, það japansk aðferði á klæðningunni. Já, hún er svo klettaborg. Hún bara brend, sko, það er bara búið að brenna viðinn utan henni eftir að japanskum hætti og það er ekki sami kuldi og sko svart bárjárn, sko, það er meira svona eins og tjargaða svarta kirkjan hérna á Snæfellsnesi. Þannig að en það er svona íslenskt dæmi svona tilraun, en í Danmörku er að byggja bara heilt hverfi eða út frá sömu forsendum, sko. Þannig að út frá sömu forsendum endurvinnslu og þar er menn að ná bæði umhverfislegum markmiðum og hönnunarviðmiðum og síðan gæðum bara fyrir íbúa, sko. En hér er svona frekar svona monotónist. Kannski er það vegna þess að hinn er svona betursettu að þeir ráðu miklu hjá okkur, af því að þeirra smekkur er náttúrulega frægur fyrir að vera talandi allir klæði sig eins og allir keyrum á sömu bílunum, allir eigi nákvæmlega sama funkís einbýlishúsið. Það kemur oft svona flatur smekkur út úr því, út úr svona efsta laginu. Já, sko, ég myndi bara segja svona almennt séð þá eru svo mörg bara þessi glötuðu tækifæri þar sem að þú ert með 100 tonna járni og járnabindingu og 1000 tonna af steypu og mannafla í 10 mannár eða hvað sem það tekur langa tíma að byggja, að þegar þetta allt saman kemur saman þá er sko möguleikarnir á því að gera hluti úr þessu, að kuppa þessu saman, eru mjög fjölbreytilegir og geta verið frá því að vera sko stórkostlegir, fallegir og ekki fyrir hærra verð heldur en hitt. Og það kemur náttúrulega síðan til að kannski þetta bara eitthvað svona leti, áhættufælni eða eitthvað, eða kannski bara einmitt skortur á umræðu, skortur á aðhaldi, skortur á gagnrýni. Jafnvel bara skortur á umræðu, hreinlega, því ég man eins og eftir það átti að vera umræða hús sem að hafði einhvern veginn farið illa og svo kom í fréttinni, við hringdum í 5 arkitekta og enginn vildi tjá sig málið og það fannst mér svo sláandi að það var eins og enginn vildi hrista kerfið, sko, en allir voru samt bugaðir inn í kerfinu, sko, en enginn var einhvern veginn tilbúin að taka sensinn og hrista það, sko. Það er bara einstak arkitekt sem hafa vilja gera þetta. Já. En það er eitthvað svona, þetta er eitthvað svona ótti og svona einhver miskilningur að það sem er leiðilegt sé ábyggilegt. Stjórnmálamenn, stundu verið sattu stjórnmálamenn, sem er að reyna að vera bara nógu leiðilegir til þess að líti út fyrir að vera gáðir og traustir. En síðan verður niðurstaðan að þessu, sko, þessi þrá sem að sér hjá fólki, að það er af öllum flokkum og að þráin eftir fegurðinni og allt í henni brýst það í svona einhver svona fantasíum, þú býr hérna í svona einmitt grái húsi með þverleikjandi bárujárni en ert að fantasera að búa einhver svona ný klassískri borg svona, og þá ertu með svona ertu að deila myndum á Facebook af götum í Nýja Englandi eða eitthvað svona klassískum frönskum götum eða breskum húsaröðum og svona, já, láta sér dreyma það, sko, en samt í rauninni er eins og nútíminn hafi brugðist þeim, sko, þannig að þeir eru ekki að deila, sko, nútíma götum heldur rauninni verður bara til eitthvað svona alveg bara svona fölskvarlaus nostalgía sem birtist síðan í miðbæ Selfoss, þannig leið og við byggjum ekki miðbæinn okkar. En sumar þjóðir, þú nefndir Nýja England, að Bandaríkjamenn til dæmis að þeir byggja bara gamaldags hús, en þá svona úthverfin eru meira og minna, þú veist, eitthvað svona útlegginga á húsum eins og voru bara fyrir 50-70 árum síðan. Og þeir bara, það er svona, þeir hafa svona hugmyndum good old times og vilja að húsið sem ég bý vísi til þess. Já. Á meðan að við höfum kannski enga hugmyndum good old times, ég veit ekki. En það finnst mér heldur ekki í rauninni og kerir svona þessar götur í
Getur hryllingur í Bandaríkjunum og sérstaklega ekki þegar mann komast í álnir og byggja þessi svona mini-mansions, sko. Það er alveg bara svona í rauninni hryllingur bara í aðra átt og þau hús eiga heldur ekki. Stundum finnst manni að stór hluti Íslendingar séu raunverulega með þennan smekk á húsum, en fái ekki þau hús. Já, það myndu helst vilja hús sem eru svona homey og good old times á ameríska vísu, því við náttúrulega lifum svo stórleiti bara í amerískum hugmyndaheim og smekk. Við náttúrulega höfðum tímabilið sem að svona æðsta stig velgengni á Íslandi voru Kjartanshúsin með súlur og bóðadregin og þakkantinn og síðan helst 2 ljón við innganginn þannig það var á smá tímabili, sko. Og en þá er maður líka bara bara miklu frekar heldur en bara farið þangað heldur en í leiðindin, sko. Það er betra að gera mistök á því að reyna að vera glaður og gefandi heldur en að draga sín í skél og gera bara ekki neitt. Já, ég myndi segja það, og síðan myndi ég segja að það er líka svolítið spes að svona sama tíma á miðbær Selfoss rís að þá búa menn til samt, sko, einhver svona dystopísku götur bara á Íslandi eins og einn gata sem heitir Gráhella. Að það er líka, þetta er ekki bara Reykjavík, sko, það er líka þar sem að sjáum í Njarðvík, sjáum í Þorlákshöfn og Keflavík þar sem að menn er að byggja einhvers konar hesthús fyrir fólk, sko. Og það er einhverju verktakar sem að hafa fundið út að þetta hús sé eitthvað sem þeim finnst gott að byggja og þar finnst mér þetta líka vera bara þá fer maður næst í bara í svona einhverju femínískar pælingar að maður hugsa bara, var einhver kona sem kom að verkinu, skilur, var einhver kona sem að fekk að segja heyrðu, þarna og ég næst í því í alvörinu tala, sko. Það er bara svona bara eitthvað svona duglegi kallar sem að hafa verið að djöflast allt sitt líf og þeir djöflast í að kaupa sér lóð og djöflast í sveitarstjórninni að fá lóðina og djöflast í kallinum í bankanum sem að lætur að fá 200 milljónir til að djöfla upp einhverju steypu til að geta selt kannski fókelt eða bara fullbúið og síðan rís eitthvað og það er malbyggjað og þetta er eiginlega verstu dæmin, sko, og síðan er malbyggjað alveg að húsliðinni þannig að það er ekki garðið fyrir framann. Það er malbyggjað alveg að húsliðinni, hesthúsaröð, malbyggjað að húsliðinni, síðan koma ruslatunnur og síðan er malbyggjað alveg að næstu húsaröð sem er ekki spegluð, sko, því að í gamla daga spegluðu menn þar sem að það var í rauninni garður í suður eða eitthvað, en þarna bara er sama hús speglað á móti malbyggjað alveg að húsvegg. Þannig önnur runan fær eiginlega betri sól í garðin sem önnur runan er bara með sólina þá malbyggsmein og síðan einhver svona húsasmiði bíkó pallur eða grindverk en þarna er mér hugsa maður var einhver kona sem að hugsaði bara strákar fyrir hvern er þetta, sko. Við skulum vona að það stígi ekki fram kona sem segir það að teikna þetta hús. En þetta er náttúrulega alveg klísja að segja þetta, sko, en maður hugsa alveg bara þetta er eitthvað svona kalla niðurstaða af síðan algjörum þumbaragangi fyrir því að þarna á fólk og börn og þú veist og jafnvel er þetta gert þar sem að þú getur verið með bara hafið, skilur þú getur bara með hafið út stofugluggann, þú getur verið með morgunbirtuna yfir bláfjöllunum, þú getur verið með bara glötuð tækifærin og síðan taka sveitarstjórnirnar líka stundum að þetta er ekki bara síðan stundir lóðin sjálf, það er ekki bara kallakallinn sem að gera þetta vitlaust heldur er einhver sem að var bara ekki með hausinn skrúaðan á þegar hann var í sveitarstjórninni að skipuleggja hver götuna liggja, stundum hafa menn tekið síðan stórkostlega náttúru og skorað hana frá hverfinu með stofnbraut sem er í rauninni
óakandi yfir og hvað þá að hleypa barn yfir sko. Þannig að þar sem að þú ættir að geta alist upp sem barn og látið hverfa inn í hraun eða skóg eða fjöru eða eitthvað, kannski viljum ekki börn sé lengur neinstaðar, en til dæmis þarna þá hverfið fyrir ofan þarna Smáralindina, þar er einn 20 fermetra bleðill af rauðu gervigrassi með einni róli á og allt of þarna og ekkert sko sem að faðmar þig, þannig að verður þarna með 2 ára barn, þá máttu aldrei vera minna en 2 metra frá barninu ef þú ætlar ekki að missa barnið inn á bílastæði eða sett inn á einhverjar hættulegar aðstæður, þannig að þú getur aldrei verið bara slakur og eins og þú ert með barnin á leikskólalóð eða inn á gæsluvelli eða eitthvað, þannig að þá ekki segja bara, já, þannig er greinilega ekki markmið að sá sem eignast barn í þessu húsi, hann vilja eignast annað barn eða hafi geðheilsu til eignast annað barn og svo sér maður, eins og ég ólst upp í Árbænum og þar hefði eitthvað getað lagt stofnbraut meðfram Elliðaánum en í staðinn þá er rauninni bara nánast annar hver maður sem býr í Árbænum er með óhindrað aðgengi að Elliðaánum án þess að gangi við götu og það reyndar aðalega einbýlishúsin og kannski eitthvað svona stjættar sögn þar en hins vegar allir sem búa í blokkunum eru með svona faðmandi garð þar sem þú getur nánast hent 3 ára barni út og verið bara Þannig garðar voru í Breiðholtinu og já, það eru bakkarnir og ég held að það hafi verið talið með sósíalismi eða eitthvað sko. Að það væri einhvers konar það væri eitthvað stjórnlyndi í því að búa til svona strúktúra sem eru svona mikið hugsaðir svona mikil heildarhugsun. Það myndi svo að þú gast verið inn í borginni og inn í hverfinu án þess að labba nokkuð tíman við götu. Já, sko, og svo komu bílarnir hinum megin frá þannig að þetta var eiginlega svona tvískipt samgöngukerfi inn í hverfunum. Maður vissi aldrei hvernig bíla vinum hans áttu. Þeir voru bara bakvið norðanmegin í portinu norðanmegin, maður fór aldrei þangað og pældi ekkert í því þannig að þú veist það var bara einhver annar heimur, bara einhver sem fór út á morgnana og kerði ekkert í burtu en nánast í einu portikast átt þinn heim og í rauninni óbúslega vel hannað kerfi sko. En síðan kemur Kópavogur og önnur hverfi og þá allt í einu er þetta skipulag sem í rauninni reyndist frekar vel og þetta frekar einsleitt og það er alveg rætt í bókinni að personan dreymir að þetta hefði verið svona 100 vassir hús svona, þetta hefði verið svona aðeins þarna skemmtilegra. Það sorglegast að náttúrulega við bakkana er að þegar mjóttin er byggð þá deyr hérna verslunarkjarnin inn í miðjunni. Þeir voru allir drepnir með því að setja og það gerist líka í Árbænum, það voru kjarnar sem voru þarna mjög fungerandi en síðan voru einhvern veginn kjarnar settir utan við Árbæinn og í löllhverfin sem dráp alla kjarnana sko. og sem er eiginlega sérstakt að hafi verið leyft eða látið gerast. En þetta hefur gerst víðar, til dæmis Molde sem að þykir vera eitt fallegasti bær í Noregi, því að bara eitthvað svipur á honum og var það. Já. Hann var drepinn með þessu, það var sett svona stórmarkaður í jaðarbæjarins, þannig að fólki sem var í sveitunum í kring fór aldrei inn í bæin og veslaði þar og það dró úr viðskiptunum inn í bænum sem var smátt og fjarað út, þannig að fólki sem bjó í bænum fór og sótti í stórmarkaðin og þá fór miðbærin að deyja. Og ég sá þetta því ég gekk eins og frá París til Bordeaux og ég gekk í gennum marga bæi og þá sá maður hvaða eitur það er að búa til svona stórmarkaði í jaðri byggðar, því að í þeim bæjum að þá var miðbærinn dauður en það sem það hefði ekki verið gert að þá labbaru sko í mannlegum skala inn í bæinn og inn í kjarnan það sem var bakari og slátrari og grænmetissali og blómasali og rakari og allt á lífi og ég get svarið að sko fólkið þar leið betur út, það var grennra, það var upplitsdjarfara og skemmtilegra heldur en í þorpunum sem hefði eiginlega dáið út af einhver bónuskjarni hefði verið byggður á jaðrinum. Ég var einmitt með fyrirlestur eða upplestur í þarna tekniskri borg, hvað hétt hann aftur? Og datt út af mig kon hér. En þá einmitt
gekk ég borgina, það var allt tómt. Það var bara allir í miðbænum voru bara öll rými auð og ég sem bara vákað mikil hnignun hérna. En það var ekki það. Það var einmitt bara nýbúopna verslunarmiðstöð í útjaðrinum og það náttúrulega en það sem hefur gerst náttúrulega að öll ný hverfi eru hönnuð með kjarna í útjaðrinum og í rauninni ekki gert ráð fyrir að þau séu og síðan þau skorin frá hvort öðru með mjög þykkum stoppbrautum og síðan þegar á að ræða einmitt borgarlínu eða almenningssamgöngur eða eitthvað það sem á að leggja svona eitthvað til og vegna þess að það óhjákvæmilegt að svoleiðis kerfi séu til þess að gera borgina bara lífvænlega. Þannig að erum við með 7 sveitarfélög sem er all með mismunandi stjórn á sama tíma en líka finnst mér eins og Vegagerðin að ríkjandi menning hjá henni stoppbrautarmenningin sko og ekki einu sinni borgar stoppbrautir heldur bara svona það eins og sé það einhver kúltúr þar sem að maður næri ekki alveg utanum en mér finnst þess að hún sé líka stór óvinnur borgarinnar að hvernig hún sér sitt hlutverk í borginni. Kallarnir í Vegagerðinni sem bætast við kallana í verktaka. Og þar kemur Vegagerðin og þess sem að hún gerir tillögur að laga bústaðveginn eitthvað þá tekin bara stór sneið af Elliðaárdalnum og maður hugsar hvernig hefur þetta fólk geta haldið Central Park í 2 vikur skilur eins og hann eða væri menn ekki bara búin að slaufa hann alveg í hel sko þú veist að það eins og þessi alltaf hægt að ganga á nýja náttúru á ný opin svæði eða að gera borgina harðari en þetta vera og það eins og þessi ekki sko það ekki þessi vilji til þess að búa til þessa borg sem með fungerandi almenningssamgöngum sem að væri miklu betri borg sko. Við ættum náttúrulega að ræða miklu meira hér skipulagsmál, kannski gerum við það í framhaldi. Svo náttúrulega bókin skáldverk sko. Svo skáldverk sem að fólk verður gaman, hún stutt. Þannig að persónan ekki öll málpípa höfundar, hún er persónan. Þetta skáldverk, en þetta líka innlegginn í umræðu, mikilvæga umræðu eins og við mátt hér. Og þetta pólitísk bók. Já, hún er það. Hún er það. Þetta sé ekki flokkspólitísk bók. Ég ekkert ófeiminn við þannig. Þú ert pólitískur höfundur. Já, það lítur að... Draumalandi var hápólitísk bók. Það er mikil pólitísk árið. Herði aðeins að því að vera að tala jarðarfarastemminguna áðan. Þá á vorin þegar það eru útskriftarmyndir úr menntaskólum og fjölbrautaskólum. Þá hefur við hort á myndirnar. Já. Og mörg undanfarin ár, alveg síðan ég uppgötaði þetta þarna í París jarðarfarastemmingu Vesturlanda, að þá hafa allir verið klæddir í svona koksgrátt. Þangað til núna í haust. Áður hafi ég kannski séð bara einn lit og allar stelpurnar með sítt hár, ein með stutt hár, en gaman að sjá það. En svo gerði það núna í vor, allt í einu bara fullt af litum. Já. Og ég hugsaði, kannski þetta bara psychedelic efni sem allir eru komin á núna, sem eru komin aftur í svona psychedelic tímabil. Það er sko, ég reyndar það ekki þennan brans ágætlega því að dóttir mín hefur saumað 50 útskriftakjóla fyrir stelpur. Og er ekki orðið meiri litur núna? Nei, það sem breyttist að þegar sérstaklega stelpunar útskrifast, ég hugsaði, það eru miklu sætar en við vorum. En þar af því þær eru eiginlega í Stelpunar eru þá oftast. Nei, mál það eru miklu sættir við vorum þegar við vorum strákar og stelpur sko. En þá það að þær eru í árshátíðakjólum núna í útskriftinni á meðan mín kynslóð var í svona drögtum. Eins og var að fara skrifstofun. Eins og við klárum mennskólann og þá vorum við bara svona skrifstofuherinn tilbúin sko. Komin í draktirnar, tilbúin í bankana og ráðuneytin og lögfræðistofarnar. Þá vorum við búin að klæða okkur í þá galla sko. En núna þær sérstaklega stelpunar eru í rauninni eru klæddar eins og strákarnir eru líka komin í lit sko. Eru klæddar eins og sé fara ásatíð. Og
og sem bara allt í lagi, en eins og ég segi, þannig að dóttir mín hefur saumað, eða dætur mín hafa saumað mikið þessum kjól og þeir eru oft mjög litir sko, þeir eru alveg bara, en strákarnir eru líka, einmitt, það er alveg svona smá von, eins og sé bara líka svona íslensk hönnun, svona, það er svona, maður hefur séð stráka bara í bleikum jakkafötum sko, og bara, eða hvítum, eða já, bara svona miklu meira flamboyant heldur en heldur bara fyrir 3 árum og 4 árum. Já, þannig það er að koma vor. Kannski hefur það síðan áhrif á því að hægt og bítandi seitlita niður og við fáum svo skemmtilegri maður ætti kannski byrja sjálfur að vera að tala um aðra. Það fara að tala við Dr. Gunna hvað hann kaupir allar hafaðskiptunar. Kannski að spá í hvort að ég fara í svörtu úlpunum minni eða svörtu úlpunum minni eða gráa bílnum mínum ég stóð með mér dag þessu bara, af hverju eru allir bara gráir og af hverju kaupa allir gráa bíla bara, já, fyrir utan gráa bílinn minn. Þannig að þegar þú ferðast bæinn þá gefur ekkert? Nei, ég gef ekki neitt, það er bara grár bíl sko. Ekki, þú ert ekki eins og með lopatrifil, býrð ekki í 101? Nei, ég á gula húfu og ég á appelsínugula úlpu, ég á 66 úlpu sem er appelsínugul og gula húfu, þá lít ég út meira eins og jarðfræðingur frá 1960, þannig að þetta er í alvörunni, þetta er kannski kjánalegt talið okkur, þegar myndlistaskólinn flutti niður á Hlemm og málaði húsið sig. Já. Tókst ekki eftir hvað fólk var glatt? Jú, það var nefnilega allt í einu eitt hús í Reykjavík sem er málað í litum. Og það sem er kannski mikilvægt í þessari umræðu líka er að það er alltaf ódýrt að koma og hrauna yfir allt sko. Þannig að mann ber svona smá skylda kannski til að benda á hvað gerði mann glaðan sko. Þú veist, Marshallhúsið gerði mig mjög glaðan. Þarna Hornhúsið ég held að sé alveg örugglega Barónstígur, Hverfisgata. Það er klæðning sem gerir mig mjög glaðan sko. og ég veit ekki eins og hvað stóð þarna áður. Það gerir mig, meira þess að lágmúlin gerir mig glaðan þar sem að maður hefur séð að mann hafi tekið bara svona það sem okkur þótti fyrir leiðileg skrifstofuhúsnæði, en við sjáum að þegar mann gerða þau upp í upphaflegri mynd að þá verða þau mjög falleg og þá hugsa maður Sigur Guðmundsson, þarna Pússuðu steinana, svona hugmyndafræðin þar var að ef þú pússar eitthvað að þá verður það að listaverki og meir sá útvarpsreitnum í Efstaleiti þar eru svona metallic klæðningar á húsanum og ég hjólaði þarna í gegnum daginn og ég hugsaði að þetta er alveg svona, þetta er náttúrulega fallegt sko. Það eru ekki allir bara að reyna að græða og gefa. Það voru klæðningar sem gáðu eitthvað og mér langaði næst til að búa til svona myndarsirpu þar sem ég hugsa bara og þetta er í rauninni leitin að fegurina því að við erum líka svona smá að fóta okkur í því að allt einu smetla með klæðningu utan hús og ég tók þátt í Feneyja Biennalnum í vor með Arnhildi Pálmadóttur, við vorum með fantasíu lavaforming og þar var eistneski skálinn fannst mér eiginlega langflottastur því að þeir tóku eitt svona Feneyjar Palazzo og klæddu það með svona áltaks klæðningu og það var í hreinni íroníu sko, því þeir eru líka að glíma við þetta sko, það er verið að gera upp allar sovjetblokkirnar og bara það er verið að klæða Við eigum þetta eitt svona tímabil sem hefur verið kannski upp á 1970. Það var svona grásteins klæðning sem var sett yfir á eldri hús og við hefum það líka með þess að fólk var með forskjallað timburhús þar sem að það var að reyna að breyta timburhúsum í steinhús. Já, og síðan náttúrulega sko, má spyrja sig af hverju mann þykir bárjárnið fallegt þegar það er lárétt þegar það er lóðrétt en ekki lárétt sko. Af því það er hugsað þannig sko. Já, en það er líka bara eitthvað sem gerist þegar það er sett lárétt og það meiðir eitthvað en það er held ég ódýrasta byggingarefni sem geta fengið sko og það er ódýrara held ég að setja það lárétt allar festingar við glugga og svona þó að það sé í raun hugsa til þess að vatni renni að
þá það ekki nógu skemmtilegt. En kannski að góða við þegar þessar klæðningar endast í 20 ár, þannig að kannski koma bleikar og grænar klæðningar í næstu umferð. Já, ég hef stundum hugsað þegar ég sit inn í Hörpu og horfi á 17 metra háan, koksgráan vegginn. Já. Að kannski verður menning okkar einhvern tíma þannig að fólk segir bara, heyrðu þið ekki bara veggfóðra þetta. Já, en Harpa nú ekki alveg án blings, sko. Þannig að það þurfti bara að snúða við að sjá hjúpinn, sko. Ég er bara að tala þessi koksgrái litur, hann sem að lagðist yfir allt. Já, en það náttúrulega... Hann verður kannski bara málaður einhvern tíma. Og svo náttúrulega, svo náttúrulega bara stutt líka í að við fáum bara filter. Þú veist, eftir 20 ár þá verður bara komin... Sækadeilig filter. Já, þannig að þá getur það gengið bara 100 vassir borgina þeina af því að þú ákveður þann filter, sko. Og þá verður í rauninni þessi grái einsleitni, hún virkar bara eins og green screen fyrir okkur, sko. Andri Snær, takk fyrir þessa bók og takk fyrir komuna að spjalla áhugaverðefni. Takk fyrir, takk. Við ætlum að halda hérna áfram, við erum alltaf að skilja þetta samfélag sem við lifum í, sem margflókið og skrítið og alltaf að breytast. Næsti kafli eftir augnablik. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti Samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Allir þættir Samstöðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, komið sæl og velkomin eftir að Rauðaborðinu. Ég heiti Marja Liljam og hingað komin Ingrid Kúlmann, meistari í jákvæðri sálfræði, að ræða það sem svona frekar tabú í okkar samfélagi að tala dauðan. En svona lífsloka meðferð, hvað það? Já, við erum hér í forsvari fyrir félagi sem heitir Lífsvirðing. Og það að vinna að því að hér verði samþykkt löggjöf dánaraðstoð. Dánaraðstoð ekki það sama og lífslokameðferð. Lífslokameðferð hluti af líknameðferð sem fólk fær þegar það komið með sjúkdóm og tilgangurinn þá að bæta lífsgæði, draga úr einkennum. Og þetta líka snýst líka fjölskylduna, ekki bara sjúklinginn. Og lífslokameðferðin þannig þá stutt eftir og fólk fær morfín, þetta heitir líknarslæðing, það sem sagt fær ekki vopni þurrt, engin lyf til dæmis þegar fær lungnabólgu og þetta bara og það tekur þetta nokkra daga að deyja. En það sem við erum að tala fyrir í félaginu dánaraðstoð, það sá verknaður að binda enda á líf einstaklings af hans ósk og af ásetningi. Þannig að þetta tvennt ólíkt. Já, þannig að dánaraðstoðin, þetta eitthvað svona sem víða bara hreinlega bannað á meðan að einmitt þessar lífsloka meðferðið eða líknandi eru leyfðar. En munurinn sem sagt þessi að þetta bara spurning daga. Já, þetta spurning daga og það eru nú reynda mörg lönd í dag sem hafa samþykkt dánaraðstoð. Það eru 400 milljónir heimallan sem geta fengið dánaraðstoð í dag. Í Evrópu eru það mörg lönd, Benelux-löndin, Belgía, Luxemburg, Holland, en líka Austurríki, Sviss, Þýskaland, Portugal, Spánn og eyjan Mön, eða Isle of Man, hafa samþykkt dánaraðstoð. Þá ég bara tala Evrópu, síðan eru 12 fylki í Bandaríkjunum sem hafa leyft dánaraðstoð og svo eru það lönd eins og Ástralía, Nýja-Sjáland, Kólumbía, Ekvador, Uruguay, Nýja-Sjáland, já, ég var búin að nefna hana. Það þannig að þetta leyfilegt mjög víða, en við erum auðvitað hér á Íslandi ekki með neina löggjöf og heldur ekki á Norðurlöndunum, sem að mörgum þykir skrítið, því að nú Norðurlöndin mjög frjálslynd að mörgu leyti.
Framarlega í læknavísindunum. Í mörgum málum en ekki í þessu máli. Þannig að, en af hverju er þetta svona tabu? Ég held að sé bara það að sko dauðinn, við tölum ekki mikið dauðan. Hann hefur dálítið fjarlægst okkur, til dæmis í gamla daga, þá dó fólk heima og lá heima og þá voru vitjanir og svo framvegis. Nú er þetta bara þannig að við deyjum einhver staðar inn á stofnun, spítala, elliheimili, hjúkrunarheimili og mér fannst alltaf mjög fallegt að sjá til dæmis í Finnlandi á hjúkrunarheimili. Þar stendur starfsfólk heiðursvakt þegar einhver deyr, þá farið út með viðkomandi aðaldyrnar og fólk stendur heiðursvakt. Hér heima og þetta víða annar staðar, þá er þetta bara þannig að það bara farið út með viðkomandi bakdyrnar og við komum til kannski deildi herbergi með öðrum og svo bara þegar herbergisfélagin vaknar og segir býtti hvar er Jón? Hann dó í nótt, hann er bara farinn. Þannig að og börnin líka upplifa kannski ekki andlát fyrir hann mjög seint. Við höldum þessu dálítið frá þeim líka, bara til dæmis þegar gæludýr deyr í stað þess að leyfa þeim að taka þátt. Já, ég er mjög segum þegar gæludýr deyr að búa til heila lygasögu eitthvað sem ætti að vera svo sjálfsagt. Akkurat, og pabbi minn til dæmis, ég átti fugl, kanarífugl og hann var mjög veikur og svo bara einn daginn þegar ég vakna þá er bara búrið opið og pabbi segi að hann flaug bara út gluggan í nótt en það var ekki þannig, hann bara veikt honum dánaraðstoð vegna þess að hann var það veikur og það var ekkert hægt að gera neitt fyrir hann leikur en við gerum þetta nefnilega við gæludýr, það til dæmis það er bannað samkvæmt dýraverndarlögum að láta dýr þjást ef þú keyrir á kind eða hest þá er það bara glæpur ef þú lætur hann þjást og við segjum bara af hverju ætti ekki það sama að eiga við fólk sem þó getur gefið upplýst samþykki. En þetta er tabú, það er bara ekki spurning og ég hef fundið það. Nú hef ég persónulega reynslu, var aðstandandi sem sagt pabbi minn fékk dánaraðstoð út í Hollandi. Ég fæddi uppalinn þar og árið 2002, hann var búinn að vera veikur í 3 ár og var með heilaæxli á stærð við Mentos-rúllu. Það var óskurðtækt en hann fékk geislameðferð og átti svona 2,5 kannski, gott ár en svo bara byrjar honum að hraka og páskana 2002 þá héldum við að hann væri komið með lungnabólgu en svo kemur í ljós að geislameðferðin hafði bara verið allt of öflug og eyðilagt barkalokuna þannig að það sem hann drakk fór bara beint niður í lungun og þetta er sem sagt í apríl, lögin í Hollandi tóku gildi 1. apríl 2002 og hann deyr 11. apríl 2002 sem sagt 11 dögum eftir að lögin taka gildi með þeim fyrstu til að fá kannski dánaraðstoð á löglegan hátt en þetta var auðvitað stundað og ég meina þetta er stundað hér heima líka að gefa aðeins meira morfín. Þetta er gert svo að við viljum kannski ekki viðurkenna það en við erum auðvitað að fá til okkar reynslusögur frá fólki sem hefur upplifað þetta og varandi þessa lífsloka meðferð sem þú nefndir áðan að þetta er ómanneskjulegt að draga þetta, við getum kallað þetta hægfara andlát. Þetta er svolítið þannig. Í tilfelli tengdapappa þá tók þetta 3,5 dag. Það er ekki fallegt að horfa upp á þetta. Hann var kvalinn og það sást bara á andlitinu. Hann var ekki alveg sofandi, augun hálf opin og þetta er bara ómanneskjulegt. Þannig að við viljum að dánaraðstoð... Ekki mikið svona... Þetta er ekki svona reisn yfir þessu. Nei, það er ekki mikið reisn yfir þessu og við viljum að dánaraðstoð verði mannúðlegur valkostur. Við áttum okkur fyllilega á því að það muni ekki allir velja dánaraðstoð og óska eftir dánaraðstoð. Það er í góðu lagi en bara þetta sé valkostur. Þetta sé standi til boða og þetta snýst aldrei mannréttindi, þetta snýst sjálfsákvörðunarrétt, sjálfræði og við höfum náttúrulega vald til að bara eins og á okkar aldri til að taka ákvarðanir allt í okkar eigin lífi nema þegar við veikjumst. Akkurat. Það væri, sko, bara svo ég hugsi bara hvernig væri hægt að innleiða þetta og það eru ýmsir hlutir sem eru skráðir fyrirfram og það eins og til dæmis líffæragjöf og annað, það væri þá hægt að skráða ég vil
ef til þess kemur að ég get ekki svarað. Já, það einmitt svona tvennt. Það í fyrsta lagi bara eins og pabbi minn, hann var með ráð og rænu. Það eru nokkur skilyrði í lögunum í Hollandi. Eitt að þú þarft að vera með góða dómgreind með ráð og rænu. Síðan þarf læknirinn að vera samfærður að það séu ekki önnur skynsamleg úrræði í boði eins og hjá pappa mínum. Það hefði hægt að gefa honum næringu í æð til dæmis, en hann vildi það ekki því hann sagði að mér finnst bara ástæðulaust að fara að draga þetta. Svo þetta spurningum óbærilega þjáningar, það segja sjúklingurinn og þetta bara eitthvað sem hann getur sagt til alveg eins og þegar maður fer á spítala og maður spurður á skala 1 til 10 hvað ertu, hversu verkjuð ertu. Þetta eitthvað sem sjúklingurinn fara að segja til hins vegar þá líka mikilvægt að þetta sé sjálfviljug og vel ígrunduð beiðni. Þetta ekki beiðni frá aðstandendum og þetta einmitt dálítið það sem við gagnrýnum þegar kemur að lífslokameðferð. Oft það aðstandendur eða læknar sem taka þessa ákvörðun. Og síðan í Hollandi, og þetta reynda mjög víða, annar læknir, óháður, sem kemur að þessu, sem hittir sjúklingin, sem fer úr skuggum að þetta sé sjálfviljug beiðni og líka hann viti hvað hann sé að biðja og þetta eiginlega það sem í öllu ferlinu. Pabbi mér var spurður örugglega 15 sinnum. Veistu hvað þetta þýðir sem þetta biðjum, þetta það sem þú vilt og svo framvegis, alveg fram á síðustu stundu. Það sem þú varst að tala það heitir á ensku Advanced Directive og það það að geta gefið til kynna fyrirfram. Við sjáum þetta stundum og þetta gert í Hollandi. Það voru til dæmis í fyrra 6 einstaklingar með langtgengna heilabilun, mjög lágt hlutfall ef maður skoðar heildartölurnar því að það voru 9.958 manns sem fengu dánaraðstoð í Hollandi sem 5,8% af öllum andlátum, 6 af þeim með langtgengna heilabilun en þetta var fólk sem var einmitt búið að fylla út svona yfirlýsingu og þá þarfti raun að gefa til kynna. Hvað finnst þér ásættanlegt og ósættanlegt og fólk segir stundum þegar ég þekki ekki lengur börnin eða barnabörnin eða þegar ég þarf aðstoð við allar athafnir eða klósettferðir þá finnst mér nóg komið. Þannig að fólk þarf dálítið að skilgreina þessi mörk sjálft. Hvernig þessi meðferð, hvernig þetta framkvæmt? Hvað gert? Það eru nokkrar leiðir. Fyrst það svo leið sem við köllum oft hollensku leiðina og hún felur í sér að læknir gefur deyðandi sprautu. Þetta reynda 2 sprautur. Fyrsta sprautan bara til þess að fólk sofni og svo kemur seinni sprautan sem vöðvaslakandi og þá hættir hjartað að slá og í tilfelli pappa þá bara sofnar hann og í mjög djúpum svefni, byrjar að hróta og svo kemur sprauta númer 2 þannig að það læknir sem veitir aðstoð. Í Hollandi líka hægt að velja það að drekka blöndu og ef þú getur það ekki, til dæmis hefði pappi minn ekki getað drukkið en þá hægt að fá hann í æð og þá ítir þú bara sjálf á takkan. Þannig það líka í Sviss. Í Sviss bara hægt að láta sjúklingin eða einstaklingin drekka blönduna og ef að fólk til dæmis lamað fyrir neðan háls getur ekki drukkið að íta á takka þá eru aðra leiðir. Þá þeir með iPad, þú getur notað nefið, tunguna eða jafnvel augskanna. Þannig að þetta ansi langt og mjög þróað orðið. Já, þetta mjög þróað og Sviss hefur náttúrulega verið með þessa löggjöf síðan 1937 og þar gerist þetta utan heilbrigðiskerfisins, ekki innan, þannig að fólk fær íbúð og þar fer þetta fram og það ekki læknir á staðnum en einhver heilbrigðisstarfsmaður en þar klárar fólk þetta í raun sjálft. Það líka hægt að velja þessa leið í Hollandi nema flestir velja að láta læknin framkvæma. Það sama á við í til dæmis Nýja-Sjálandi, þar sem báðar leiðir líka í boði. En svo þannig að við kallum þetta oft svissnesku leiðina, þó hún sé í boði líka annar staðar. Og svo þriðja leiðin sem ég ekki mjög spennt fyrir. Við kallum hana Oregon leiðina og þetta leið sem ekki bara
notuð í Oregon, en þetta var kannski fyrsta fylkið sem að samþykti dánaraðstoð af 12 og það eru fleiri fylki á leiðinni á þessu ári, vantanlega Illinois og New York, þeim fjölgar vonandi á næsta ári, en þar það þannig að þegar þú ert búin að fá grænt ljós, það búið að leggja mat, auðvitað eru þar líka skilyrði sem þarf að uppfylla, alveg eins og í Hollandi og Belgíu og annar staðar, en svo getur þú sótt lyfið í apótek og tekið með þér heim, þú geymir það þar, þangað til þér finnst, það komin tími til og ég með smá efasemtur þessa leið. Í fyrsta lagi að vera með svona lyf heima hjá sér. Það var eitt tilfelli í Viktoríufylki í Ástralíu, þar sem að vinur einhvers sá sem að óskar eftir dánaraðstoð og fær hana samþykta, búin að sækja lyfið, geymir það heima hjá sér, en svo bara deyr hann áður en til þess kemur, lyfið heima, vinur hans kemur í heimsókn, finnur það og notar það og deyr. Þetta leið sem að ég set spurningamerki við, það þyrfti alltaf að vera mjög skýrt eftirlit, því við vitum það líka að það er cirka 1/3 sem ekki notar lyfið af þeim sem færða, þannig að þetta eru svona leiðirnar. En þannig, já, og þá velti maður líka fyrir sér sko hvort að það þurfi endilega þessa aðkomu, ég meina það þetta ekkert mál þannig fyrir fólk að taka í líf, þannig að þetta er svona, þetta er svona mitt. Já, við gerum reyndar sko að taka eigið líf, við gerum greinamun á því, sko við tölum til dæmis aldrei sjálfsvíg í þessu tilfelli, því að við erum að tala fólk sem óbærilega kvalið og það í raun ekki að velja milli lífs og dauða, það að velja milli tveggja andláta, hægfara andláts eða bara, mannúðafulls andláts, það tvennt ólíkt, en og það einmitt sumir hafa sagt með að segja læknar að fólk geti þá bara tekið eigið líf. Málið þegar þú ert komið með krabbamein, langgengi krabbamein, eins og pabbi minn, hann var rúmliggjandi, þurfti aðstofa allar athafnir, hann komst ekki fram úr rúminu, hann hefði aldrei getað tekið eigið líf. Nema mamma hefði gett byssu eða eitthvað. Þannig að þetta snýst það að finna hvaða leið hendar og þetta eiginlega umræðan sem á eftir að fara fram hér á Íslandi, því að Læknafélagið til dæmis hefur sett sig upp á móti dánaraðstoð og ég skilði þetta á vissu leyti, því að hlutverk lækna að lækna og líkna en ekki deyða, en svo þessi læknaeyður, það sem að kemur til dæmis fram að þú skalt ekki skaða, do no harm. En málið og læknar sem við þekkjum sem að samþykja og vilja sjá dánaraðstoð lögleita, þeir segja það að láta fólk þjást að óþörfu á dánarabeði þegar vitað að það stutt eftir, það líka að skaða. Þannig að, og þeir segja líka þessi læknar, túlkunin á læknaeyðunum, í fyrsta lagi hefur eyðurinn breyst, en í öðru lagi þá hefur túlkun á þessum eið líka breyst og læknar benda líka ofta á að það verði að gera ýmislegt annað í dag en að lækna og líkna. Við erum til dæmis, þeir eru að sprauta botox í varir, það ekki að lækna eða líkna, þeir eru að framkvæma meðgöngurof, það snýst yfirleitt ekki að lækna og líkna, þannig að það margt gert og við vorum eiginlega, þegar þessi lög voru útvíkuð meðgöngurof, með minnir 2019, þá var mikið talað sjálfsákvörðunarrétt kvenna að ráða yfir eigin líkama og við að gamli, ég og stjórnarmaður í lífsvirðingu, við skrifum grein þar sem við tókum greinargerðina sem fylgdi frumvarpinu, nema við skiptum út orðinu konu fyrir einstakling og orðinu meðgöngurof fyrir dánaraðstoð og þá eiginlega bara greinargerðin tilbúin. Því þarna mikið talað sjálfræði og sjálfsákvörðunarrétt og svo framvegis. Og ég eiginlega hissa á því að það skuli ekki hafa verið meiri umræða dánaraðstoð þegar við samþykkjum meðgöngurof í raun bara fram að 20. og annarri viku sem að sum börn hafa lifað sem að
verið að... Akkurat. Já, þetta svona, eins og þú segir, þetta svona rétturinn til þess að ráða og hann svo mikilvægur og í okkur samfélagi við tölum mikið það. En þegar nú hef ég reynslu á að svona líknandi meðferð að hafa fylgst með henni bæði sem starfsmaður á elliheimili og líka sem aðstandandi og þetta rosalega, ég ætla bara að segja það, þetta bara mjög óhugnalegt og þetta óþægilegt og þetta eiginlega hálfpartinn ömurlegt af því að þú ert að svelta og fólk til dauða eiginlega. Já, það verið að svelta fólk til dauða, það fær ekki vökva nema bara það verið að bleita varirnar eða tunguna, það fær ekki næringu, það fær ekki lyfin sem að tekur, sem sagt öll lyf eru tekin og þetta á blóðþrýstingslyfjum eða öðrum lyfjum og svo bara líknarslæfing og aðstandendur, við náttúrulega fáum reynslu sögu frá fólki og nákvæmlega eins og þú ert að segja, þá segir fólk okkur að þetta sé ómannskilegt og þetta mjög erfið reynsla fyrir aðstandendur að horfa upp á ástvin þjást. Og það þetta það sem enginn vill að ástvinni manns þurfi að horfa á mann þjást. Nákvæmlega og ég hef náttúrulega samanburðin því að ég þegar pabbi deyr þá búið að velja tímasetninguna, þetta var 5:00 og læknirinn kemur, við erum öll hjá honum, hann var búinn að velja tónlist með ensku hljómsveitinni Ennju sem hann var svo hrifinn af og við sátum all hjá honum og sögðum góða ferð og bara, þetta var friðsæl stund, þetta var falleg stund. Ég fæli gæsahúð þegar þú segir þetta hljómar svo dásanlegt. Já, þetta var fallegt, en líka það sem fallegt að við gátum hvart, bara að því við vissum hann að fara að deyja, það var tekin ákvörðun daginn áður þegar hann var búinn að fá grænt ljós og allt, þá segir læknirinn við hann, og þetta var heimilislæknir hans til 30 ára, segir hvenær myndir vilja gera þetta. Og hann var það kvalinn að hann sagði bara núna, getur þú gert þetta núna? Og hún sagði nei, það nú ekki alveg hægt því að ég á eftir að sækja lyfin og fylla út pappíra en á morgun 5:00 það ásættanlega tímasetning. Þetta var hennar fyrsta tilfelli, þetta náttúrulega eftir 11 dögum eftir að lögin taka gildi. Og hann segir bara já, ég vil þetta á morgun, þannig að hún fer og þetta náttúrulega skrítinn dagur sem að gengur í garð, maður veit ekkert hvernig maður á að haga sér og maður reynir að spjalla við hann og fá sér eitthvað að borða en maður var ekki með neina matarlist og svo kemur á stundinni og þetta var bara, hún gerði þetta vel. Þetta var henni erfitt því þetta var hennar fyrsta tilfelli og hún var alveg með tárin í augunum eftir að þessu var lokið en hún sagði samt líka mér finnst ég gera rétt að því að ég að uppfylla hans dýfstu ósk. Hann vildi fá að fara og hann sagði sjálfur pabbi ég myndi ekki óska mínum verstu óvinum þessa að þurfa að fara í gegnum þetta. Nú segja læknar stundum lífsviljin svo sterkur en hann var samt ekki nógu sterkur því að bróðir minn var ætlaði að gifta sig 2 vikum eftir að hann deyr. Hann var búinn að spurja hann að flýta brúðkaupinu svo að þú getur verið með. Hann treysti sér ekki til þess. Hann gat heldur ekki beðið. Hann treysti sér ekki til að bíða í 2 vikur. Og ég hugsa alltaf ef hann hefði ekki fengið dánaraðstoð þá hefði hann líklega dáið innan viku eða 2 vikna. Það var ekki mikið eftir. En hann fekk alltaf að fara og hann var svo sterkur persónleiki, tók sjálfstæðar ákvarðanir og við spiluðum lagið My Way með Frank Sinatra í áraförinni, það átti svo vel við. Hann gerði þetta á sinn hátt. Hann var líka búinn að biðja okkur að skála í kampavíni eftir að hann var farinn og við gerðum það. Þannig að þetta var mjög friðsæl stund og þetta allt annað en þessi lífslokameðferð sem þú talar um. Akkurat. Ég man eftir því að hafa horft einmitt upp á aðstandendur í marga sólarhringa í herbergi það sem eru margir og manneskjan sem eru augljóslega sárkvalin og eins og þú talaður að maður sér það svona á þeim og í frákvörum jafnvel eftir að hafa verið á sterkum lyfjum og það má ekki gefa þeim vatn sumir þess að biðja það þau eru svo vöng og þetta ekki mjög, það ekki mikil reisn yfir þessu. Nei, og það einmitt þetta sem að skiptir svo miklu máli að fá að deyja með
reisn. Nú þarf náttúrulega hver og einn að skilgreina hvað það þýðir að deyja með reisn. En það ekki mikil reisn yfir þessu og að bleita varirnar með svampi og fólk biður að fá að drekka og ég hitti konu daginn. Pabbi hennar eða þeirra systrana var í lífslokameðferð og þetta tók alveg 5 daga og þær voru farnar að tala það sín á milli að bara enda þetta með kotta. Bara við getum ekki hort upp á þetta lengur og hún sagði ég er með svaka samviskubit yfir því að hafa hugsað þetta. Við létum ekki verða að því en hún sagði við vorum bara komnar það langt að við vorum farnar að velta fyrir okkur að það veri ég eða þú sko. Systir mín á börn, ég á ekki börn, kannski væri betra að ég myndi gera það eða eru eftirmálar og svo framvegis. Bara ímynda sér að þurfa að hugsa þetta, að enda lífið að því að maður getur ekki hort upp á þessar þjáningar lengur. Já, og maður veldur fyrir sér að því að þú talar læknana og læknaeyðin og svona og það, þetta svona skiptist í kannski tvennt og ég hvort að það væri, ég hreinlega ekki bara hægt að fá sérhæfða einstaklinga sem þá sinna bara þessu og ég efast að þetta yrðu gríðar mörg tilfelli hér. Akkurat, það einmitt eitt af því sem við höfum bent á. Í Hollandi í dag eru 5,8% af öllum andlátum eru vegna dánaraðstoðar en það var ekki þannig upphafi og við erum kannski að tala 10-20 manns á hverju ári, við erum ekki að tala stóran hópa læknum heldur, við þurfum kannski bara 5 eða 10 lækna sem eru tilbúnir að veita dánaraðstoð, ég veit allavega 2 sem að hafa bara stigið fram og sagt styðja dánaraðstoð og vera tilbúin að veita hana. Þannig að við þurfum ekki marga í viðbót en svo einmitt það sem þú nefnir hægt að halda læknum utan þetta. Það auðvitað ekki hægt að öllu leyti því að það eru þessi skilyrði varðandi meðferðarúrræði. Læknir fara að vera samfærður að það sé ekkert annað skynsamlegt í boði. Það hægt að gefa til dæmis enn eina lyfjameðferðina við krabbamein en það ekki víst að hún skili árangur og geri jafnvel illt vera. Þar koma þetta læknar að þessu. Matið eru alltaf í höndum lækna, hvort að fólk komi til greina eða ekki. Eftir það þá má þetta velta fyrir sér eru aðrir sem gætu veitt þessa aðstoð. Í Sviss yfirleitt hjúkrunarfræðingur á staðnum eða heilbrigðismenntaður starfsmaður ekki læknir, þannig að hann kemur ekki að framkvæmdinni. Það má auðvitað hugsa sér það þannig líka hér heima, en ég held að við komumst ekki hjá því að lækna þurfa auðvitað að leggja mat á ástand sjúklingsins. Það er svona kannski eftirfylgnin fyrir þá sem að eiga erfitt með að þeim finnist þetta ekki beint að vera að líkna. Nei, og svo þessi náttúrulega leið að drekka blönduna fyrir það sem það geta, annars bara að fá þetta í æð eða í gegnum sondu eða þá þarf læknirinn auðvitað að setja upp eða hjúkrunarfræðingurinn að setja upp æðalegg en að öðru leyti þá það bara einstaklingurinn sjálfur sem framkvæmir. Það má auðvitað hugsa mismunandi útfærslu. Það hins vegar gaman að segja frá því að það hefur verið mjög mikil breyting á viðhorfum lækna til dánaraðstoðar. Það voru gerðar kannanir 95 og 2010 sem náttúrulega bara eldgamlar. Í könninni 2010 þá voru 18% lækna fylgjandi en svo sjáum við bara núna 2021 þá sem sagt kona í HÍ sem endurtekur, Brynhildur K. Ásgeirsdóttir, hún endurtekur þessa könnun frá 2010 og 95 til að fá samanburðin og það leitað til hennar gerði þessa kannanir 95 og 2010 og þá kemur í ljós að stuðningurinn miklu meiri allt í einu 2021 og þetta var reyndar takmarkað úrtak en auðvitað mikil vísbending og þessi könnun uppfyllir bara öll skilyrði varðandi áreiðanleika og vikmjólk og svo framvegis. 54% lækna í þessari könnun styðja
dánaraðstoð og hlutfalli var enn hærra meðal hjúkrunarfræðinga. Svo gerð önnur könnun 2023, þá það heilbrigðisráðherra sem að gerir könnun og þetta var einlega vegna þess að Bryndís Haralds, sjálfstæðiskona, hún hefur einlega verið baráttumaður dánaraðstoðar síðan 2017. Hún leggur fram þingsályktunartillögu eða skýrslubeiðni síðar þegar hún fór ekki í gegn það að í fyrsta lagi heilbrigðisráðherra láti gera skýrslu stöðuna í þeim löndum sem við berum okkur saman við, bæði það sem dánaraðstoð er leyfilega og ekki leyfilega og í öðru lagi að gera könnun meðal heilbrigðisstarfsmanna. Og í fyrsta skipti þá eru sjúkraliðar líka spurðir sem skiptir þetta miklu máli því að við skoðum bara samskiptin og nándina, þá er náttúrulega læknirinn kannski minnstum samskiptum við sjúklingin, hann kemur, fer stofugang og fer, en svo koma hjúkrunarfræðingarnir og sjúkraliðarnir og í þessari könnun 2023 þá kemur í ljós að 56% lækna styðja dánaraðstoð og 86% hjúkrunarfræðinga, 81% sjúkraliða. Þannig að það er einlega í fyrsta eða í annað skipti, nú voru sjúkraliðar náttúrulega ekki með hinni í könninni, en þetta er bara meiri hluta stuðningur. Þannig að ég held að tíðarandinn sé að breytast og hvað þetta varðar og varðandi almenningur hefur stutt dánaraðstoð alveg síðan 2015. Þá gerði Siðmend könnun sem Maskína framkvæmdi og þarna var 75% stuðningur. Við höfum svo endurtekið þessar kannanir 2019, 2022 og svo var prósent með könnun 2024 og í öllum þessum könnunum er stuðningurinn frá 76 og upp í 78% meðal almennings. Og við erum að spyrja, við erum að útskýra, við segjum ekki bara dánaraðstoð, svo útskýrum við. Ef einstaklingur er haldinn bara ólæknandi ástandi sem er ekki hægt að ráða bót á, myndur þá vilja að viðkomandi gæti fengið dánaraðstoð. Og þá er það 77% sem segja já. Svo spyrjum við líka, ef þú værir í þessum aðstæðum, myndur þú vilja fá dánaraðstoð, þá er það 82% almennings. Þannig að það er kannski öðruvísi við hugsum ástvin versus okkur sjálf og okkur sjálfum sko. En ég held að þetta sé bara spurning tíma. Við höfum verið með vísindaferðir fyrir nema í læknisfræði á hverju ári, eða jafnvel 2 ári og við gerum alltaf óformlega könnun og í flestum tilfellum þá er yfir 90-95% þeirra fylgjandi. Þannig ég held að það verða auðvitað kynslóðaskipta á næstu árum og ég held að þetta muni bara breytast smá saman. En þú, af því að þú hefur samanburði af líknandi meðferð og svo dánaraðstoð. Fyrir þér sem aðstandanda, hver er munurinn og hérna, ég veit hvort þú myndir kjósa fyrir ástvin, en svona, getur þú útskýrt hvers vegna? Sko, munurinn er í fyrsta lagi að það er val einstaklingsins. Eins og pabbi minn, hann gat valið. Hann gat líka valið lífslokameðferð, en hann kaus dánaraðstoð af því hann sagði þegar þjáningin einar eftir og ég meina ef við sjáum til dæmis kannanir á því hvers vegna fólk biður dánaraðstoð, þá eru líkamlegi verkir í 7. sæti. En þetta snýst skert lífsgæði, að vera upp á aðra að koma, vera háður öðrum, að geta ekki lengur notið lífsins. Og pabbi minn gat ekki lengur notið lífsins. Hann var maður sem hjólaði mikið og fór á tónleika og virkur, en hann var bara rúmliggjandi og bara háður okkur. Hann sagði þetta er ekki reisn og hann vildi velja að fara. Hann var líka mjög kvalinn þrátt fyrir líknandi meðferð. Þannig að það er kannski munurinn að virða ósk einstaklingsins og svo líka bara eins og ég lýsti kannski áðan, það er þessi reisn. Ég fekk að velja, allir voru hjá mér, þetta var friðsæl stund, þetta var falleg stund og við erum ennþá í dag 23 árum seinna bara mjög sátt við þessa ákvörðun. Ég verði auðvitað að taka fram að ég hefði helst vilja hafa bara 64 ára, ég hefði helst vilja hafa hjá mér í 20 ári viðbót, en úr því sem komið var, að þá var þetta
besta leiðin út úr þessum kvölum. Þannig að mér finnst það aðal munurinn að láta fólk ekki kveljast að óþörfi eins og ég nefndi, við gerum ekki þeir dýra á í hlut, við myndum aldrei láta kött sem að kannski lendir í árekstri bara deyja hægt í nokkra daga. Við myndum alltaf bara ákveða. En það má það ekki. Þannig að en þetta er helsti munurinn. Það bara þetta sjálfræði, þessi sjálfsákvörðunarréttur. Ég fékk að velja og ég man eftir konu í Bretlandi sem sagði, það svo skrítið, ég er orðin 83 ára og ég hef fengið að taka ákveðnir allt. Hvaða nám ég fór í, hvar ég fór að vinna, hverjum ég giftist, hvort að ég eignast börn eða ekki börn, en svo þegar kemur á þessu, þá er ekkert val. Það var ekkert val, þá er það aðri jafnvel. Bara þig, ekki einhvern annan. Nákvæmlega, þá er það allt í aðri sem að eins og er oft í lífslokameðferð, læknar eða aðstandendur sem þurfa að taka þessa ákvörðun og þess vegna svo gott í dag til dæmis að því þú nefndir líffæragjöf, lögunum var breytt fyrir nokkrum árum og nú erum við öll bara, þetta heitir bara upplýst samþykki, við erum öll líffæragjafar nema við gefum annað til kynna og nú þarf ekki lengur, það þarf reyndar alltaf að spyrja aðstandendur ennþá, en ef ég er búin að gefa til kynna, ég vil gefa öll mín líffæri þá auðvitað á að fara eftir minni ósk. Þannig gæti þetta líka verið með dánarastað í framtíðinni. Já, en þetta eins og ég sagði hérna í upphafið, þá er dauðinn, hann er svolítið tabú, við tölum ekki hann og ég hugsa bara hversu magnað það væri að fá að upplifa svona eigin jarðaför. Ég hugsa það, ég hugsa, vá, mikið væri það, af því það er svo falleg stund. Ég veit að langafi minn, hann skipulaði sína alveg frá A til Ö með uppáhaldslögunum sínum og tónlistafólkinu sem flutti og hann valdi kistuna og hann varð 105 ára og ákvað svo bara dag einn að hann vildi deyja og hann gerði það bara með því að hann fann það sjálfur að það var komið gott og bara svona sofnaði en hann ég hef oft hugsað í hans tilfelli hann hefði notið jarðarferðarinnar svo vel hefði hann fengið að vera með og svo bara svona kveðja og það halda náttúrulega sumir kveðjupartí. Akkurat. Ég hitti eina daginn sem fór í slíkt partí í Hollandi á vinkonu þar og það var partí á ströndinni og það voru ræður og það voru leikir og það var bara gaman og hlegið og þetta gráti líka en þetta var svona kveðju partí þá hefur þetta alveg aukist á Íslandi þetta sem þú ert að tala ég þekki athafnastjóra til dæmis sem að vinna fyrir siðmynd þegar fólk velur sem sagt ekki útför í kirkju heldur verallega útför og það er að aukast að fólk kallar hann á fund til sín til þess að ræða jarðarförina, ræðuna, hvað á að segja og svo framvegis og fólk er meira í dag að undirbúa eins og með varandi lög og fleira, hvaða tónlistamenn og svo framvegis. Það sem hefur líka hjálpað er að þegar einstaklingar stíga fram eins og til dæmis Stefán Karl heitinn, leikari, þegar hann fær briskrabbamein og þau hjónin voru mjög opin og töluðu þetta og voru með bloggsíðu, sögðu frá. Það auðvitað opnar umræðina. Eins þegar Vilborg Davíðs, maðurinn hennar, fékk heilaæxli og hún skrifa nú bók að drekin. Já, ég tók einmitt viðtal við þau hjónin svona á meðan, hann lifði ennþá, en svona var orðið mjög veikur. Já, nákvæmlega og það hjálpar þegar fólk talar opinskátt það og við eigum einmitt ekki að fela það að heldur og líka með börnin. Ég man að þegar kötturinn okkar dó eða fékk dánaraðstoð með nýrnabilun og dýralækning kemur heim til okkar, gefur hún á sprautu og strákurinn minn var alveg hrikalega bara sorgmættur og segir við mig þetta í fyrsta skipti sem ég upplifi andlát. Og hann var 23-4 ára líklega. Þannig að og þetta náttúrulega eitthvað sem við þurfum aðeins að huga líka og líka bara tala mér dauðan. Til dæmis í Hollandi
Og þetta kannski af því að dánaraðstoð lögleidd 2002 og fólk talar opinskátt það og þú getur lent í því til dæmis í afmælisveislu að vera spurð. Hvað finnst þér dánaraðstoð? Hvað finnst þér ásættanlegt? Ert þú búin að fylla út form eða hvað ert þú búin að hugsa málið? Þetta þykir bara eðlilegt að ræða þetta eins og hvað annað. Það auðvitað ekki þannig hér heim og bara sem dæmi að þá tölum við ekki heldur kannski beinum orðum dauðan, heldur segjum, ef þú skoðar til dæmis bara minningagreina, þá fólk farið í sumarlandið eða sofnaði langa svefnin eða bara einhvern veginn, það ekki sagt hún dó, heldur bara, og það var ég mynd einn sem sagði við okkur að það væri ekki gott að segja við börn til dæmis amma sofnaði, því þá geti barnið bara, þá vill barnið ekki lengur sofna, því kannski ég þá líka bara farin, og líka hún farin frá okkur að segja bara hún dó. Þú veist, þannig að við þurfum að skoða þetta líka. Við erum dálítið mikið að tala í kringum hlutina þegar kemur að dauðanum. Já, við höfum svolítið svona sópa, við eigum svona tilningu til þess að sópa því sem óþægilegt og erfitt og átakalegt svona undir mottuna. En svo vilja sumir ekki halda með því að tala dauðan og þá séum við að kalla hann yfir okkur. Þannig að það best að tala bara ekki hann. Sem náttúrulega ákveðin svona hjátrú. En þetta bara eitthvað sem við þurfum að ræða því eins og ég segi oft í gríni, það sleppur engin lifandi frá þessu lífi. Það bara eitt sem örugt, við fæðumst og deyjum, svo kemur ýmislegt á milli, en þetta bara, við endum öll á sama átt. Ingar, áður en að við ljúkum þessu viðtali hér, hvernig getur fólk komist í tæri við þig og samtökin ef það hefur áhuga á málefninu? Já, við erum með mjög góða heimasíðu, það sem lífsvirðing.is. Þar greinar, ég held að séum 60 greinar sem við höfum byggt síðan 2017. Það upplýsingar hvar dánaraðstoð leyfð. Það upplýsingar svona algengar spurningar og svör, helstu ástæður gegn og rök með dánaraðstoð. En svo líka hægt að skrá sig þar í félagið. Við erum með, við stöndum fyrir upplýsingagjöf, við erum með fundirregla, ráðstefnur. Við erum líka í góðum samskiptum við félög á Norðurlöndunum. Það formlegt samstarf, við hittumst einu sinni á ári. Við sækjum líka ráðstefnur hjá heimssamtökum dánaraðstoð til að vera alltaf með nýjustu upplýsingarnar. Og það hægt að skrá sig bæði í félagið, en það líka hægt að skrá sig bara á póstlista. Og þegar við sendum upplýsingar eins og fundi eða upplýsingar greinar, kannski lönd þar sem að þetta hefur verið samþykkt, þá fær fólk upplýsingar það. Þannig að það lífsvirðing.is. Lífsvirðing.is. Bestu þakkir Ingrid Kuhlmann fyrir að koma og ræða dauðan og virðinguna og restina sem fylgir því að fá að deyja bara í friði og ákveða það sjálfs. Takk fyrir að bjóða mig. Og Dóki, við það meira hér handa við auglýsingar. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna samstöðin svo mikilvæg. Hér pláss fyrir alla raddir, málin krufin til mergjar og samtölin stór og innihaldsrík. Samstöðin mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Alþýðufélagið eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Já, komið sæl og velkomin aftur að Rauðaborðinu. Ég heiti Marja Lilja og hingað komin Sigríður Jónsdóttir, gagnrýnandi og safnvörður. Vertu velkomin, takk. Þú ert hingað komin til þess að ræða við mig aðeins svona listina á bakvið það rýna til gagns og hvort það sé alltaf rýnt til gagns. Það gagnrýnendur það kemur upp svona iðulega þá gagnrýni.
hún einhvern veginn svona mikið svona í samtalinu, það auðvitað svona ákveðin vertíð núna, það mikið að gera og það sumir gagnrýnendur virðast hafa mjög óvinsælar skoðanir og það svona, þú veist, það vaðið í persónu þeirra og þetta verður allt mjög persónulegt og mér langaði bara einhvern veginn svolítið að velta fyrir mér einmitt hver línan og hvað sé eðlilegt í þessum efnum. Já, þetta er búið að vera mjög áhugaverðar síðastlínar vikur og sérstaklega svona í aðdraganda svona jólabókaflóðsins líka ef við erum að horfa á gagnrýni svona almennt. En aðalega held ég að við séum svona sérstaklega að tala umfjöllun og svona fjaðrafóki sem hefur verið í kringum Hamlet sem núna á sviði í Borgarleikhúsinu í leikstjórn Kolfinnu Nikulásdóttur og ég tók þátt í pallborðið núna í september, það sem var verið að tala þegar nýji menningarvegur Morgunblaðsins opnaði og aðalega í raun og veru til þess að tala mikilvægi bara gagnrýni og menningar umfjöllunar yfir höfuð sérstaklega í heiminum eins og hann í dag en líka það sem við kannski komum inn á síðar að það annars vegar mér finnst þetta að vera svolítið þetta svona svolítið tvíegja sverð og því annars vegar það menningar umfjöllun sem við getum þá talað þetta umræðu þættir, þetta Facebook fæslur, þetta spjall á milli einstaklinga en síðan getum við talað faglega gagnrýni gagnrýni hjá fólki sem annarkvort fær borga fyrir það eða eru sérfræðingar á sínu sviði vegna sem ég finnst þetta tvennt vera þetta tveir ólíkir hlutir bæðir eiga algjörlega rétt á sér og eru mikilvægir sem slíkir, en ég held að það sé mjög mikilvægt að gæta þess að tala þessa hluti sem ólíka hluti. En það sem líka áhugavert við svona umfjöllun síðastliðna vikna að það ekkert nýtt undir sólinni. Þetta kemur alltaf upp á, ég ætla að segja 10-15 ára fresti. Það kemur þessu umræða alltaf tilbaka sem rosalega gott og hollt að oftar en ekki þá þá undirlíkjandi einhvers konar átök mögulega á milli stétta eða einstaklinga eða kynslóða sem þá verið að takast á einn eða annan máta. Núna virðist umræðan svolítið mikið vera snúast að sem sagt, tilgang gagnrýni, menningar umfjöllun og hvernig skal framkvæma bæði. Já, svona hvort og hvenær má vera persónlegur í sinni umfjöllun og gagnrýni og sumir hlutir sem þú mátt ekki segja eða þarftu alltaf að hafa ofboðslega mikið vit á leikhúsi til þess að hafa skoðun á því og gagnrýni skoðun? Þetta þessu svona... Og ég, núna ég búin að vinna sem leikhúsgagnrýnandi í 10 ár pluss fyrir bæði Fréttablaðið og nú fyrir Heimildina og það sem allavega mikilvægast fyrir mig og það sem ég einhvern veginn tókst að ákveða mjög snemma var að staðsetja sjálfa mig í umræðinu númer 1. Ekki það að ég horfa á þannig að mín skoðun sé svo eina rétta eða eina sanna eða að ég hef alltaf rétt fyrir mér. Það gjörsamlega ekki það sem ég að tala heldur að ég fæ borgað fyrir að skrifa og rökstyðja mína skoðun á þeim listviðburði sem ég að sjá. Og það sem mér finnst skemmtilegast til dæmis þegar einhver mér ósammála. Og þá gildir mest, allavega þegar kemur að faglegri umfjöllun, að rökstyðja sitt mál. Og ég hef alltaf hort á það þannig frá mínu sjónarhorni að þetta fjalli vinnufólks. Við erum fagfólk sem erum að fjalla vinnufólks. Ég ekki að fjalla það persónulega. Það auðvitað skrifa ég þarna út frá minni eigin persónu, verk sem eru sviðsett eru alltaf persónuleg, en ég held að við verðum að stíga mjög valræða til jarðar þegar kemur að því að hjóla ekki í manneskuna. Ég held að það sé ekki til gagns að mörgu leyti, ekki frá mínum sjónarhóli vegna þess að það líka svona hætta á því að gera fólki, bæði gagnrýnendum og listafólki upp skoðanir eða upp tilfinningar
sem að er erfitt að rökstyðja nema þú hefur bókstaflega að tala við viðkomandi. En þá verða verkin að tala, þá verða leikritin að tala. Og ég vil miklu frekar upplifa þá þetta leikrit eða þessa sviðsningu í gegnum sjálfa mig og það er eina leiðin sem ég hef aðgengi að. Það eru einmitt eins og segir skiptaskoðanir, ég man einhvern tíman fyrir rosalega mörgum árum síðan, þá var ég að vinna á DFF og ég var fengið til þess að því að það er svo rosalega mikið og var svo þungt bókablað og það var svo mikil umfjöllun að við einhvern veginn skiptum þessu niður á ritstjórn og ég var látin gagnrýna bókmenn sem ég hefði aldrei gert áður. En það var auðvitað það sem ég gerði var að ég las þetta svona og mér fannst þetta það hitt og ég særði rithöfundin óbúslega mikið. Og ég man hvað ég var hissa og þá kannski áttaði ég mig líka á því þetta samspil, hversu mikið listafólki finnst það eiga undir jákvæðri og góðri gagnrýni. Og það finnst mér líka bara mjög eðlilegt vegna þess að þetta er persónulegt, ekki misskilja mig. Það er fátt meira persónulegt heldur en að þú ert að sviðsetja þína túlkun eða jafnvel þetta eigið leikrit eða þína sýn á eitthvað handrit og þá er það alltaf persónulegt og það er eðlilega og ég ber svo mikinn skilning fyrir því og ég virði það svo rosalega mikið að það er eitt að fara í eitthvað spjall við mannustjórinn þinn þar sem þín vinna er gagnrýnd á vinnustadi í einhverju spjalli bara undir 4 augu en það er annað að einhver manneskja út í bæ setjast niður og skrifi 700 orða pistil það sem þau eru gjörsamlega ósammálaðir og þú auðvitað tekur því persónulega en ég held að það sé rosalega mikilvægt að ekki eingöngu taka því persónulega. Að það er mjög eðlilegt að taka gagnrýni þannig að þín skoðun eða þín túlkun sé einhvern veginn ekki nægilega vel útfærð en það þýðir samt ekki að þú sem manneskja sért slæm eða heimsk eða þú veist, hinsegin eða öðruvísi og því að í grunninn fjallar þetta vinnufólks en þetta er mjög þunn lína en svo er það oft líka það sem kemur inn í þetta er hvaða hlutverki gagnrýnendur eiga að sinna vegna þess að það virðist vera og eins og er áhugavert eins og með Hamlet er að það sem gerir Hamlet svo áhugavert verk er að það má túlka það á milljón mismunandi vegu. Það er mjög svona, textin er mjög opinn af hálfu höfundar en það virðist einhvern veginn vera eins og starfslýsing leikhúsgagnrýnenda sé líka mjög opinn. Sem sagt að leikhús og listafólk er mjög til í að nota gagnrýni þegar hún er góð. En hún er líka, en einstaklingar eru líka mjög tilbúinir til þess að gagnrýna gagnrýnendur þegar gagnrýni er ekki góð og þá kenna þeim ef að selst illa á sýninguna eða þú veist, en ég hef séð í raun og veru allan skalan. Núna sérðu ákveðna einstaklinga sem gáfu Hamlet mjög slæmadóma, það er uppselt fram á næsta ár. Þannig að þetta er ekki gagnrýni sem hefur miðasölu vægi. Nei, og ég hef hugsað það einmitt, ég meina því verri gagnrýni sem hlutir fá, því spenntari verði ég fyrir að kanna það einmitt á eigin skinni hvort að ég sé sammála eða hvort þetta sé raunhryllilegt. Og það getur verið og meira segja svo gagnrýni sem að ég hef þessir fáu 5-stjörnu dómar sem að ég hef gefið, það voru bæði sýningar á borð við Mamma Mia sem að gekk í 200 plus sýningar en það voru líka sýningar eins og til dæmis endatafl eftir Beckett sem að Kristín Jóhannesdóttir leikstýrði í Tjarnarbíó fyrir löngu síðan ég held hún hafi náð 5 sýningum þannig að það er engin algild regla þetta miðasölu vægi en ég held að það hafi mjög mikið breyst gegnum tíðina en það er rosalega gott að nota gagnrýnendur sem skotmark eða sem ástæðu fyrir því þegar vel eða illa gengur en ég held að það sé ekki
það sé ekki einhver föst regla. Nei, að því að við vorum að tala Hamlet og gagnrýni Símonar Birgis er svona kveikin að öllu þessu mikla umtali. Það hafði alveg komið fram áður, þetta yrði sýning sem að ekki allir myndi líka. Hún væri að fara allt aðra leið. Þetta væri svona módern, eitthvað svona svolítið persónleg túlkun á verkinu. Símon hataði hana svolítið. Ok, hann hataði hann ekkert alveg, en hann allavega svona, hann var ekki mjög hrifinn. Og ég held að það sé, og þess vegna er þetta svo áhugavert og þess vegna er menningarumfjöllun svona ofboðslega mikilvæg. Og því að þarna spilast saman fagstéttin, leikhúsgagnrýnandi, miðillinn sem þú þarna vinnur á, afstaða þín til hreinlega bara lífsins, manneskjan sem þú ert, en líka kynslóðamunur. Vegna þess að síðan er það sem hefur spunnist út frá þessu er að þetta sé Hamlet fyrir ungu kynslóðina. Að þetta sé Hamlet sem er að vísa í memes eða tilvísanir í ákveðna tónlist eða tilvísanir í ákveðna hugmyndafræði eða lífsviðhorf sem að yngri kynslóðin hefur. Ég get í raun og veru ekki talað fyrir þeirra hönd út því ég er svo sannarlega ekki af þessari yngstu kynslóð. En ég tel það vera bara af hinu góða að unga kynslóðin sé þá að fara í leikhús eða það bregðist við á þennan hátt. En mér finnst bæði það sem er sérstakt við þessa umræðu er að, númer 1, að halda því fram að það sé einhver ein rétt leið til þess að túlka sérstaklega klassíkina. Ég er bara ekki sammála. Mér finnst það, ég get ekki verið nægilega ósammála því. Og síðan er það líka að þetta sé eitthvað nýtt. Að það sé eitthvað að þetta, þetta er ný túlkun og þetta er alltaf persónuleg túlkun og þetta er alltaf eitthvað þarna, þú kemur alltaf með eitthvað nýtt að borðinu en það er búið að vera að setja Shakespeare í hakkavélina og stytta og breyta og endurtúlka og endurþýða í áratugi. Þannig að það er líka einhvern veginn, finnst það mjög skrítin afstæða að tala eins og þetta sé einhver eins og þetta sé eitthvað alveg glænýtt í umræðinni. Svoleiðis er það bara ekki. En þetta er alveg örugglega glænýtt fyrir mikið af ungu fólki sem er að horfa á þess háttar túlkun í fyrsta skipti og mér finnst það mjög jákvætt. Mjög mikilvægt og þetta er þá kannski einhvers konar opnun inn í aðra heima sem er svo frábært. Það sem ég upplifði með þessa tilteknu sýningu var að hún hreyfði ekki við mér, ekki persónulega, ekki þannig að, og það hafi verið uppi margar hugmyndir um að það hefur mögulega verið tilgangurinn, að allt í dag sé mím eða það er einhver hjúpur sem að umlykur þessa kynslóð sem að vill einhvern veginn ekki, takast á, eða tekst ekki á við raunveruleikann á sama hátt og kynslóðunar sem eldri eru. Þannig að það er eitt. En það er, og kannski er það, en það er þá bara minn smekkur líka. Að ég vil, en það sem ég gekk frá með voru margar spurningar sem var jákvætt. Enda gaf ég þessari sýningu bara ágætt að dóma. Ég gaf henni 3,5 stjörnu sem ég tel vera hvetjandi fyrir fólk til að sjá. Og ég sagði mitt að það er líka, ég held að það sé rétt hjá mér að allavega í leikfélagi Reykjavíkur að þetta sé í fyrsta skipti sem að kona leikstýrir Hamlet fyrir þetta tiltekna leikfélag og fyrir Þjóðleikhúsið líka sem er áhugavert sem er mjög áhugavert og sérstaklega út af því að árið er 2025 Já. Og það er ennþá að einhverju leiti heitir til undantekninga að konur séu beðnar að leikstýra klassík. Einmitt. Það er mjög áhugavert. Ég man eftir máli í kringum Greipan, ég veit ekki hvort þú manst eftir þessu, Sindri Eldon, hann var svona, hann þótti rosalega harður gagnrýnandi, hann var að gagnrýna tónlist, sérst plötur sem að koma út og þær einhvern veginn lentu svona í hakkavélinni, svo liðu kannski 10 ár og þá kom hann fram og sagði, fyrirgefið, ég var bara svolítið að vera bjáni, af því að ég gerði í því að finna
svona neikvæðu punktana vegna þess að ég vildi að fólk talaði pislana mína. Og ég hugsa stundum þetta, sko, einhvern veginn. Ég skil alveg þörfina fyrir að vilja láta lesa sig og ræðum það sem þú setur fram. Ég er í fjölmiðlum og mér finnst mjög gaman þegar viðtölin eða eitthvað sem ég svona er. Og þú fær borga fyrir að hafa skoðanir. Það er auka bónus. En þetta mál var þetta mjög sérstætt að því leitinu til að hann sagði bara, þú veist, nú hef ég þroskast og ég veit aðeins betur, sem var eitthvað frábært líka. Og ég ber mikla virðingu fyrir að einhvern veginn að endurmeta sína afstöðu mörgum árum seinna. En ég held að það sem hann svona snerti á en ræddi ekki alveg til fulls á sínum tíma að þetta snýst ekki mig. Þetta snýst ekki mig. Þetta snýst leikhúsið. Akkurat. Þetta snýst listina sem ég er að skrifa Jú, ég skrifa mínar umfjallanir undir nafni og andlitið mitt birtist í blöðunum og ég mæti á mínar leiksýningar. En það sem númer 1, 2 og 3 að ég er að fjalla leiksýningarnar. Ég er að fjalla listafólkið. Ég er að fjalla ég er í aftursætinu. Ég er, tilgangurinn minn að fjalla þessar leiksýningar fyrir lesendur, fyrir áhorfendur. Og setja í samhengi við svona það sem þú veist. Og setja í samfélagslegt samhengi núna og sögulegt samhengi ef að viðkomandi hefur gert eitthvað áður, ef að þessi sýning hefur verið sett upp áður, eins og Hamlet er mjög gott dæmi. Hún hefur verið sett upp allavega svona á 10 ára fresti að þá er hún sett upp, sem er bara hið besta mál, alveg eins og sjálfstætt fólk. Þá er einhver ástæði til vegna þess að þessar sýningar endurspegla alltaf samfélagið sem að þau eru í. Þess vegna er eitt af því mikilvægasta vinnutæki mitt í hinni vinnu minni, sem er sérfræðingur á leikminjasafni, sem er skjalasafni sviðsldir, að ég sit heilu dagana stundum og les leikhúsgagnrýni á tímarit.is. Leikhúsgagnrýni síðan 1950-1960 og það er svo stórmerkilegt vegna þess að þá ert að setja sýningarnar sem ræðir í samhengi hlutana eins og þeir voru þá. Hvað er verið að tala hver er að skrifa, hver er kyn leikhúsgagnrýnanda. Og þetta er gífurlega mikilvæg söguleg heimild sömuleiðis að hvað gerist þegar Facebook dettur úr sambandi? Hvað gerist þegar samfélagsmiðlinn fer á hausinn? Hvað gerist þá? Hvert fara þessar upplýsingar? Ef þetta birtist á prenti, ef þetta birtist á einhverjum X-miðli, þá er þetta vonandi varveitt til frambúðar. Þetta líka er áhugavert að þýlitinu til þetta því að þetta er svona spegill á samfélagið sem var og það er litið tilbaka og það er svona, það er eitthvað svona ákveðin speglun. Þetta gefur kannski svona ákveðina hugmynd stemningu líka. Svona hvernig stemningin hafi verið í samfélagum. Og hvað liggur fólki á hjarta? Hvað eru þau að berjast fyrir? Hvað er málefni líðandi stundar? Og núna er málefni líðandi stundar upprisa hægri afla, þessi hugmynd einmannaleika og einhvern veginn existentialiska krísu ungra karlmanna. Þetta er átökum milli kynslóða, þetta er það er yfirleitt ofta verið að lýsa yfir því bæði að íslenskan sé að deyja út og leikhúsið sé að deyja út. Ég held að hvorugt sé satt. Það bara breytist og það er breytist og þróast og þroskast og það er ástæðan fyrir því að bæði er ennþá til í dag. En þá er þetta, eins og segir, einhvers konar endurspeglun á líðandi stund og samfélaginu í heild sinni. Og því fleiri sem að taka þátt í þessari umræðu, því betra vegna þess að vonandi þegar allt kemur til alls að þá er það menningarmál sem græða. Þá er fólk að kaupa með í leikhús. Þá er það að láta sig leikhúsið og listirnar varða. Heldur en ef að þetta væri eitthvað sem enginn væri að tala En hvernig,
sko, ég venjulegt fólk sem að segir sko, það aldrei neitt að marka þessa gagnrýnendur. Þeir eru nú bara svo fínir með sig. Þeir eru svo vel menntaðir í þessum fræðum og montnir. Og þetta ekki fyrir venjulega mannesku að svona, þú veist, tengja við. Ég vil fá að skoða rýni eftir mannesku eins og mig. Já. Ein af mínum óhagganlegu reglum í raun og veru bara til þess að setja sjálfa mig í samhengi að oftar en ekki ef mér tekst að þá ég fæ yfirleitt 2 miða á sýningu þá tek ég einhvert með mér, býð ég einhverjum ef ég mögulega get sem á að vera markhópurinn fyrir sýninguna. Ef þetta eru barnasýningar þá tek ég barn með mér. Þú veist, þá býð ég einhverju barni við vinu minna. Ef þetta skemmtisýning eða söngleikur þá tek ég oftar en ekki mömmu mína með mér. Þá reyni ég að taka með einhvern sem getur gefið mér mótvægi, sem getur sett, sem að ég treysti og talar umbúðalaust þá upplifun sem þau hafa. Og það mjög jákvætt og hollt fyrir mig. Þó að það verði ekki endilega til þess að ég breytum skoðun eða skiptum skoðun, að þá setur það hlutina í stærra og betra samhengi fyrir mig persónulega. En ég held að þetta sé líka ákveðin mýta sem ekki endilega sönn vegna þess að þegar ég tala og skrifa gef Mamma Mia 5 stjörnu dóm að þá fékk ég mikla gagnrýni frá listafólki að ég væri að gefa sýningu sem væri raun og veru pakkasýningar erlendis frá þú veist, allt mikið vægi að ég væri raun og veru ekki að þú veist, að sinna mínum faglegu skildum með því að horfa á þetta með einhverjum gagnrýnum augum en þá með einhverjum svona þessum listaklerugum en það sem ég horfi á þá hvað þessi sýning að gera og þessi sýning átti að láta mig líða vel og skemmta mér og ég átti að fara glaðari út heldur en þegar ég kom inn og það var svo sannlega satt. En ég held líka að þessi umræða tengist líka þessari, hvað ég segja, þessari vantrú og þessu vaxandi vantrausti á sérfræðiþekkingu sem svolítið vaxandi í dag að ef að ég fer á Landspítalann til þess að með einhverja kvilla þá vil ég endilega fá sérfræðing til að hjálpa mér. Þú veist, ef að ég fer á bifvélaverkstæði að þá vil ég fá einhvern sem bifvélaverkfræðingur til þess að aðstoða mig. Ef að ég vil fá faglega umfjöllun leikhús þá þætti mér rosalega gott að fá einhverja mannesku sem menntuð á þessu sviði til þess að gefa það sjónamið. Og eins og ég hef nefnt áður, það ekki eina sjónamiðið, heldur það mitt sjónamið. Og það mitt sjónamið sem sérfræðingur sem hefur þá séð 5 mismunandi uppsetningar af Hamlet út allan heim. Eða fylgist með því sem að gerast erlendis. Og get þá gefið aðeins kannski dýpri og breiðari sýn á listaverki sem að ræða. Út í það, eins og ég sagði, það ekkert nýtt undir sólinni. En það gjaldfellir ekki skoðanir annara. Nei. Það gjaldfellir ekki manneskjunar sem að fer á sýninguna og finnst síðan ofboðslega gaman og hvetur aðra til að fara. Ég held að það séu mistökin eða það þetta svona skilningsrof sem á sér stað að ef að ég segja eitthvað sé áhugavert og annar einstaklingur finnst það ekki að hvor aðilinn hafi endilega rétt fyrir sér eða það ég sé að kalla viðkomandi greindaskertan. Það ekki þannig og það má alls ekki vera þannig. Heldur felst þetta í rökstuðningi og yfirvegun og það bara að njóta þess að vera í leikhúsi. Þetta orð gagnrýni
vandamálið kannski að hluta til það að það svona hlaðið, svona neikvæðri orku. Við tölum gagnrýnisraddir þegar það já, þú veist, einhver svona segja þér til svona svolítið illilega. Og gagnrýni, leikhúsgagnrýni, þetta svona, við tölum þetta sem svona svolítið slæman hlut, að það ömurlegt að vera gaggríndur, það ekkert rosalega gott, en það í rauninni ekkert þannig. Nei, og ég held að það oft notað það orðalag að rýna til gagns, en ég ekki alveg sammála þeirri afstöðu. Ég sé þetta meira sem mitt persónulega svar og mín persónulega sýn á leiksýninguna sem ég horfði á og þar kemur rökstuðningurinn aftur. Þú veist, jú, þú getur hort á til að þess að gagnist áhorfendum, en ég held að gaggrýni sé að það þitt viðbragð við listinni sem að ræða. Og hvernig og fyrir hvern eru gaggrínendur þá að vinna? Eru þeir að vinna fyrir listafólk eða eru þeir að miðla til almennings? Þetta til almennings, þetta alltaf fyrir almenning. Þetta fyrir lesendur, þetta fyrir mögulega miðakaupendur. Jú, hitt hluti af því, augljóslega. En ég held að þetta snúist mest ákveðið og heilbrigt aðhald. En aðhald að leikhúsunum, að listafólkinu, að setja hlutina í samhengi, en að sama skapi að þá getur þú ekki unnið þetta starf nema að þú sért hafir brjálæðislegan áhuga og mikla ástríðu fyrir listforminu sem þú ert að skrifa annars endust ekki í þessu meira heldur en 2 ár. En hins vegar ég samt líka til ég samt að berjast fyrir sviðslistum. Ég að berjast fyrir listafólkinu. Ég vill að fólk kaupi miða. Ég vill að fólk sé að tala þetta. Ég vill að það sé betur fjármagnað og að það rísi danshús og að sjálfstæðasenan fái sitt heimili. Þetta fólkið sem að ég mun berjast fyrir og gagnrýni hluti af því alveg eins og hún hluti af umfjöllun. En þetta þá kannski misskilningurinn að svona fyrir hvern gagnrýnin sé og fyrir hvern sé rýndi gagns? Þannig að þú veist, gagnið sem verið að rýna í eða hvort sem þú svona trúir því rýnandi gagns eða ekki hvort misskilningurinn að það ekki verið að rýna til gagns fyrir listamannin heldur verið að rýna til gagns fyrir almenning í listina fattur hvað ég að fara? Ég skil hvað þetta meina því ég held að þetta hljómar alltaf eins og ég sé með einhvert fyrirslátt en það ekkert eitt rétt svar við þessu en það sem ég held að sé vandamálið í dag og þarna komum við aftur inn á þessa hugmyndum að gagnrýni sé alltaf persónuleg að gagnrýni hefur einhvern veginn fengið þann svona það umtal eins og þetta sé alltaf verið að hjóla í persónuna eða þetta sé alltaf einhvern veginn eins og það segir neikvætt en ég held að þetta sé miklu frekar umtal málefnaleg málefnalegt umtal málefnalega sýn og þess vegna mitt svo mikilvægt fyrir leikhúsgagnrýnanda að setja sjálfan sig ekki í fyrsta sæti og þetta í rauninni, þetta bara svona einn hluti af blómlegri menningar umfjöllun og af menningu og það einmitt að halda því fram að menningunni væri borgið ef það væri ekki til neina gagnrýnendur það líka bara vitleysa en ég held að þetta sé líka sem sagt hluti af bara stærra samhengi eins og í dag að það megi ekki gagnrýna vegna þess að allir mega hafa skoðun Nei, þetta snýst rökstuðning, samræður og opinn huga. Hvernig sem að það síðan kemur fram. En ég held að við þurfum alltaf að stilla okkur af og setja hlutina í eitthvað annað samhengi heldur en bara okkur sjálf. Ég illa fyrir köllustundum þegar ég að fara á leiksýningar. Ég þarf alveg að stemma mig af og gæta þess að eins mikið og ég mögulega get en auðvitað enginn óhlutlægur að
að setja mig svolítið í tékk á sama tíma. Ok, hvernig þarf ég að horfa á þetta? En hvernig ger ég það með því að vera bæði samkvæm sjálfum mér og heiðaleg? Og þetta bara, ég ennþá að læra. Ég ennþá að finna út úr því hvernig best að nálgast þessa vinnu sem ég kýs að vera í. En aðalega það vegna þess að þetta eitt af besta sem hefur komið fyrir mig á æfuminni. Og eitt af því sem líka hefur verið velt fram og sem heldur líka gömul mýta þessi hugmynd að leikhúsgagnrýnendur vilji vera eitthvað annað. Að þeir eru betrir vegna þess að þeir fengi ekki eitthvað tækifæri í leikhúsinu eða betrir vegna þess að einhver sagði eitthvað slæmt það út í bæ eða eitthvað svoleiðis. Já, þeir séu haldnir persónulegri gremju jafnvel gagnvart listafólkinu eða þá að þeir séu bara reiðir út í samfélagið og vilja vera skjön. Já, ég kýs þetta starf. Ég mjög ánægð í þessu starfi. Þetta starfi sem ég vil vera að vinna í og allar mínar persónulega kreddur það bara eins og hverjum vinna. Þú mætir ekkert alltaf í þína vinnu alveg eins og ég geri í mínu fullastarfi að ég mæti í hana sem fullorðin manneskja og þarf að vera diplomatísk og ræða hlutina og vera með opinn huga og gera það þannig að það sé ekki endalaust niðurrif, heldur frekar uppbyggilegt. Eðlilega þá þarftu stundum að sitja í fundi og gagnrýna fólk eða hafa aðra skoðun, en það hægt að gera það á einhvern veg sem að verður til góðs. Ég trúi því, raunverulega. Já, og ég held að þetta sé kannski, einmitt, ég ber kannski þetta samtal, ber ákveðnum vott svona, það svona eitthvað svona eins og átakafælni, þú veist, það má ekki segja neitt. Það segja sumir. En svo eru aðrir sem segja bara, þú veist, einmitt, eins og þú sagðir, allir eiga rétt á sinni skoðun og þess vegna einhvern veginn, þú veist, ekki hægt að upphefja eina. Og ég held að þá verður að horfa á í hvaða samengi þessi skoðun lögð fram. Mín skoðun í mínum pislum lögð fram í starfi mínu sem leikhúsgagnrýnandi með ákveðna menntun, með ákveðna þekkingu innan þessa ramma. En svo líka hægt að fara á samfélagsmiðla og skrifa það sem þér finnst. Fólk hefur fullan rétt á því. En ég ákvað mjög snemma að ég hef hvorki tíma né fæ nógu mikið borgað til að gera það. Pistlarnir mínir verða að standa fyrir sínu í þeim orðum sem skrifað. Jú, síðan get ég talað í pallborðum eða mætti viðtali eða þessum líkt. En ég vil frekar láta þau orð standa sem miklu auðveldara vegna þess að eins og kom fram var ágætlega sagt í endastöðinu á RÚV núna á föstudaginn, það sem mitt Hamlet og leikhúsgagnrýni kom til tals að það að vera í hlaðvarpi eða spjalli annað heldur en að setjast niður og skrifa pistil. Það að skrifa skoðanir á Facebook ekki það sama og að þín skoðun eða þinn texti birtist í einhverjum fjölmiðli. Það gjaldfellir ekki hitt. Heldur það hluti af tikkar í bara önnur boks. Sem ef að Sigga þú væri bara þú hefur einhverjar persónulega skoðanir á leikverki. Þú myndir vinna að þínum pistli mjög faglega en svo myndi koma yfir þessi knýjandi þörf til þess að tjá þig það á Facebook. Væri það allt annað? Væri það allt öðruvísi svona upplifun einhvern veginn að lesa þá gagnrýni sem þú myndir setja fram á Facebook og svo þessar sem þú myndir setja fram sem pislahöfundur. Ég kannski vitlaus og manneskjan til að spurja þetta vegna þess að ég það óþolandi að ég set punkta í skilaboðin hjá mér. Veist, ég bara mjög formleg í öllu því sem ég legg fram og ég hef ekki þessa knýjandi þörf til þess að deila skoðunum mínum þannig nema það séum alveg sérstök málefni. Þannig ég hef einhvern veginn aðalega vegna þess að ég held ég sé bara það gömul sál. Ég finn ekki þörfina til þess að tjá mig á samfélagsmiðlum á þann hátt sem að ég held að þú sért að lýsa. Og auðvitað langar mig til að gera það stundum. Auðvitað finn ég ef að það verið að halda einhverju fram sem ég tel ekki vera rétt eða það sem verið að leggja mér orð í munn en eiginlega hvert einsta
skipti sem að það hefur gerst, það hefur sofið á því og síðan bara vakna daginn eftir og þá þetta stormur í vasklasi og svo höldum við bara áfram. Ég tek það til mín, ég hlusta og ef þetta eitthvað sem uppbyggilegt og eins og kemur fyrir besta fólk kannski staðreindarvillur. Ég hef því miður farið með vitlaust nöfn óvart, þar sem ég pikkaði inn nafn sem átti að vera eitthvað annað, þá bara lagfæri ég það og þakka fyrir. En í heildina séð þá reyni ég að hemja mig þannig að ég taki ekki þátt í þessar umræður vegna þess að ég finn ekki þannig þörf til þess og ég held að það sé líka bara hollt fyrir mína vinnu að stíga svolítið til hliðar vegna þess að þú verður að leyfa leikhúsinu svolítið og sýningunum sem þú ert að sjá að tala fyrir sig sjálfa og ganga að þessu hverju verki fyrir sig með opnum huga og það sem og líka reyndar í sumum tilvikum að lesa ekki umræðuna fyrirfram. Ég gæti þess mjög að ég les ekki aðra pistla fyrir en að ég búin að skilja mínum og ég oftar en ekki gæti mín á því að lesa ekki umfjallanir sýningar áður en ég sé þær. Vegna þess að, það mjög gott fyrir hinn almenna áhorfenda og fyrir miðasöluna. Þetta bara orðið hluti af hvers konar auglýsingaherferð. En fyrir mig þá finn ég ekki, það hjálpa mér ekki. Nei. Þannig ég vil frekar, ég heyri umtal og þú veist það sumt óumflýjanlegt en ég vil frekar vita minna heldur en meira. Bara upp á svona að þín upplifun verði sem bara svona hreinust. Já, það sé ekki annarkvort verið að túlka hlutina ofan í mig eða eins og stundum kemur fyrir að það séu einhverja svona yfirlýsingar í gangi sem að mér finnst frekar taka frá leiksýningunni heldur en gefa heldur en að hjálpinni. Þannig að það svona mín regla að reyna að gera það og gott dæmi til dæmis með svo við tökum aðra sýningu í Borgarleikhúsinu eins og með Moulin Rouge. Ég þurfti að vanda mig mjög mikið að lesa sem minnst vegna þess að ég hafði ákveðna mín afstaða til dæmis til uppruna efnisins var mjög skýr og ein af mínum uppáhaldsbíómyndum allra tíma og ég þurfti að vanda mig gífurlega mikið að vegna þess að ég vissi að það hefði verið ákveðin að búið að endurskrifa hluta af leikritinu, það hefði búið að bæta við nýjum lögum, takinn sumt, þú veist þetta áaldrei að vera upprunaefni, þetta var endurtúlkun og ég var rosalega ánað með það, en ég þurfti að stíga inn í leikhúsið og vanda mig gífurlega að vera ekki að bera þetta saman við upprunalega efnið, alveg eins og þegar á nákvæmlega sama hátt og núna ég að bera saman Hamlet og Moulin Rouge að það engin rétt túlkun það engin ein túlkun það hvernig túlkunin virkar og hvernig þú skynjar hana, hvernig þú upplifir hana sem að skipti máli en svo einmitt, það eiginlega sama með til dæmis með Moulin Rouge eins og með Hamlet að ég gaf henni 3,5 stjörnu held ég líka og stjörnudómar eru annað sem ég get talað lengi að en það líka uppselt fram í mars sem bara æðislegt en þá líka einmitt, svo verður gaman að sjá núna svo við tölum líka Þjóðleikhúsið hvernig viðbrögðum verða við Óristeyju sem líka ennþá eldra verk klassískt sem að Benedikt Andrús að fara að setja upp og svo hinbóin líka búið að vera að setja upp þarna Draumar og Jónsmessnótt í Tjarnarbíói sem að mörguleiti sem að flesti gagnrýnendur hafa verið mjög ánægðir með en miklu hefðbundnari í sinni túlkun og hvað þýðir það þá? Gætir ákveðinar íhaldssemi innan stéttarinnar? Já. Það getur verið og sérstaklega þegar kemur að klassískum leikritum sem að fólki þykir væntum en ég held að ein
ein besta uppsetning á Hamlet sem ég hef nokkuð tímann séð var sýning sem ég sá í Pétursborg fyrir 6 eða 7 árum á rússnesku, ótextuð, en ég skynjaði mjög skýrt að það væri búið að setja textan algjörlega í hakkavélina. Ég skildi ekki orð, heldur var ég að fylgjast með það góða við að horfa klassíska á öðru tungumáli er að þú svona nokkurn veginn þekkir framvinduna og veist hvað að gerast. Að fyrsta sem ég hugsaði þegar sýningin var búin var að ég hefði aldrei skilið Hamlet jafnvel. Ég fekk nýja sýn og það er það sem er svo æðislegt við leikhúsið út í þetta er ekki bara túngumálið, þetta er ekki bara þýðinguna, þetta er hið sjónræna, þetta er leikinn, þetta er búningana, þetta er heildar upplifunina sem er svo stórkostlegt að upplifa, þannig að það skipti engu máli, ég gæti ekkert heyrt hvort að þetta hafi verið tekið út eða hvort að þetta hafi verið sett inn og að sama skapi er núna í uppsetning á Ödipus eftir Robert Ick í sýningum í New York sem var upprunnilega frumsýnd í Amsterdam fyrir mörgum árum síðan og ég sá þessa uppsetningu þar af þessari endurskrift og það er tvennt sem að ég man sérstaklega einmitt á hollensku ótextað tvennt sem ég man sérstaklega af þessari sýningu og þetta er það sem ég er að tala um því ég er að tala um að það hreyfir eitthvað við þér. Það má vera viðbjóður, það má vera, þarna hrifning, það má vera hvað sem er og meðan ég hreyfist við einhvern veginn. En það voru 2 senur í þessari uppsendingu sem ég man eftir. Það var annars vegar mjög langt eintal sem var greinilega að allavega mörguleiti skrifað upp á nýtt sem að eiginkona, / móðir Ödipusar fer með í leikritinu gjörsamlega stórkostleg upplifun en síðan var langt atriði í minningunni var það örugglega 10 mínútur þar sem fjölskyldan er öll að borða saman og þetta var saumlausasta matarboð sem ég hef nokkuð tíma séð þetta var eins og að horfa á ballett og þá einmitt, þá skiptir tungumálið ekki máli þá skiptir bakgrunnur ekki máli. Þetta er spurningum hvernig þú ert að horfa á það sem er að gerast fyrir fram þig, sem er svo æðislegt. Akkurat. Þannig að það er margt í þessu og ekkert eitt rétt. Það er svona... Já, ég held að en ég er afskaplega ánægð með þessa umræðu sem er í gangi í dag, en ég held að það sé mitt það sem við getum tekið frá þessu og það sem er mikilvægt að muna er mikilvægt þess að vera málefnalegur að hjóla ekki fólk heldur að leyfa listinni að njóta sín leyfa, leiklistinni, leyfa bókunum leyfa þessum magnaði miðli að vera í sviðslusinu ekki endilega að vera að draga fólki bak við tjöldin fram á svið. Ég held að það sé ekki neinum til gagns en ég vona bara að þetta verði til þess að menningarumfjöllun verði meiri og við erum að fara að sigla inn í jólabókaflóðið. Þannig að það er bara, svo kemur bara þarna næsta mál á dagskrá sem að gerist alltaf með reglulegu millibili. Þannig að núna bara byrja að telja niður þegar í næsta einmitt, í næsta stóra slag gagnrýnenda á síðum blaðana. Þetta er svolítið þannig. Sigríður Jónsdóttir, þakka kærlega fyrir að koma og ræða gagnrýni, rýna til gagns í gagnrýni. Takk fyrir. Og á þessum nótum þá skulum við enda þátt kvöldsins. Ég þakka öllum þeim sem á hlýddu og horfðuð, fylgdust með okkur hér í kvöld, samstarfsfólki mínu og öllum góðum gestum þakka ég einni samfylgdina og ég bara bið ykkur vel að lifa og góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.